O te lea po ina upa ia i iu. A wā e pele mama mai o ia te au. E amuli ona tala whaalau vai le upenga o tupu. O usa, o upa ia, o ufai ngā ma o wao tu whaitua. A o usi whaava savili le whaafonga anga Samoa o te manatu o lea ua tu mai langi le langa ali a ta mawhai ngā. O le fo iwa mai o na sisi langi le atu o le tautai ma ta pala pala. I le whaapolo ma le whaasangi e pei o na saunoa iai. Susunga i au na le atua i so se whata tapuai. Whaamalo le whai o le whaiva. Le taua fiafi o tamali i o Samoa. Le taua fiafi o au awhatatala ma palopalonga ma matematenga. Taua fiafi manuia Samoa le aso sano na tolu. O le masina o se te maso se fulumane fitu. Lua afe lua tolu. Talo fa lava. Le Maota Samoa vi ingo le atua mana unanga masani. Tu sa o ato pedua le sini au se talia. Valua male kofa mo valu te simale o. Iva fa te simale tolu. Le ata noa le telesa Crichton male au unanga. Lo tautua inaisi o tatou tofi te mai moa mai tala o meo tupu. O le atu tupu taututupu mai Samoa. Saunoanga mai le fionga taitai sili. Taitai o le vaenga wha apwhai e puipuia i a tau tangata Samoa. Sunga i atu ila epa whatia lo wha awelua na yoti ai ono. Dokta sa ilele maliele ngaoi. Bisinisi ta avale mo melepone au se talia atoa. Ia ai mese lava Samoa isi o tata watu no. Ia awaso sa matango fi e te whialua iai. Whafso ta i whetalainga ia moli o. Poli whetalainga fo ia se umanu Andrew Mowat. Ia waso sa matango fi e. Talainga ia moli talo ma le whaala wiloa le kampani telefoni al DDCell. Ia o nangam wha manu ianga moli mamalo le atunu. Si mea tunu ma si mea o tai mawai le ata. Mai le hero porkalame. Le fionga ile i whaipulo le tu malo whale ata numera tolu. Tō whale ala i le pule rimoni a iafi. Tawalunga loa i tala o fau moni ma le wha maoni. Mai le ata noa le telesa Crichton. Aso soifua ma aso whailunga ino le mamalo le atunu. Whai ungo masina taitasi. A ovi ingo le atua soifua e pe ona langina le tele o au whai pese. Mai Samoa New Zealand ma au se talia. E whaafilo i atua i au ona tofia le atua i so se whata tapua. La wafionga pātele Marcus Hazelman. Pātele pa i o le itu ai ngā saa umalava. Whatalo whatu i la wafionga tamaitai saa. Sista akene se whaleono e meisere mawalunga le kalesia Katoliko. Whawhianga inga le Maota Samoa vi ingo le atua. Lau sisunga Reverend e sau viena le anama le whalitua iau pulasi. Fionga le seo le kalesia metisi. Ma le presidente le auso Fealofani. Fasinoti a New Sawelese. Tau simtanga luenga ma le mawalunga le kalesia metisi. Sunga le toe ina le taitai o le kalesia metisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione tau leota ma le mawalunga le kalesia metotisi Samoa so whaatasi. Fatalo whawhianga ingo le kalesia e whakasa, ma le mawalunga le e whakasa, sunga i toi ingin o kalesia la mo sato e fuata ina. Reverend tele tausanga ma le whalitua ia matau aina pino no tausanga. Ma aloso i fua manuia i au aunam whalitua le kalesia AOG, le tūpālangi Samoa. Fatalo whai lau sunga pasta visita whelava ia mosa, ma vai tamasoali. Talo fo i toi ino le kalesia Samaria ngalelei. Pasta matai amika matai ama Victoria. Pasta tauloli Marieta. Pasta sanga le tule epa mawhai upu. Pasta whaatili matuli no Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta se kali ma Susana. Reverend awatama to whai ono ma Katanari. Fatalo whale e kale sia so fitu le tūpālangi Samoa. Pasta soninga solofa ma le whaletua ia whaavai. Pasta ainu umuri anga avisa vainai msai peti. Le kale sia Emmanuelu. Kalesia le aupa i o aso ngatai. Moli maua i ova e kalesia so whaatasi kanana fau. O a uma e kalesia o ala tua le tapua i ngā Samoa i le atua. Malo lava le tapua i malo soifua. Fatalo whale sauwha i ngā tamama tina malo lo man malo. Reverend Tavita Roma ma le whaletua i a Tailua Roma. Reverend Sava i loto ma le whaletua i a Peri se loto. Pevi tautua ma wai se aso whau mui longo tai au mulipola. Fale o manu sawa inaya Julia Moli.
Whatalo fafo ile au sina le atunu. Malo le tatalo, malo le tapuai. Whatalo whaiolo o mawhatia pia inga se ngase o tino. Tau mia pia le whalaefu ma le apurpurusia o tō whanga. Ia vea ia musika o nei ala ata. Se whawhia loto mo o eta mati nā. Uso tuangane o i whanau pele. Ve se ainisi tinga o le tino o lo fia ngai pia ia sa oma. Ta lo faisio tātou watunu o pele o lo iai ainga wo mai masani. La wa fionga leo mamaru sa tātou malo. Fionga tui malea li whano vale to asoala u vile lua. Malo masiofo. Ta lo falipa ia o ainga matama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au mala taua. Ainga ili tai. Male ma au fonoti. Ta pua inga sa tātou motu mai sa ia sua male vai whanua. Fōma ai tūlangi sa ole masale au mua malau ni unsai lua. Le a fio whaatu i to o fale ula lau namtasi. Ma upu ya te ole mot sa. Tātou pō kalame o e maltu la whono i la wafionga le sao. Le o tasua tele tū fele. Pea fo il fale tua ia susunga ia sua vivien tū fele. Tālo fale anganga whaalo alo tai sili. Tai o le vai anga whaai pui pui ia tawa tangata Samoa. Lau susunga tu la epa dokta sa ilele maliele ngaoi. Ma le fale tua e meise le mawalunga o tupu mai e. O le vai anga whaai pui pui ia tawa tangata Samoa. Whaftai telefoi le HRPP supporters. O no le lango malo si po kalame le maut Samoa vi ingo le atua. Vai anga whaai al tautua Samoa i la wafionga profesa. Dr. Afualo luanga lau fale tau lua manu wutsa lele. Ma le fale tua e meise o tupu mai o le tautua Samoa. Tai tele la wafionga. La wafionga le lilo fotua manu ma le fale tua ia baby threaten. Ma le no fualo mai Hawaii. Lango ina malo si o por kalame le maut Samoa vi ingo le atua. Ia vi ia le atua whaaftai tele le anga lei. Le fionga le usoli le au sina so tātou watuno. Sunga ia tu le epa whai ai ma le faltua ia maunga mō. Talenga ia se umanu mata mua whaali ama le tausi ia sinta. Moli whaaftai mo o tau umalava. Ta ua tau suafa. Tau wanga le leifo i le fionga tai sili. Meise lango ina malo si o le vaenga whaafai. Pui ia tawa tangata Samoa i so se awala. E ala fo isa ili ngā se eleni mua mawai whaaftai tele. Alofi pole patu uma Viena. Vuini ko la uofo mamoli. Na nai whau mui nao le ana le tupufia man faltua ia moanan. Telesia se kola siti kato. Se umalo fereti funga. Ailini tipa ropeti. Miti Edward aso vale whaalava au. Au lele matapula tio inu ese Paula Banks. Se Elina Ali Nahil, Elisabetta Martling, Tuala Maria Blakelock, Pepe Sitia Epa, Ngalua Fisau Foi, Eseta Tamala, Maria Akiau, Fapea Foi Maruroto Matangi, Faftai Tele Lava Yate o Tautina, Mat Tua le lango mai. Le fionga ia le manu, ma fafangu le ala misa, nga fopula salua tele moas ma le tausia Susana, ma asili ifiti furisia inu tele ili faso o tauma mata. Le tamama tua ia tapua ima. Ma le tausi a pepa. Momoe malo tani elu tito malua timu. Felice se ni o tautolo. Lau fili aro na whaingafa. Toa lima pope. Ma le nofo a alo. Papaoli i Paulo Ioane ma akenese. Fale tangoa i Farani Swan. Ma feao. Pupu i fatu e lia ma tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown Matina. Pali tele mwangu tuti apuna olo tango malfaltua. Fanaya upole vavawai ima faamalu. Tua upepe yo se fase tema makoleti. Mata utia saa ngala aperu se aso Celestina. Talenga ya mati malanga o maa. Tawetia tafu asua maroini. Fatia lofa povi, fatia lofa masayuli fale ula fatia lofa. King Solomona. Sunga ya peni mayane tamotunu. Sione haitang ma Eloisa Samoa, se Yulia li lango. Pea fo ifi na umoni, fono imoana langa aya. Pele sauma, Stevie Upati, Ross Tuile Tufunga, Vita Smith. Vai tovi Filemoni malefaletua, faftai tele lava yate o taule anga lei. Ningata fo ile vaenga fai pui ia tau tangata Samoa. Ia o tau manatu mai fo i pokalame il maut Samoa, mi ingo le atua. Tina feo lolo tato mafutanga ia tiosa faatoni umata. Mau salafa, heni au tanga vaia. Toa hamata iyo, atalina pati ole stawa.
Ona sai tu whana tu Praises Langi Aieng, Gritel Matangi, Jacinta Vitaliano, Toi tu si mati whaftai te le lava ia te otou, tina whio loroma tina laiti, whamanuia te le atu al tau anga le. Whatalo whatu toi suru ngau ngā tau mati eliviem whaumo, na mulau ulu e Sarah li whau mati umanu malaya, sai pele kome ma ano whale sai pele, tupa i ole vaililingi mau mua nanu mali tau si a Marina, tau whinga fui maono matai an, tanga loa tase sa matai a male whale tua, whala na ipupupani pasa wha apoi male whale tua, Muripola Mose ulai ma Maria, meni kuva va anita siliva, le wi ima peta salue, pea fo ile sunga ia whale ali o tu mua vili anau, a matawhai a Vito Iosefo male whale tua, whanai atia tia savalinga male whale tua, le susunga ia vaya ma Janet Lang Sui, moto sanga le tautuma Anastasia, le vave ma Veronica Pale Smith, whavavau ma afu vai whaava, tau whaiula me kini le au pepe whaaftai tele lava, to puola anau ma Perenise, tui whaasina la unu nei le vau tele wepi, ma le tausi ia sita, pea fo ia pitone, manuali ia sofa, vai whaiva Stefano, tau vau Rivo, tau vau Esekia, ta atitimoki siota, whaiva ainga le ana, ia me se fo ila fionga ia tui whaasina Birkin tau vau hiro, whaatiri tama usu pātolo ma Matalena, whainga whamiskei eneliko ma ana vau saa, lofi posi amo ape ilua ma Rosita, whetalenga iau nungia vai luanga se upule, me se fo ia le whetalenga ia niu marikau me valo ia pāsui muri vai, maritausi, tapua inga le kale sia katoliko sa mo e ruti hior, talenga le whale fitu lio voli tufunga maritausi ia nātia, liuliunga tale tau whale taulangi ropeti Stuart tole a foa, maritausi ia lo minga, talenga iau no fia manaia, na uma ia no fia na uma manaia, mas foi la fionga ia sula daisi male no foa alo, ma lo lava le, tapua i fo ili nei aso, mana ia fo ili nei aso, tatou au ainga, ia le ali, whaaftai mo mea uma, whaatalo whatu, tau manu pepe sopo, tawhia maali i tonga tuki, male whale tua ia peka paka tonga tuki, mai se whetalainga ia le atinganga solita maali i timani sa mau, male tausi male ainga ali, ia le ali, Valai Felice Ioane male no foalo, ia whaaftai tele lava le anga lei po kalamin mo Samoa vi ingo le Atua, mato a pio folinga me se fo ilungo le YouTube le vala au mai, tusi mai ma whaafero ai mai, manuia le Atua mo o tau uma, ia le tatou wo se vi ingo le Atua tatou te whelo ai tatou te whelo ai ai, te talitonu fo nei aso ia watau masua fo il whaafonga anga Samoa, ia i upu o le tala o le lei sa fola ina le nei aso i sunga ia o na tofia le Atua, ia whaamanuia le Atua ma ia o ngā upu mo tātou, whaatupu te le ina ilo tātou wola whaale whaatu atua, ia ai o ma ia tātou vi whaatasi i le Atua i le apese, a matai tātou pokalame mo ne fiafi.
Tasile minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia. Le vi inga o le atua soifua na langina le au fai pese o la soifua ta ina mai Samoa. Tātou wheloa i ele nei tu la o le aso. Ia vi ia le atua whaaftai fo i vi inga o le atua. Ia ave le ola mua e au ngā mo Yesu. Ave au ngā. I vi ia haile Yesu iso se mea tātou te whaia. Ili nei lalolangi vi ia le atua, ia vi ia le li. Ia whaaftai fo ili mafuta mai nungo le matou api o fōlinga. Ia le mwhai ona wha leo ina tātou komeni nei aso. Ia ona o se aso pitu fo ina umi mo tātou. Lea ua seki ato le tātou lainga. Laina anga i Samoa i le fionga tai sili. I wa fo ili tātou mafutanga pe ona masani ai. Ia e malo lava na mafuta mai le ua maua atu le ata noa te sa. Ia le ua o le maota o le fionga le tai sili. Le ala wa 660 toi tātou. Ia e wha malo lava mo nei aso. Tai tonu o tātou fia uma i whai ungo nei aso. Ia e ala fo le upu fola ina i so se fata tapu ai. Sa fia ngai mai tātou. Ia fo le atua ma whaafitai le atua ia ona o lana au whai ngā luenga tofi iso o se whata tāpua ai. Ia nāla mai e le upu whaafonga nei tai au. Ia o se aso mana ia fo i nei aso. La unga fo i se mātou fo ia pātele pālangi. Ia mai ne pātele ia lofa i lesi. Ia peio oe lava ia te oe. Ia ele mwhai ona whamangalo ina pe a whai e tele whamangalo i le wita e mai ate oi. Mana ia o le upu fola fo i nei tai au. Ua ave se ua a o ina fo i tele fo i se o onga mota i te i nei lava ia whamai o le ita. Ia ai pi mai fo ia o ngā fo ia le ita i le sitai. Ia ai mai whamawhala unga nei aso. Ia tau whai ave ese le ita ia maua le fia ia vi ia le atua. Whamanatu mai pea, taluai la lea ua mafuta mai le fionga i tai sili. Tai o le vaenga whai e puipuia ia tau o tangata Samoa. Sunga tu le epa whatia lo whau e lua nai oti. Lupe soli ai ono Dr. Sailele malia le ngoi. Lungo le tātou wala ata, le nganga whaaloalo, whaafelo ai, malo soifua manuia, malo foi le tau ata i nei aso pa i o le li. Ja. Wat wordt van malo, le tu la fiafi. Et le favopère, tato proclamé, fatal noam. Ali ala. Tapai foi se mato manatu. I meo lo tupu tato tunu. Mali ala. Ole me momoa. Ole avil tato faftai. Melfa malo tato tamata alo. Mali ala. Papi. Ia leo alo i lumo lalang. I leo lua i ta longa machili. Ia sa o tilo ai le whaingatai afa momoa. Ia e olo i le afa lona lua. Ia kaso o ilo kako skoa. Ma moa ilo mar kako ai whapopo. Se whawhitai e tamawhanau o Samoa. Ua lato filifili o mai tau ave le awal tātou tunu. Ai maisia lato ia ua levanta alo. New Zealand, Australia, whapena foi ia tunu i Europa. Ua iaina lato poto masani. O lau tilo la.
pe ale au molese e si le tun to tele ta moisi atu nu o le ta aloi Ali. e o avo le au New Zealand e ko kele ia ta moisi atu nu o le ka aloi ko le au New Zealand ia sa manu malo ia New Zealand ia so le la e mori ele lo fa ele le nganga sa ili malo mosi o tātou atunu. Ua mai anei tamawhanau ta alo mo tātou au. Ali. Ia tālusia ia tālonga ia muli mai. O tonga len whaia ina lato tālonga e gaweao. Whaia ina fwoi fiti. O whaia ina fwoi fiti. O whaia ina fwoi ia New Zealand. I uroi tālonga. Mawhalani. Ia alela e taalo ia e raso tae au. Ia Australia. Ali. A toi whai i nai fiti. Te ola na winga ua whaingataa na ona maua so na wanoa. E alua i tonu pa umanofo. E so ngā pine. Ia. Ole vai aso nei na longa mai ai al mātou komiti. Le whaingataa te leo. Tūlanga tau tupe o lo whengai ma le tātou au sa tātou sangai le tātou uni la kapi i sele ni pēr ma le miliona 5 sala wafi. E afo i so soani i le tātou i tupe anu. Ai mai sea le taimi lea sa ia i nei tama e te tongi i a hotel. Ia e le ngata ina nā. Mo le lua vai aso. Te tongi fo ia lato alauni. O mela nā tau avele yuni. Ia mal taimi la lea e o tuai e tā pena i fafo. E tongi uma e tātou. Pato a matana te tongi le na mai le so soania. World Cup ina ole a amata ia tālonga. A lunga mai. E tongi uma e tātou yuni. O le tere la taimi. E tau le maua se le ni. Ia anoro le to tutuli whale tupe mo ni loun. Le tūlanga whaingatā le nā nime o tālonga ia wha malo. O i kirkiti. E lea whaina kirkiti. E whaia si lava o se le ni. E au mai e le kirkiti o lalanga. E whapena fo i le soka. E whiololoa le tupe mai i le soka a lalanga. Ai au mai loa i le lakapi. E whapena fo i ma lakapi riki. Ea, ona tau le aini tātou sponsors. Whaingatā tele ona whauau pēr. Ai mai se a pēr o ina tō tongi i a se leni nei. Ia le lan tātou sulu whai ai i whaltupe. Ai te tau lan to e tongi matu meia. Ai whau lawe lana. O lea e sa i se leni ai le tātou ioni la kapi. Ona tau le aini ia ni sponsors.
Ale tulanga foi lana la afai le online ele vai sofo a mo le tapa o le tunu sola tu sao ele so ni mai il favo vino tongi o tamaya le la avo i ona tulanga le pia yai se nga le malo o mai fai tutusa ele me fai ona fai tutusa talo pe ona fa fon mai ele ya se mette we ona ave so swani mo soka e fa pena vo mo le kirkiti la lava la tu se le ya ele to vo ona ave so swani mai se il to sanga le nei il volipolo ele kai kal fengai basketball mai se ele i longa le kule mai o kako na kalo ole vamos embora na la faile il va su fo ia il va son ne la stoffi ia la tapai la tunu sola to sao Aliela. ole il va nga lua fi fa ia se sa totala ole sol pong sa Alie. le sa fai no uma le fai nga palota sa matu le fai e lumo mai ana e ale popole nga ne avea o se fatu sina Aliela. o le tau o le asupong sa ia sila fia e le atunu mea na tupu wae tele ina le mamalama o le asusulfana talaina palmene le lua felu fultas sulfa septemba na matu o tuai tauto matu sui o uma na palotaina ile fenga palota tele ma wa mai fo ia il fin ngalo fa maunia ala al malo ai matu atu fa tu mai mo me pa o me tu so mesela yata ele tu sifo ole awal tele anga ya tuai ele palmene no matu no foi ale na ila lo Aliela. matu fatel tali pe mosa no matu tua peta fo ele au mesa no pe matu tanga teleanga ho lili fa to atu puale o se me fa pel palmene sa ona olole le solu o olole la so sulima ona lo to olole la uta vale lo tu makwa wale ini ni pa o me i lumala o tele ona matuale to ko kiki ama ko ngol ai ko kafi mai lo mato fa fo no palme ya matu no vale na matu fai matu lau sa no fo le firma ya la wofo fa bol mole ya matu ti fie fe lo ai il fonfta la e tu so la
o le matu tala noa. Na sao no mai e tau na whatau tō matou. Ai se ia lo e tala no ia lau. Ai o man sao no mai. E tau an whatau tō matou. Maria da. La le sa matou. O atu i si tala noa. Si tala noa i le whongtalai o no le utahafi matou i whaka. A le fo i le i whatau tō ina matou. Ai ele ia lui foi fafo le whongtalai. Ai o tu lo leo longo matou i matou o esi. E tu tonu o le 5 minuti a leo esi. Ale o tu lo leo tavale leo. Ave matou bolia maloka. Malia lava. Matou fonoi lea. Ana tasi ai lea na ia malauri e kokolu o ese nei. Matou fonoi lea. Fai matou tonu la maku o mat fal pupui pe ava pe. O le mele la anga el malo. O le lei o le mele. Se fati o tilo Samoa ele. Me wunga esele o ia ilo le malo. Le ai muskako mga ko le au ngai mea pa penge. Elo tatou tu. O le faunga pupula ole o le sol kula fo. Ya ele umia. Ai tulo ya la al malo man shof. Ya fa pena fo ima pa pena fo ima mama mea sutofia. Ai ruane le aki epikupo. Ifo ko ele o pulo ile. Pulo ile Yakoba. Malia Elo lava. mafalo le malo. Mavela na tarsanga fia ai le palmi. Ele rifo le palmi. Ale tulam tau tia na no ia sol. Atula se fe au le pismaka. To tuli leo fai matulot. Ele ia. Ya, ngolola le au su kofia ko. Pe mai o la to tuli tonu ole ma. Malia lava. Tu mai sama no e matu tu ai. E mantua ma biasa minsta sa vai pule. Malia. La mala malama le. Ele se ia me u fai. O no tu le ton. Ai faton. E fakal mel poku kua. Se i tu al fondo. E un fakal kaliare o lako. O ngofo. Ai lo ko e siaki, ai lo ko le siaki le. Wolea, boku o. Ai so solo mai lumbai le. Ele fai ko e lumba. So fie la ko kamale. E ma fa feao. Ele ngi solo ka vale leo. Mo peia se malovo. Ele fa sio kangaka yo kanga. Malia lava. O atu foi lea ma sui fai feao il fono e kalesi. Ya, fai matu fingalo. Saili ma fosse la tua avano. Ele mo se la tua. Wo es. Ale mem tau tia la.
Ai mai se ua atu ia leo leo. O le la ua ova male 5 minuti. Ale kuma ia ale kai le lava saulo e fatingo lau. Ia lau lap kai. Ave mai le ko sui. Au wa ia ku pe ua. E pula mai le leo pe ua nge. Pe ua nge hoi. Malie lava. Le langa matu o vea ilo la susuono. O se teman mata autu. Il famsto. E tauna mai se lato. Fai unga fa masno. Ingei mea sorkula fongo u fai. Ono meleo le unga la susuono. Ia whakau ko whame a mako. Ai, mako mau. Ua mga ole le whangwhikalai ma le malo. Se I kua lesi vai asu. Longa winga inga ia auangi I mako. Mako awaile, karangoa ingore. Ole pake. Malie lava. Ewi, eleo a kofo ili mela. O fai pule kauanga usuisi whong. A o fai malosia. Pero se lako kau. Sa kauanga maku ia ila so le fai el whakau kopa. O lako. Leanga le fai el aor malo. E fai le ungali ile a Fai pisingisi. fai pisingis. Alo ngala aku sesimea. E soli fa vai. Malie lava. O ingala le no inga avelon maka upu. A fai ilo le fai unga ya yungi. E fam singonga mauru. O whakau konga le fai. E soli fa vai. Mai o soli kula fongo soli fa vai. Mai le kau nga alo ia. Ia. Ai fai le apiri. Ia vakuloaka li alo ia ele fam simsili. Le sama ko finga wa ia. Ai pe mai se fam singo va kon ke pai. Ole ma ke ilo e mo pikanga. Ele ai nga sa e kaya. Fakasimba fime. Ya. Ole kulanga la nga. Le la wa fai le pidi la solu for koru. O yulai. A yungi le nga fai ele unga makuya. Ai ko mai la so lu for koru yulai. Ai fai fo ele vamos ngonga pidi le fai unga. E solo ya ele le mafa kula fongo ai. E se fai nga malo. E soli fa mai. Soli kula fongo e kusai. Ole fai unga. Al vamos ngonga maulu. O kulangalanga ele malmala mo mai nga. Malie lava. Nga yo inga sa mangia feme ia leo. Ma fisilingia polale mea. Ala kong fai. Wa usao kwai ma. Ma ko fai pule. Ole wa mafuai o nga makanga le malo. Ole kulanga laia. Ile
Mai ku koe vele o maka upu. Ila sa skuo mo se tap. Ala skofi rea. Koe a mai ya malfa inga la solaman na. Ua whako nguinga oe. Le whang whakrai. Whakau ko ia. Ia kura epa malako paipule. I se kulunga vavea. Alo punga le nga vak. A whai le whakau konga. Longa winga. Boko le mga ia whai unga. Alfa masinonga mai longa onga. Le unga benga. Yaki oe malpalme. Ia, le la whakau ko wha marusi ele mako. Malia la. Ila so a soai. Le skof. La se sofiko. O ka wole mea. Tonge te le ngale marmlama ia tangata mea na tupu. Malia la. O le mafuangalanga. O le whatawai le asol pongsa. Ia marmlama ia tato whanau numana. Ia one toi tūlai mai. Se malo enga ke whaiangi winga e le kalwhia ngai ma le malo o lo whamai le tua. Malia la. Le malo la le yangi e whaavai folfolanga pipelo Malia la. matulanga o le sori kula fongo. Kua sori pala kula fongo, sori pala whamai. I. E ka te o le mea na vese nei maua malala. Moi le. Kua leia ma se kulanga. E te tau e la al palmene i le vaenga na. Ono le whawai lunga o le tula whono tu mau. E le se mena e whai le tula whono tu mau. A le tulanga lalina. Le ua tāwai. O la whai ua avane mata uma e o ai. E le lumanga. E whai pēr nei mea. Malia la. Mo bisau ninga. Ia no fauta iai. Ia le tātou tunu. O le tulanga na ila solpong sa. Tau foi no sa upu i whai ngā panota. Malia la. Le ua alia li mai. Ia uto e maloa, le vaenga la le malo si o tupe. Ioe. Malo si o tupe. Ua whao ngā ai ia tupe foi nei o. O Ati milio. na e o tumai. Le vai aso aku ku, le vai aso aku le la. Nga ku whai ia sua kipi. Mai si mea. Ai ku whai po. Malia la. Koa moa. Le kumalore o whalaka. Ia. Tu whai po. Malaunga mai ai ia lau. Whao ngā kupe o le. Whao ngā kupe ngā maku e whaiko campaign. Whao ngā tupe ia na vat. E whai e tau campaign. An kua sori kula fongo a whasalonga. Ia mai se o le malanga o le pale mia e alue.
Kukui lumakaka ma whaiea na sau noanga whatosi. Ma dia lava. Moine. Nia sa le masangi ai ia whainga malo. Mai ai lo no rua afi uslau no rua. A pare bia long kama. Ele a laifua ele filfilinga sa loto le tumalo. Ma dia. A wesengi yasu. Ua makwao a makupe. E whaiei whakosi. Ma dia lava. A kiri fo. Ia, ua makala i pai unga whamisino. Mai al koe ngā winga ia. E whainkake le tangata o ino le tunu e le lawan tupe. Ma dia. Ona manu malo isi whainga palot. Aise a. Ona o le o tātou tangati. O le natura lea. Ioi. E vai i memba o fua. Ioi. Ua le o toa tāua whatau. Ni ati na e whai. Pe o memba o fua lea ua manana i tangati. Ua latu le toa whatau a fo e. Ia ni tangata ni sui. E iloa e lo loto la latu to wha. E whalanga maia a Samoa. E tia whau. O le mea winga esi. O le mwhai on whavalea ale i ale. I ale tō tele le tumano. Mana sao nonga le na whai. O le a whai i a fie me e si i lunga te 2 miliona. A si i lunga te 2 miliona le tumano. O lona winga over se lau miliona. I ale tu le se le ni e maua. Ma dia lava. Lea ua maua mai. O lea uko iki a o le whai unga kausanga rumko. A lea li a koa se miliona. Moine le. A koa se miliona. Mafu sa. Wolengi kupe. Wolengi kupe. E fucking what? Ma leo ua whaonga i a isi sele. Te unga tupe. E fucking oi i a lato whainga campaign nono inga. E umale nei ngofo inga. Ngā whainga campaign na. Ma dia Ma lava. dia da. E le tāua ni ati, mole toi whātāua ni ati na. Ai, a lea ua na nofo a tangata. Ma tari mai beia. E a lala foi lana na. E tāua al whawhonga mai. A tātu ainga i whafo. New Zealand ma Australia. O lea mātu nofo i mo e le. Ma dia. O tōu na e nofo i na. E fo i tōu tu pearu tōu singo ainga. A le nofo i nungo e le. Ia, ale me silion tau. I lalo o le vainga na ale fono o la uli ma le estetos. Ia na le ole ia ma se me o koe veifa. Tei misa iai sala fata peanut o le kele io a ki ngai no fai. Lau i fafole ia le karo ka mu ofi. Fatau ma le falele au ki ngai. E to ai atu ia containers al este tausi manisi atangata. I le kaimilingi. Na ore sunga ia suatani. Na e avelan watunan talo i fafa. Na al mea mo ia
ua onge le tātou atu. Maria la. O le mea o te fiafiai. Ua toi whai ngā palo tal to tonu lea. Maria la. Le angal tu la fono na matou pasia. A whailo e suila o pati. E tau na e toi fo i tua. E toi fsiringia e a tangata. Po tu maupele langolangoina o oe. E le pati fo. Langolesa e sau. I tonu. E wala e le pati lea sa e sau e tonu mo mua. Maria. O se tu la fono tau tele. E whatupu ai le amio tonu. O mat o lo fianga na. Maria la. O lo fianga na. Sa ia lo manatu matu. E whainga tā. La o ingu kanga kai i se lenia ava. E whatu o sinai. A e uiala inga whainga. A e ala ave pe matu sui. E whata moia. E le lei foi lea. E mala mai. I winga o tangata matatai. Au tu malo. O lo fianga la. Maria. I le mea lea o le winga foi leo tātou. O le whaaloalo. I le sui e kinganga i loa e whale kong. Ai maiso e whakumutumunga o le nu. E avea i aere la ko whala. E tapera i whale acta numero 5. Ia. O le tulanga na. O le whenga palot. Lola winga. A whai o maua ni tupia i tu malu i to. I whatosina. Me kongwana. Le matu mana. Ia koe foi i kumaro. Ai ua le whekonfiki. Maria la. Le koe sau ia mako perea. E le tā ua melena. Ai tā ua pe maua pe sau mese mako sui. O le mea kau. O le ta watu i tangata. E te sau lo si pati. Ia e ku mau e pea. E ku mau e pea. O ina. E mau ai le malo si le mu. O le ala ua mal whenga parat. Ia. Na winga whatauto. E le whono le pia whai au topa. O li tūtau. O whatino le mele na matu mana o ia. Maria la. Moalangi le ua ana tula whono. Ua uia ala tula whono. Maria. E uia la ua le maloma tu sui. E le umar whai aso le tua. Maria la. E le umar whai aso le tua. Ioi. O le tau na whawhitai mai i tu malo i tō. Anga le ai mako. E le koe aku le kokolu le mal malo. E wakungi ala kokupi. Ioi.
Kaula o whaakai mai Yamato. O koe o koe le malo a waku kupe. Whaila ko paloka. O le e kele a kupe o whaunga. Mani le. Au tatu ia i. O le me moi. O le mua kele o whaunga se. Whaipule o le. Whaipule o le afo i o le. O le fast. Ia se ringi ngai awak. Mari. Mo singa whakekai. Ia, walilo umaru pe whare asi ui. O tau ele. E whaipule. E whoringa mai o le merga. E whapenga fo i sale lolo. Ia, maua ala e mukua maua lele. Whaunga fo e minska ia le kele o se le inga wak. Whaunga ia la kouamea. Sorry. Le hoi la e la veai ia salenga. A minska mai. O le wang whakali mai salenga po a le la o fo ia piangele. Ia le sui. Wa commemorator ia nga. Ai le ka make wala fo inga fai. Nanga le fai minska. Mali e lava. Boy. Kau sol mo minska ma fai. Ia. Ole tulangan na ele palok. Ole ele ele avo ele fasala longa asa kamakiki le voi sa wai fasala longa alau makua ia i pea ia lala Mali e lava. salo ele avo e manino le amatou le tulanga le e ala na manino e amatou ala sto le matou ke fo ngoi pe ma mo kai fai ma ko fai ngalo ai le fo se dan pai pa Mali e lava. a mau maila o leva o ia lauti ponga i loa se mea whakakau ele o ki o kamalea ale whamkaranga ka miki lea e whikokoa Io e. mai fōringa mai ora kong kupe whainka lea o ngā a whalongo ia i mga kuia o mai mga ku umai o lauti Io e. a whai wo ele whongwhakalai ma Samoa a koa ele whakaukonga ngā pepelo ai a lauri a le kaukori mor kuspa ia o longa suafa o lauri mari koa ele ai se lauri sa mari koa Io e. le koe whaasa oai le koe whaasa oai el whongwhakalai a lea ke whaalongo isi media o lai ka wale lauri al mari koa Makau kia kau fase. le foi la o vevesi ilmu
sasinga. Mo i le. Mavagasia. A fai foi la. O fai le su enga. I lunga maunga mai lau. Ngā laia ngā fai le su enga komiki. Ai mawang. E mawai foi siang ofa. Te I. pelo. Ngā mai masingi. Ai su enga customs. Ngā o mai le. Ele o se masingi le ngā o mai o pusaisa. Mo i le. O le pusaisa. Ar kampangia. Wayne. A wait le ngā. Ma fai a pep. Mo i le. Malie lava. Ma mawai ngā. Sianga ia foi ova o le kongi ane. Ia le kiuke. Sao. Lea koe alu koe kongi muni. Ai fai whamkaranga o overlook le kamane. I. Ai ngā maile li poki a komiki o kupe ke e ngai. Sa kaunga ave. Il komiki o amionga kapure. Ia alelo il komiki o amionga kapure. Ia ai sa wale whaio. E sa. A whai la wanga whaiangi winga whapea. E whai ngō fia o whaia fo i koe ngā winga. E kua iai. Lauri. Kua iai e lauri e leala. A la lewa i runga o. La lewa i runga o upeanga ka whaila. La o ka umaya. O va ele ngā whaian whamira mene. Malie lava. A lewa sau i runga o upeanga ka whaila. A whaila vai. Ia fia foi la malau. Ioi. Malie da. I ngā ngā. Mela ngā e whenkai leo wai a ngei. Whaila ngā whaasea apo lari me uko iei ngā whai leo. O le mea ngā le make mā ngāo ia. Malie da. Wa kauronga moria. A whai o leala moria leala. Mo. Ai se maku aku kongo e. E a fo ie. Whalon ka. Whai pampa. Ioi. Ole ai okay longa. Ola uli le loko long fai ai meia. Mo i le. Ya. Mo i le no fianga ka kesi. Ai vaku ile ming skau leo. Ya, ro kuranga nga. La si le fia ele. Ele ming ska balkom singole leo. Le kuranga sao al bene. Malie da ba. Ya bela mako kilala nga ngo singia. La uli fai valele. Ngo singia. Le skali. Malie lava. Ya. Ole kulanga ngai. Makau puya sa o si kalangai. Ya, la fokulope ya ngi makau. Pamalole, sa ngoi da fianga ka kesi. E kusa fo i ma kulanga fa fong anga le maru le tunu. Ya, ele ya che ngana siding fia de. Ava ayaku ya suru kingo lo mo pen ma losi le fianga ka kesi ma fia ka karangwa me ngai ko inga fo fa fong aku. Ya, ode kakwa ngai pe ia nem ka pule e vinga le hero ya la pule. Ya, ode mangaku fuinga ro ye ko kongo le ma ko vifa ka karangwa ngai. E ko kusa lava marsangwanga ro fianga ka kesi. Yo o levan ka kalo le tua. Ya mai ia se tadio nem ka upu. Ya leo mako vava. Leo mai tadio le tua. Wa ka longa fai le case. Leo ia a wala wa. Sa no foi le tadi le ya se. Ya no vinga ele yo ona ma fo fo.
o le sunga ia lauri, i le mamao le tō wha a le atua. Leo mai lewa ngoa le leidea, o la tō wha lau iloa mai, le mori mau ia sen. Ia, te le nona i le hero ia le pule po ave sanga sūr whare nganga ia. Ia masao whanga i loa se, mata upu e o ngā whai se whamsingonga, o ngā whai mai le ala ni mātanonga tanuai. E whai mai le leo, e le ia me se meo a whai ngai e complaini e watu. Ia le ala wa saununga le ea. Ia, no ngovinga na, ki le nola po le apungo le lei lewa mai ere. Le nganga le atua. Wha umane mata upu lea, ave le whamsinonga. Wala, o veri o kou e ave mata upu le whamsinonga. Ale tulanga na. Tai Nga da. li e lava. Tulanga na leo matu mafofo ia. Maro. Ia mai le ngā inga foi lo whionga kai siri. E le ngā kalwhi koko a i o le. Ia e sa mato tanoa foi ma le professor ia whalo le aso nafi. Ia makua ka umana vai professor whalo le le prepare le o pepero le kam kiki. Ia. Le tele langi mafsiri tūlanga lea. Ia leo mato mawatu. Ia o mato fia foi. Leva na e lu ia laudi e le se mea. Ai sau joanga le atari le asen. Ngā alu ia laudi ma soangi. Ia e whau kua me laudi alu le official leo maka ma le ngole leo e alu vai. Ia. O lai lo e laudi le mo laudi me mo soangi. Ai leo e do sau e kari mai lo sau nganga le whapea. Sau lu mai e whamatala mo le tunu pora me le tira fia i mea. Ia. E sona lava le ambio le anga tuli loa lava. Lo whiona te sit. Ora mkau kio. Ora li poki pelo le nga whai al kamikikirea. Ioi. O ke la ngonga. O la fo chako nkupe. Ioi. O ke le lopo la me ukoi ngame. Ano inga la e kilia el vai mai leo. Ele se me ora kawinga moria. Ai kawang ma ko moria lo. Mo i le le. Ia ma lewa ka foi suafa o leo, ka suafa le sunga ia tupai. Ia, le foi ali leo. Lewa ka ua mai ele, mori mau le karide. Ke kaulang mo lia leo le. Ia ma fia mo meu aisa. Ia o leo masa salo ka ngaka e wa kumu le official leo i aisa. E lopo aisa ia avaku e le mo lia ko ka vaku ia ke lopo aisa nga le ka ngo mai le karide. Peina mena le tau vatu pe manga koru maka up. E le ngā kaira le pule malauri. E a whape ngā whai ma leo. Ia e le whainga lo whionga kai siri. Le malama le tunu o mākou ma ke ngofo i whafo. Ia ke le yo me whape e kupu i whafo. E whaungi mea lauri e whai mai. Au le vanga malama mākou i whafo i skaidi ia. Pia mea ngā makau ki le ki i keri iai ia pēro. Malo. Kako koe se mai kako la kapida nga lenga ma ngai an mako makamaka nga po. La so va ai vai. O le ke kalangoa mai se so swangi. Ia a le mako kalangoa aku. E le avesiel mako va so ping sau ai kako kamari le. King o le late maurunga. Pe wa por fori mal kako o un ki kako laki le kau sanga lo fiong ke shit. E inga e me ko fai. Ke longa foi live ai out. Sila pe me nga mafue o nga fasala kako. Makuri kua ia isi kako kama. Ka longa le mko mo mia le onsa. Me nga fai ngai kako o ke lo sala. Sala ia al que le fue una la mongoa fai ngai ka ko au ya o ka e vela o fa mami ya ma sin kualalo Ali e lava. Ya, ke musu ka ngore au na lela sa au ni la ko ka donga fai kama atintina se yo ofurga kemi ko e vaku se mafsiri al makonga kilo yai ka ko se mai le pa lo ko lo fiona ke si
Ia, o le ua sau ngoa mangingo fo e kusa kulanga wa malosit kupe. Ia, a le asisi au wala e. E sisi au wala ko ka penga ia i vai le ka kaun ko malolo. E le ka kaunga malolo finga ula mitu. E ke lea mako o wala. I. E le whala o e ke lea fo. Malo sa no ai na fionga te sin. Awa a whala o e ke lea loa maua mai e vai ngala. Io e. I. Yo e, lango vinga la ka ko la vale low profile, saunga. Yo e. I. Wa nen ka ko bebesi ngai maka ko fa maka ko fa nga kupe. A renga mo mali mo mau mai se ka soi ko malo i ka ko pokalame. E solo mo ai ka nga ka makuanga nga o pa loka i kupe. Ya sa fa pe ai o la iki a le vai menge pe e mafu mai lunga i maunga le. Te fa le ko. E si awala. Pe ko ai pe sapi Ia nei. kula wa sa o alanga. I. E maa fua mai lava i le o makua. I. E mai o lovo e kua ia ai fai mai. Tanga o le kua la e sila mai. Mali e lava. I. E ka kio loku ia so uma. Maka kalo i le kua e wha mungia mai. A ngei ai fai ar ngei me o te pero. Io e. Ia man kua foi. E le unga o le kanga a kong kupe. Io e. E nga ia whasaka uloa ka kuri. E le unga. Ma Mali me e lava. foi. E le ma fai, la nga whakape ia Israelu e le kua. I. Ko e leanga whekala iei le li. E afo ka lofa ia ki oe Jerusalema. E ele kaimi. E osu fa iai oe. Boi de. Mai le ko e ka kia se maa i rungo le se maa. A o ko va ai lo i science na. Oese. I. Oese. Ngā langa whai e le i le upurunga o le salalanga. Ia Israel. I le lako whasiokia o le li. Mariela. Ia. O le ala e whai ala sala e le i. I. O la lama e o al kaimile ngei lau whai lunga paru. Ai kau pe au kau po. I. Ia. O le afo i le mga kurunga o me o le sala. O lo whapea mai lo kako le whamkala mai whenga i fō. O le mele o le kau musu. E lo skako mea. Boi. E lo skako mea le revenge. Mali e lava. Ko pea i le kua. E whakingo langa whasalaka. Ai o kako wai. Angare lei pe iai. Mariela. Wa kai miu mai angare lei iai.
E sanga whao pu e imala lola yo lako. Ma dia da. O le mela lea. E kakile pole fo ia mea. Kupere Ma dia da. Ia, onga le mai kaua kuanga le tunu. Ia, ngā whaita whatata nuanga e mai pui sau whau tuanga. Ia, wa whai whafunga anga vai. E le se mātou me mwhaina whai. Ia, o le awa mātou mo mai whai report. Ia, o tūlanga nau iai pi a fua mai la vai nau mātutua. Ia, whai mai nisi. E le ai to le fua. O lako whangau lango ngai ko inga mano mākua wa kau ngalo mea. Ia, o lako whangau le iai. Ia, ta le loa iai paun me sili. Le wo lua tato manu malo e toi fo ko koru le fai paloka. Ia koe manu malo e fai o le amio tonu o le tua. Malia Ia langa ka ko fai inga. Ia na nama fai inga mo meo o whaakau o le paloka. E le la sesio mātou o whanau noa ngal mako a lofa aku. I le whakupa i o le mamafa o le onge i Samoa. Ia mamafa o le mafkia o le atunu. I le kaunkāra soi fuanga. E mafua mai kupenge. Ia, o le mak fia. Ma ko fia o ka ko whaira mi o kongo le atua. Ia koe fia o leo koe fōi na wari ia e whaakingo o kura whau. Ia kailo ia koupo ko fia. E kolu ia e le rua. Ia. Ale langa long kolu. O le koe ingo i kumalong e. E karuai le mako ngai nga. Ioi. Awa o kau whaila wari e sui. Ai aunge koe fōi kue musu koe avin kupe. I kumalo. Ala ko. I lako kumalo. Ia, marelei loa. O rea kua le malo la ali lingi aku. La se sta aku le. Whamangianga. Ia. Wa ke roa la wa koru laka ko mangmano. Koe kasi laka ko mangmano le koe. O le avel fam singonga po fea kupe ia le aku ngu le ngavaku a wo fai campaign. Ia. I foi mese mato. Foi mese mato fam talanga lo fionga te sidi. Marono sa. I le umamama le atunu i tato fai ngā palota. Ia wa kilia lea. Kilia foi tato la kapi fa fonga atu. Toi pawal mele tato la kapi. Ole ane me wa vai dua kukusa ai kupe o kalonga. Ia ai leo. O le loa malaulangi kako au lewe ngei. Pe o se fua le a Samoa i laulangi a kor kako au la kapi yungi. E se mafua mai per fika i le sidi. Masani ana na langa i fia me tonu le mato fono cabinet. Pe a faso kusa kupe isi talo. Ele kalia el kapenga ka ma tengo fiar kan. Ele kusa ka longa. Malia lava. Ele kusa le ka ua fa ka ua le kuunge. Ele kulala nga. Ele o mai lo o ka ave fia me fai lo me sa ma ku le kalia inga ma kai. Malo. Ia, ongo o kako au o lei, ke ina wo o kako au runga le semi e ke o koe whakupukope waku se milionga. Pero nenga e kaunga o ele au, kauanka anu malosi ia sui ma fo na malo. Ia, o mangingo foi le kako la kapi, mangingo kako paloka, ia kako aso pongisa, mangia kere le maule ngai whamakalainga, ma koe whamakalainga. Ia ele kere langi maku pesidi o malama. Ia, le lava sau kai au whakauinga e foi le whakauinga o le asupongisare kua koa. Ia, ngor whainga malo le kurai mai keminge. Ia, ngor whainga malo le pongisa. Me fia la kou i le pongisa. Ia, se aku maku pesidi do whionga le kaisiri. Wa mai kako, le vaarea e ka oi foi si miskai e korua. Ele ia se meo whakingoinga e leo. Amatau
I fesui e ngā tofi ana whai. I. Pei ele o a fia minskaya ngā. Mali e lava. Ele o a fia kele a minskaya ngā fuai. Ele foi masi upu sau. E whata tau si suenga. Ai dangerous kele melea. I oi. I. Nā pai e minskaya. Dangerous mal melea o le lea i o se. O se pe mika a mai a whanga ala au luka whanga. I oi. I. O le pui ai lalo o malienga wha malo kongo le Pasifika. Awa a sao mai kakaleanga sao mai malako oisa. E mwhainga wha ngar kako o kongo uele. E awa la koe kakaia malako aisa New Zealand konga fiki. I. No winga le a arofia kako. Mo i le. E lango winga na, e o mai teimi nei, o ne ae sau loko ia, miskai e ko rua. A dewa ka o mai foi la suafai, i susu e ngai e tutuila. Ia o se kala whango ngora, ia ia matou natu langano whiunga te siri. Matou lia foi o e o le fo mai o le tula fono. E no ia i se vaenga te tau lon tombo lia, inga le malo, i le tele o ne mau mea o tutupu mai. Le ngata le, e se... O le maku kalkarango iai. I. A le ai whaso solo a kua iai. I. Ia... A le foi fai ma tala noia se menga se lako whautuanga. E tau o tele sini lea e kawa hoi a mato. Whaftai laf. Ai... O le tali a whai o ne mea uma, o le paloka. Maria laf. O le paloka. A whai ai... O le whalawele lave o le paloka. A whai ai fia ka i o Samoa i koe ngā winga i a pio pio. I o lale mea makum whai. Mali e lava. Ia, a wafoi a kakore whakari paloka, a moria, ia a kongo ngai e sa oenge mea i whia paloka. Io, O le kuranga na. I. Malesi mea kaumake. Kaumake. E se longa e o maini whamsingo mai whafo. O ngā mokingo lea o se unga e whai o se unga kalwhengai. Mali e lava. Le whankara ngā almenge o lea whakawhaka Samoa ma le kele o sokanga. Le aiga. Ia, o ngā re, o le kula whonga boiwha le kem kalasi ia, ngā sau mai la loi i papalangi ma le Commonwealth, e ka kauanga koe ave se kangi o leo makua oki al kako kem kalasi. I le kemi ngai, a maka mai kako kai kai o le kako maro, o i kako whamasingo, e reo lava i ale ngā mea e, kako ke a ngā ilo iai. Le mea konguru ngā. E ka pā le whakpanga loia. I. E le whaingofie. Maria da. E le whaingofie. Koe kaunga kāwho. E le lope o wafo i le hongo se la wafe. Ka lare kau. I. Le turanga na e alange o ngā maua le mako lokeri. O na fsosani e maua mai a tautou. Maria da. Wafkai. Ai mangu le van kongi le mako solo. Mali e lava. Maria da. Pe yo le menga le mako ke vinga vinga.
ele ma e pe ele o ya ma ko se a finga le se a kamai le ka upu le ya o ko ya pe e ka wanga ko kilo vai ma fa yang so so ya ku ma ko O le tulanga la. O ka kunga ma fofonga. ya Ai ese foi vai famsingo la ko ikula fongo. ya Moinga ye fai. ya A maka ikule le o fengo fie yon ka o por supse. A le fa ko fa sa o ngeia. A was furongo masinga kaluonga. A vele vainga le ma malo. A o leo nga mangingo ane. Le fai unga. A le famsingo nga maurunga so i fa vai so kula fongo. i A vakul maka upu ile. Famsingo sili. Ele kulang fa api. A ngofo ma fa ko fa kula fongo me ngale kula fongo. Alo ia fenga malo fa koko ese unga fa business. No fa la lo tent. E o fa wele me fa un halo be. Malia lava. A makaula ia. O le sulpa se ngefo ka fa sa o a. Le sulongo masik. Ala le winga ngalo. Sa mako ka sa ngafo. Ese la ngai longa. Ia longa pikanga. Ia ai kena. Malia lava. Ai ngo malo le ia le fenga malo. Ka ngo folo ma coffee famsingo ko lima mai fa. Avea ma famsingo sa po pe o kau. O el ma kau pu lunga ile api. ya ama tau di fol menga len ka ko kala mo foi e fidesa aba ko foi lunga ka ko vai nga finga de surfa inga de ala kalia mai ai mai fam singo mai fafu ela la wa mawar sa o ka ko mang maror surfa senge elo la pe am fai ka ko kai kas ka ko mo ala e abel ka ko mau e ka un fa maro lord fam singo sibi o ngo unga ia o ke le la fa inga man makivo de ngu ele fai ka ko kai kas Ka ko ki fa ke fo merga. Wan fa ya fam sing silion kaus. Malia lava. Ioi. Ora ke le yo mo la lave e ko ki le mar ma bat. Malia lava. Ora ke le yo o mo la lave. O ke ma kwa le upua a paku. Kula pa. O le ale poco o loia. Ai ale ko kasi fa masingo. E mai mau ka ko kupe. Malia lava. ya ma kaulia na Le pawal mer ka ko kam fai. Ai ka kam fai inga ua mau mai le fa kwanga mai loia. Malia lava. La o ko ave le kalsanga se ko mai se fa kwanga mai loia le ingusila. Afkai. Ya, vai a mako fu fa ma fau e de ani na ve no mai fam singo pa la ni fa sa o de ngwa nga fai el fam singo si de ka ko e di fa no kwa pa wala ngwa ma ro pa fa mai ngar ki kilo de ku ka makau anga vale ki kilo fa vai fai unga e de ya se na vela ya o la vela nga ya pa onde nga ngoma ko Le vela de mo. O le me fai nga fai e ka ko fam singo le o already wa fia. Fa ko au mai lo fam singo mai fa.
ele fai ke le al maula de lave Malia da. a ka ko waia manga ko e fai ngof pe se mea fai ngofie a e fa vai lungo le o fa ko kan ka e a le lave lave nga e ko konga sio ka ko e avo e ke sa ka ngafa e ka wa ya le mo fa msingo mai fa Malia la. a ele me fai foi nga mai pe a fai e musule le ka ko si che ya mai Ioi. Kasi al ka ngaka awa safa il ka ko kungu do fiona ka kasi ya le fa inga dia ya la kun ma ko fisi de vinga de kulanga wa ye nge so fuanga ka ko kungu ye le abu ku ma wa lunga se fulu dua paseng a pi o kala le fa mai pe fo dinga mai o le fulu dua paseng le si ki ka o me la be ko kungu ka ko kungu i mo me o pale le ngai ko kungu ka ko kungu po ka ma fa ko ka ko kungu le si ki ai de fulu paseng le au kau mawhai e waku whafo. Pei whoringa mai o lae waku ai kau whafo. A pei o ko kongo o Samoa. Ia, pei o re kau o re ia, o re kau o re kalo. A mea na walei ngā osi, mea na walei ku kupu mako i Samoa. E sea. o le fia nga rua ka haka I, o pa lang lang o ma ele milionga le ka do whai. ia ma o ko e la fo mai e kupe a I, Ioi. ia ai mai se mo me fa le vela o ka un ka kere pases i, rua tu kuru va ki kero fiki ia al mele o ia o ka koru ka fa malanga ila so mai New Zealand ma Australia i, ia la wo lu kupe ai Australia ma New Zealand ma i fiki ala wo ngofo i, ka wa ko su esa vale le au mai i. A whai anea, i, sao kongo si kanga kele le o soi fuanga i, o le ai o skaku vale ka un kaire le o mai o kanga kai i fala vile fai ia. Ma ngai la fa fela me en ka kala ngo foi de si ke mi le fo fo e unha molia ia le malo e kusa maka ko milionga le le a ko isi ku malo a u fa ka ngo nga ko langa po ko ka kala ngo e ngai me lai ki fa pe ngai o nga bange bange mai ia le mio ko ngwe le ro pe na kwai a makanga ve ke mai ai ma kala kasi mai la no ne ka ngesa wo wa fia kala kasi ya nga di move ka ko ele me fai o nga mo se a mio kongo i ele nga ko far ko miki le e va ku men ko avele ko miki nga kilo ia i ia mo fai ngo fi ku pe ala ko fai pule ka mo fai a ka ku pe mako HRPP a pela nga fa fon mai i ole ai minska mala ko fai pule ia ku pe nga ai ia se le o mako fa lo ngopi i a va ko mako me le fa nga sa a ka i ele se fainga ia e fai se malo fa vai le kwa mo me le fau a mio leanga i ole fa kupu le vesi i va ainga mo ia male ave o kupe fa le riro e ki nga fa nga se ai faia mo ine ne ia la me wo oile
le fale yo la auri miliona kala over miliona ai koe fau kai i ronga ia whangua umia sa loko whangua kamu ia al makua ki reo fale nga ia whakaya o ke loa fwoi au nei kulare va kuon ma ko siri muri lau whionga kai siri ia moni a koale whafkai mi iele lo fole kua maua pere pa ngoa e whaiainga e whio mai ka ko whaasoa whaakasi o whaafonga ka maa mati ngā maa kua ingi langonga fwoi a wā fwoi la ko ngofo while munia ko ngofo ma ko ngofo ai ana ma ko siri muri lau whionga kai siri e ingi sim ka upo koe ke whia sau ngoa iaida ke rere ke ana ma ko siri muri lava whawhena mele wa lunga upen whailangi wa ka uai lea le whionga lea ia le miska, le sui miska lea ia ba ele. Lea so se kau whai lo ilo ngā o se kara le leia, wale me le safa i mako ngei. Ma mai fwoi sau sau ngoanga wale menge, o mawhakia kena mako le video lea ngā whai mele kam tiki lea. Kua kua i safa i mako ngei, le kero mau whamakalanga. Ia, le wa mai fwoi ngā mele ngo pen whailangi. Ia la se fau kuanga e fai o ka po kala me ro fiona kai siri me si me o pa u ele se sime a koe ai pa wale me ole fai lo fa msmo ma ni na fa u mai le me ia ma ilo ai foi poi kongu ia e faua pelo ia lia lava ia ala o kalipupu nga e fafka kele mornge fiaf leo vai ya o ai kula male lo spun mingu ke karu nga feka kala ma kaida o ke lo ngoi o ia mka upu fa mai ala tunu le nei po so mai manguia so i foi alo fiona tai seli walua sumal fami nute wa te ai nei le tu lai lima i sini au sitalia ma lo lava le ma futa mai le mamalo se tata watunu ia fa malo fo ile ita ia ila tau lale ia e ki ngā kele le fa anongolongo i mea moni mea sawa ia ona sa o le mea moni ai e pa tonu lava ia ai ona sa ile ita oi va ile tu tu te lango le iai vi iai le li le ai o ke fai ai wa mo buki apolo o ke fai o sai le oi ai le oi ka mama fa vai le ka mama fa le ingi fingele ni o pole fiona pa ia le tu ai ka mai fai ando e ka mafa ai le manama ia fai do fingele ma sengi ia mu ko i markalinga pe ai yo ur kalinga oi ur kalinga sem le fai ia te lo a fina nu o le la te lo le sa fanga te mi o le ya foi fa ma fai lo ma mo o lunga le o le ya fina le ai foi sem ta po mo e fia mai ton ia o tu dinga lava o le tu langa lo nei o vevesi le tu no o no ofisa fa sa lavia ia le na o fa vevesi le me da so palot ia le na ofisi le fia te si li fa mai e le ka o fa la weekend mai la ko plano we ku ia la o le ko ka ngolo ia le la o ma paloka ia o le miskile o di lo nga po le bo le chapi pi le la pingi mai o tu langa na le interview ale sunga ya se ia o le la ka ko o mai do vale o man faari mala uli mala ko ke ia se io ko for ka ko va nga fa ka ko fa mal man ia per tu nanga na pe atu sai mau pokalame e lo mama o tu ape pero se o va nga de anta we inga le ai se de ngor ko ele no ele se ku no al fa fonga le ku ele se anta we ole anta kava ia de ia mai se pese na ta mo le tolo fa anga le fiona tai sili me se faltua mal no falo ia me se fo ile
e so tai ia la wofo male vai nga fai pui ia tawa tanga Samoa ma lolo na sai se le kaudier ko akele ai kui papatua ma na ia lava to la iti ai lo to ngata stasi e fai to lupe to fa ia fa me ia o ko si le baunga lale ai tasi lo to im fai anga si dungal mangwa kongi dunga ko kongi la pode ko kui pakua kui sa o mai Mike Maota walia lai sinei nei Australia le tamali i Samoa ia tupa ia le vaidilingi mau mo nanu na te fausia farisa mo tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo iai e kalesia mafioanga pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia fo fausia o so Maota malawa toi whaatele ina o lo Maota o lo iai nei mo nisi suinga o le sila na te fausia ina fo i fale fa popo po granny flat pe a fai o iai se lao lo fanua te lela na fesoasoani na te siaki nai se Maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina po le lei ato atoa lea fale mo oe aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali ai o lo o tele mea te tau o na whaalelei o lea fale tamali i Samoa te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai tala noa i lau lava ngangana Samoa e iei fo ile au nanga le whaletua i a marina mo le tusina o le ata o le manumalu tapua ia po hol ia a o lo Maota fo i malawa te le tautinga ina te sa ili se tusiata maua uma le au nanga tupa i o le vaidilingi mau mo nanu ma le whaletua i a marina i le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa soani tupa i o le vaidilingi mau mo nanu e tusile o ko ro fale Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga na o nā luane lava o le kāmuta Samoa whapipi i loa wa tatia tōtonga uma o ngā luenga le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa le se leni o ngā luenga mo whaalawe lave i oe po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala au tupa i o le vaidilingi mau mo nanu telefoni o wha tasi valu fa o lua o fa tasi valu fa o lua mo nisi
Toi lo sul malefito minute o Natale o le tulai o noi sini au se talia. Ma lo lava le mafuta mai whaftai fo i le fionga le sunga le apostolo ia kerimete whapea fo i faltua ia lima patolo ia mo le musika matango fie. Ia o kele lava tai whau ni aso. Ia ko le aso sa au ke whau ko le kakaale ma fau o nge kai whau sole. Ai o so mai ai lama tai whau fifine lea mai sa lolonga. O F. Julie. Julie Matamua Neemia. F. Julie Fiu Matamua Neemia. Ia o le ale mea o le a e. Sau ai fua o e lea F. Julie Fiu Matamua Neemia. Ma e le ma fau mai ai fua ia ma ua. O le ale ma mea na whai atu. Isi o tama i maile. O le a e ika mai ai fua ma e le tala noa i le malo. A o lau nguku la a wale ma fia. Ke whai aku, whai fo i pa ua ke kapila i le ma wale ma fia o lau nguku. I ai vai o le mea lale ngā o kupu. O wale ma fia o lau nguku. Ke le ma fau ai ma e le mingau. Ai tola fua. Alo e mai ia lo piango lale. Ia o le asol nei. Wa atoa ia le. Limas fuluma le iwa ia tau sanga o le fionga ta pau fasina. Ia tole a foa, sa ia. Tole a foa le lua. Ia sa fai le mātou to na i nei ma se mātou kalesia. Ia ma feula i fo ia lana. Kama i keke fo ina. Na saunia fo i. Na ialo fo i se mātou kalesia. Ia molo na limas fuluma le iwa tau sanga o lona soifua. Ia au te tari tonu. Te mana o tātou te usu whaatasi mai. Ia le mamalo se tātou watunu. Ia se i whamanuia ia le aso whanau ole. O le taitai o le tātou porokalane. Ia e tālawa ia pese walanga o ke leilo kapi yango fo i lea. Lale. Ke leilo kapi yango fo i lea. Ia au tātou uma. Ia saukanga kailonga leo. O maanga ia ala umuku o F. Julie Fiu Matamua. E le lope ia se leo le leo ko inga ala umuku mafia i. Ala le. E kuma ilunga le spika la po ala le luma mayo. Ken palau la le. Ia se kau a ami mai piano le. Ale tātou ia tai o tātou pokalami. Ia whamarurua tu fo ita māma tina mātua. Ia o te mana o lava tau te usu whaatasi mai le. Ile pese o le aso i fua o tole a foa. Wa tele ia mele anga o saunia tangata uma mo tole a foa. Ia me se fo ia uma ata noa te sa. Fionga taitai siri, ia fionga le hero. Ia me se fo ia fionga professor. Ia ile tau kau mawhainga lava sore. O le kau whinga winga lava le mea mon. So le singa o me pepelo a mea ia mo tatou whianga i. Talo whai ia Samoa. Ia e tatou usu whaatasi mai. Ia sau tangata ia ilona leo. Pese areala o koa kua. Tole fua. Limas fono ma le iwa ia tau sanga o lona. So i fua. Okele mga o le pese nga ainu. Ana pese. Langa ka o le pese nga o a whinga le aswanga. Longo vinga o lima suma iwa kau sang. Ia e mga o lo makua yo wo ngaku. Ia o lea ua whamanuia mai ia mato o tustusi tole a fo. To tele mato o tustusi lea ua whamanuia mai ia o Baioleola a leifi, whaalua keaula, ia whapea fo Angela, Mokisita, Lucia, a Fui Maono, ia whapea fo ia tauwhinga a Shaming, la Leila, ia whapea fo i fono yo a fono se coi tele lava ne tele lava ma tu si to le fo ia la se coi fai la lopian famon to tele lava ma tu si le wa ia la tato su fatasi manule mo le banole le sau ia le fionga fo i le fitalenga ia se umano telefo
Ia tātou se whātās. Ia. Ah. E le pule o kau pese o ke mga usu. O ia la pese. Nenga kau whai sopa mo kalanga mua. Ia. E wale ka kope mai fua o e ongora sfanga. Ini se mea na ke o kau kope. E le pule foi o kau le ke me o mai leo ki tia kalangua. Ia saunoa. Saunoa lau fionga te pau whaasina. Ia ngana. Mea ko nganga kaunga ia. Al ka kope mai. Ngale e leo le sia nganga. Ngaru leo la sfanga o le sia nganga. Mga mia le nganga inu. O le o sfanga. Ka ua ia kia au le. La unga a pātere ringa whai ngei. Mai pātere. La sāne lava nara. Ia nongo vinga ke lo whāku le lisi a tangata. O le vinga lan mena upu ea mai. Ia e te alofa atu. Ia ona whapenale ana a fia oi o se o nā tangata wai lofa ai. O le tangata o le ainga. Le ainga nā tangata. O le vinga na le mele tong whai whamtala. O manona whai melo pātele. E whanau mai. Ia e pula oi me e le pi whapea wai mai lai whanau. Wa mi anu New Zealand whanau vai. Ia le whanau New Zealand aru whea e ke o lai whea. Ia aru. Ai paula me te le pule. Te mi te oti ai. Maa liera. Ke mi le ke oki ai. O le mela ngai le pule oi. Le ke lu whelua ia ma le oki ke mi ngai po whea ke atu vai. Pera ka ua ngā whanongo le pole atu au tā ua mo mai e se. Lalo o fia ngai, mo o loa. Pau lea mea ke mea le atua, ke mea ke oki ai. Ia no whapela ia lea, la le usuara pese finga le. E usut pese finga le a masani a fina le a umas whamoe moe manuia. E ngai kaungu le usut pese finga le. Ua whawhetai, wa mali e mata e vaai. Watasi lava o, ilo nei wha amoe. Ia sau tasi amo tātou inta pua i pāloka. Watasi wa whaawhetai, wa mali e mata e vaai. Watasi lava o, ilo nei wha moe. Hip hip, hey! Ia peda ngangana. Ia, A te roa lewa palau mai a morio. Malo lava whaaftaitele le malo se tātou atunu. Wa vivela lava i asini. Ile nei fo ia fiafi ia malo whaaftaitele. Ia mo whaamanianga o le asoifua. Le fionga le tapau whaasina ia tole a foa. Ia ai le wa mafuta mai le fitalainga ia morio. Ia mo le tātou pokalame wha o ngā fo ia nei taimi. Ia se manuele i o atu pokalame al titi saul pe ona masani ai. Whaftaitele lava fo'i. Ia, i le nganga whaaloalo e whawheloa i lau whetalainga molio o. Ia, po lau whetalainga fo'i se umanu. Andrew Howard i le nei fo'i tūlao le fiafi. Ia, ua tātou maua fo'i nei a wanoa mātango fie. Tātou te soa lau pule ai le a fiafi manuia. Ia, ma tātou tātala noa ai fo'i. Tusa me o lo tupu mai si o tātou mālo. Mālo so i fua manuia molio o. Mālo fo'i le folau i langi mā. Nei a sopa i o le li. Fua. Talo famoli o. Po maua mai tatou whasalaunga.
Isi tau mwhai atu tātou le maua ia. Moli o ia e lo mlangona i tātou lo nisi ufofonga. Tā lo fa moli o. Tā lo fa moli o. Tā lo fa moli o. Malo lava le mafuta mai Oli Stars, whapea fo i mokasita lo tō mau, funga Jesus, Elizabeth Marceline, Tilesa Saib, pea fo i a Lucia, fo i maono, ea, se ito e, pea fo i Paulo to whae lea, mafuta mai, Angela Masoe, lea ta vale, ea, wha malo lava le sau i fo manuia, malo fo le mafuta mai a se itoe tamu fai atu fitalenga ya molio me ni se arieta ta mapua fa pe foi atalina patiole stawa po a mai oi atalina Tala fa molio molio mo mai Yeah, it's okay. No say yeah. pe foi ia taisongia le o mafuta mai pe foi simoli solomona tu pe a fele fa tai mo fa manuanga mo ra soifua mai ia uma va welese pe foi ia ta po i to fai ono pe sita tuala asia singa mau fa tai mafuta mai fa mauta lofa molio Fatalo fatu molio. Fatai fai ufa ma. Me se foi a Mike Timaloa. Fatai mafuta mai. Baby Lila. Ta fatoa fatai fiti se foloi se Yuli. Ma la faele Filippo. Paulo Ioane. Ma lo lava mafuta mai ma lo sotato tunu ukaula. Fa'alua ke aula talo famali o. E vai assim na fale tonu le messenger. Ne fatalo fatelo senga nu ne. Le atatipi laine le atatipi fa taitele fa pe foi mamele Tracy a John fa tai mafuta mai va ia uma va welese pe foi Eleanor pato tia. Talo fa moli o. Talo fatu moli o. Ma fa anau fa tai mafuta mai. Talo fatu lo fitalenga moli o. Ma lo lava so i fo manuia Mary Tateo. Ti lesa mo ke sita lo toma. Talo fatu lau fetalenga moli o. Talo fa moli o. Ya, malo lava le malo so tatou watu no a Mike. Ya, mai se tatou pese na se itamu fai mai le leo tatou musika. Le leo fitalenga ya molio.
So e fitu minute o na tale o le itulai o noi sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langine le au faipesi. Mento tisi mai le ekalesia a mai le afio anga o tanunga manono pe ono tau sila sila. Ma mai moa mai ai. Ia lea ua mawatu le fisota inga ma le fetalainga i ia molio o ia po le fetalainga fo ia se umanu. Andrew ile nei fo i tūla o le fiafi. Ia au le fionga fo i le li i fai pisinisi tau ta avale. Fia mana o mia se sa mata ngō fie ma le mawalunga. Fafso ta i fetalenga ia molio o Andrew Mowat. Mo sau ta avale mata ngō fie. Ma lor so i fua maua, ma lor fo lawilangi ma. Ile nei aso pa i o le li. Ia, fatalo fatu lau sunga ainu e me se foi lau fionga to le foa. Ia, whamalulu atu i le mewa tupu o le Bluetooth o le laptop wa kongeki anga i le si Bluetooth device le wala inga nga whaingatanga langona mai. Ai, whaftai wa maua le nei awa noa to le foa ma inu le alofa malanga le o le atua. Ma wais fo i stato taimi tato te whaasoa ai fo i awani ma ta upu ta ua. Ia, whatalo whaatu i le mamalu malpa ia o si o tato watunu. O loo whaafonga mai i tawhai fia la langi ia o te whatalo whaatu le suafa manu malo le atua to le foa. Malo le soifua. Ia, malo foi ne soifua ma le nangi mai lau ftalenga morio. Ia, po lau ftalenga foi se manu pe o na lau se fia ai le mamalu le atunu. Ia, nei whafonga anga le paia slasio se o tātua atunu. Ia, a olo na iai nei mata upu whaingatā o le Maota Samoa Viiga le Atua. Ia na tā pālo leo la au whai business. Tangata e lava lato si le fia. Ia, a me se whai atu langa wa la matia fo'i a le tama whainga o tātou. Ia, olo tu sai fo'i ma se mori mau pepelo a le atari o le manu. Tu lau, me o le atari o le manu. Kere loa la pole ale manu no inu ue manu na mai manu. Ia, lea na whai mai runga ma whai mai ainyo na saunoanga. Ia, e whina le petia ai le whafonga o le atunu i tarasao ma mea moni. Ia, o le ala na sila fia le au whasara lau ia. E le ese tātou po kalame le aso whina le aso palele. Ia, e whaoso mai lato le atari o le manu. Whaoso mai i le aso tofi, i le auri. Ia ma whai mei ei se whamatalanga e tusa i ai le hero ia Larry Pule. Ia se i tu la mo le vanoa ma le tato hero. Ai pe wa tā pāla u whtalenga morio. Ia mono foi oe ole. E te manatu e whina le malu ai le moto sa movi inga le atua. Ia ono tūlanga lai nei. Ua matua te le whaina o le mamalu o le whafoanga le atunu. Ona o le mori mau lea le atali lea le manu. Ona o le tūlanga i se mori mau pepelo. Wana ia mori mau ina i luma le atunu. Ia alele whaia le whamsinonga. E su ina ia lono mori mau. O le mea moni ma le whamaoni. O le mori mau o le tangata. E ave le whamsinonga. A le mori mau o le manu. E mai lunga o penga ta whailangi e penga ai lis tangata. O lau a whafoanga le atunu. Le ala nā wa manatu iai. O peo le swafa nā. Langa o te lo te whaalo alo te le swafa, langa o le swafa e to te le fui tangata e le mawhitanga e pai ai. Ai mana ia, o le swafa o le alo le manu. Le ala ua sau nei le alo le manu. Mai au na whaasanga i lunga. Alo whaafonga le maru le atunu. Le ala nā tā pātua i lau ftalenga morio. Ono te loa, e lava lau sila fia i koe ngā mangu whapene. Le ngata fua ia, e lava lau sila fia i tūlanga o mea whapene. Ia se i te tala, e tō whaama le whaututanga loto se manu. Au whaafonga le tunu. Wal menei, e le i tali lava tātou, na tātou tali le aso tōnai. Ma whaatasi mo le whionga le professor Afualo. E tau whaama nama le vai diu lea. Le ala le yo o mai le whionga le hero. Le vo o mawhoi na tali le whionga le teitei siri. Le wa tuu ave le whamsinonga. Ia, ai li tali fui tātou a wār whafunga anga le tuna. Me se le aso nei o le aso tele le o tātou pokalame, o le aso sā.
Le na wa fa maru rot foi mo dia wa ta pa e nyo tu tuania e te maliu mai e mai si na u feta lainga e ma malu le tunu e tu sai mo le matalia foi o le tama le manu e fa fanga i funga o la al tama tangata e fa fanga i upu matala le na tato va ai wa sau le tama le manu leo a mai lunga i wa o nga mai tangata yo e nanga le tau mafai tangata ni tau mafai manu ia bang ngana la usapora la mangu ia nana mai wana ko ia ma o nga me fia la ko dala le modio ia tala mai ia le aso le fauto tanga loto modio ele mo ni mawa le tali ide o man le tali ide o le tamal man sini fa pena o le tamal man ia o le wa sa nei fai mai matua ia le ftalenga fo ia le ala le pule por hero tato pokalame ia o te lo foi oe lava lo si le fia i Samoa te le tua Samoa ia lava foi lo si le fia i mei tupu e mawhai ana tala mai le faututanga loto whamole mulio ia malo whaftai to le foa malo whaftai fo i lo sungai no mole nei foi mta upua wa sauno iai ma mai luma tatou te whaasoa ai foi nei fia fim tatou tal no ai mai se foi le whafonga anga si tatou atunu e al memo mua to le foa wa o te ile mele ile tangata na lafo mea te au le fa tal no anga le e ma le fa tal no anga la le ala au le so lulu te mo la on tatou wa o le wa sau lungo le ia wa i fa la le va no tatou te fa so atuai ma tatou tamu fa dissect ia ma batu fu tatou i tatou tatou manatu man tatou tatou fa so e winga la le mele ole man toto fo ole so lulu len te atu nei le sa fa le interview po se fa tal no anga la uli i lunga o le afo i ole media i lunga o le media le fa kasa le so lulu le na manino lava la tatou mo la ile fa so le la uli ole na sa no manino lava la uli ile mata upulea na nga ia tu se leo ia na ia ile lima masina e tu se lima masina talwai ai wa uma foi ona ta pena na molimau ia la na molimau la le ma nga ia tu tangata leo sam ia nga ia ile lima masina o lima masina talwai na faile ia sam e alu ile official leo ma ona mia foi se leo sinia o tala le la uli o le tala la uli sa fa pe mai la uli ona ia sa pui i meia sa ona ta fiofi ele i mana e mai tua pe mai fafo le media ai pe tai ona ua va ai mai o le ua sau sa milunga o le media o te le tala no mai sa milunga o le media o te tau fola ia na ia ona ia tala no mai ai ai matua e tole fo o le so lulu le fai tala le la au e va va tala o le so lulu le fai la tala o la alu sa milunga o le media o lo winga o le ua amata on tala no sa le media o le so falaili o le so falaili le foto asa wai sa milunga o le polkalame le New Zealand ale fa sa la uli le so lulu o le ua uma ona tala no sa milunga o le media pa maunia le pepelo ma wa il pepelo la uli wa le na sa no elan polkalame o le ua uma ua mai ona alu sa ma fa amata ona fa la wilo le media ale foto fa la wilo le so falaili o ila le matua fete na ila vale le mele o la fo i tilo tu le mele o le ngai lo le la vai la auli o le alu sa minungo le o por kalame le falaili tu sa le na fa pa me la auli le so lulu le mele as falaili lo fe so ia ko an kama ia i New Zealand ma dia la i mai sa minunga o le winga la kala ole fata no ngala auli na amata le mele ele i mua alu sa malu lungo le media o la auli na fama ite ile mata upule nei le ta oi sam wa lan tala na lu atu sam ya na ia lima masina talwai le e ta no mai sam le tiole wo lu ta usanga talu na avela na moli maule po lan fam talanga leo ia ta tele lo ia pe mo ipe il tala le a sam le ta no le il fam talanga le la auli o la auli le na fam ite mai mele
ole mea lai e afu. E matua paso I tatou mafaufau. Ole tala lea laui. Na ona ia a mia se leo. O ia na whiauina leo. A whai. O se mata upu onga whapea. E tasi lava tangata e tu ia le minstao leo. E whai lo ia se. Ngai sa o lola le minstao leo, Sam. I le lima le masina taluai. A lea e matua fete na I lava ia whaupunga ia mai la auli, ma whaupunga ia mai lunga o le whaatalanoanga a Sam, a le sunga le a Sam le na whai lunga o le. Por kalame le li le au kilani. O le a tatou se e mai lola ia I le por kalame le I le taimi le na whaatalanoa ai Sam. Ia, a tatou kam whai whale le vange lunga ia mea ia na whafola mai le sunga le ia Sam, po Samuel. O me mua li tole fua. Ia, tailo ia te oi wau ia le iso legal background. I'm not a legal person. But it doesn't take a rocket scientist. E o tamai tisi. Tamai titi lai titi whatu aono tausanga. Vai atu whafonga anga si tatu. E tasi lava le whanongolonga tu iai. I loa e matua inconsistent to e pepelo. Le ia tala ia whai mai wa matua le ai se whesota ingo tala ia ana whai mai sa. I mai le amatanga. E fiulo te mawhau e tau whafsota I po le ala whesota ingo le mele I ma whesota ingo I le mele I vaengo le whaingo lang whamatalanga. O le mea la lewa o tuputo le fo, mantua foi. O lewa lunga le media la na whamatalanga le. O la na whamatalanga la le na whainunga mina po la na story, po langa moli mau le na whainunga. E toi ave I tono le, e mawhai o na whaonga I tono le. O le whamasinonga, o le court. Pe a whai o le mea lea I te tono o le whamasinonga. O la uia nati tilo iai, whaatangata whae lele neutral, I le o ngata tono. O le tangata lava I e tū le lele o ngata tono. Ia, whalangolongo iai ma tilo iai. E tasi level tilo atu e matua o le mea o pese make-up story. It's just se tala whale le pese tala fatu. Ele ai se te afui. Se mo I o nei mea te vai ati ai. O le sila mea to le afua. O le awhai, o le whau sau no malauli e lima masina talo na ave leo. A le whapea mai sen. O le aso ale na so ai no atu e leo ianai. O lona winga. O lewa nei leo le mata upu le. Le whamtalanga ia sen. Ai leo tali ai nei leo. E leo tali ai nei leo ia le moli maule ma le story le sen. Ai sea. O ne le aingi whamao ninga o iai. Lia la. Tua le ai lava ni whamao ninga o iai to le fo ele. I tala I whai e Sam. A whape o lua tau sanga. Ia wa. A tatou o nei lai tau te tilo le whaino lantala. Mata mai. Pa me sa le vale atu le po. Ma ia tu lai sauta vale lunga sa le vale mata mai titi malan telefoni. Ia wa atu. Ia mata lantala li ta o le aso mal taimi. Wa tau na mata ta o le aso. Ta o le taimi. Na sa o le ta vale. Pa matala ta vale. Leo tala no le ta vale. Tala no. Ia sa vale atu va tu lai sau Land Cruiser. O le sivila fesili, tauna fesili le New Zealand. O le ala le tu ainga Land Cruiser. Awa e tele tu ainga Land Cruiser to le foa. O le loli, o le truck, Land Cruiser truck, pe le single cab, pe double cab, ia ma tu ainga Land Cruiser le SUV, le shape, le Prado. Tahara, tu ainga Land Cruiser na. E tele tu ainga Land Cruisers. O le si mea na o mai tawina ile pole, ile o whanongongo le interview le o ai fo yo, o Sam. E whapea, na vai atu lo saule ta avale mimilo tu to e alu whapea, o na ala turola ia tai al tamai titi ile whamalama, o la nei toi na me whapea, e mimilo, pa mei nana mimilo al ta avale tai al tamai titi ile whamalama, o le whai mea kai al whamalama, kai al whamalama e kaunga ngau il whamalama e makua, e mawhailo, mawhapalengi ngenga. O le sau ta vale mimilo tu. Na fai mai le wa mimilo tu le tau te fai ngoi. O le U-turn. Sau Land Cruiser sau U-turn. Al wakulo pa pela o le sa vale mai ka mai tiki le tu ala le wa le sau le ta vale fa pele si tu mimilo. Al tu so ta mai tiki. Ale fai mai na sau le ta vale mimilo tu ala tau so ale ma. Al tau so ale pa. Vai o lo kai ka mai tiki le fa malama. O te vai to la fo le mo le you can just see it. Na le tangata whae le whaapale valea.
Ma tangata lai aua ia le mea valea ma le mea pepelo. E tali tonu ai nei toi na whamtalanga. E amata mele amatanga. Ona whapea mai lolai. Milo tu ata vale solo muli atu ko tiso ole sipa ole sipa. Well wakaya ka mai kiki famalama le ata falta va. Me vai le famalama tai ia tangata to le fo. Ela ranga tai el mele le lima. Ela inga le se mela tai ia pi ol famalama lu ta vale. E mo mai le winga la tala le mele tam fe dissect le moli maule. Afa tangata fa vale ala la langine. E tal tonu ia. Ole me foi lea wa lima masina po o tau sanga. Ele o ango ele o leo. Because olai no le ele o leo. Ele se mela la tan tonu ia ni mau ele o ia se ni fa vai. Solid evidence and solid information e peka langa story. Ona mo la ina so alta mai titi. Falo mai tole fo. Ko me la ia. Wata mo ya tu fa me pita mo. Ai musu ne te we lo mena ia ta mo ya. Ma fai mai vai atu limoni o tau le no limoni o vai atu le limoni ale e toi uma toi fai lan tala moli foto ai lo o limoni ino avele le number plate ile leo a lan tala le na fai la matanga fa mai na so alo ta mai titi ta mo atu vai atu limoni we vai to le fo le moli o le maktua le ai se fa vai le nei moli mau fai ma liela lo vai atu limoni ale e muli ane fa pe mai fa ta ona toi lo li moni la ta vale no ala tu mole number plate abele leo tang lo leo ta telefon ia le sila na me to le fo ele ai se sistema Samoa ai ona e tano su ese numero sta vale to tonu telefoni na nei Australia ele foi se app te lo ele se app leo po se process ngalo kan wa ku le ngumela vale ko ngor telefoni sau ka ngakala kai pe ngai ya tu nei fa foi tato me fainga fai lau search fale le lunga online po se PPSR po se search leo fa mo wal kanga kale tasil na pelo o le sila me mata tia la matanga lang na stories fa mai wala tu nei ta tia ya tama le ana le mele o lona folinga wa veke la tu lo o talale le fa penta pu ata o le memo mua la to le fo le mele he is the first witness. He is the key witness. He was the first person on the accident, on the scene. Ona ia le fape, ona ia na iai mua, ino wala betu au. To le fole ale me mua fai. Pea fai oe le te lu atu le tatia, ma stangata e wala bea. Ado video. Billy for mua lava le 999, wa numera le sa mo taipio tato nei. Ole 000. Vili le ambulance man fal mai vili maleo te metas ole call le pole telefoni le e free a faila le ye set credit lan telefoni o sa mo e free le vili pole iva no mela le sa mo ola na memo mua sa tana fai sa tan fa pe mai na va ai to ta tiel tama wa uma no pu e va pe no sa no pu e le atal ta vale pole na pape vili lo le te miale ai mo metu le fo le se me na fai matua le ai ase mena faia e fa fea la na latu leva tu la oti tangata ole ele o famtala sa na ngaluenga na faile taimi le fiso swani tangata le tati voti ko do wa mo dio na latu tu la oti pesa lo so la pasika to ya o famtala ngale ole tu lang pasika el tafole ole wala ma o masi mutsi mai ta ya o ila to le fo ole amatanga me olan stala it does not make sense at all. It does not make sense at all. Ole me foi leila witi tilo yai. Ele o yai tu iva lea ile komsina ma leo. Ma liela Ele o yai tu iva lea telefona. Ele fa pe alwa tu se tamai titi fale te fata fa alwa tu fa matala se tala. No va ai fa matala se tala fa pe. Ole matua tia lava ole maunga ole nei tala wa fai ele nei tamaso. Ia, tatou tala no pe tatou faso ona o mai lola ia ele. Pai mai fa pena pu ni ata. Sa le mana ata ia. Ole mela le fe vesili lo mafofal. Ole fai me ole si aso no to le ia na ia o masalomia na ia. Io Ai se ala me o masalomia e fu le na ia. Ole vesili.
Ona ia, o le whape, ona ia o le key witness. Lena mai lo le tāwale, pai mai whape ona tai al tamai le. I le whaata whale le tāwale vai tō wosa luna le pa. Ia. Alu atu lopu ele ata. O le ala le mea la amasalomia i fuana ia leo leo, o le whape me o le siasa no atu e lo leo leo ia na ia. O masalomia na ia na alu atu Land Cruiser. O le fasili. Ai se ale me o masalomia i fue leo leo ia e Samuel pe a whaile isanga Land Cruiser. Na lan pasika. Ele me faina alu se si soa se pasika mo so lungas pasika oti se. Asi le pepel o mea uma o le story lena alu le aso le las falaile le atu le fo. Matua le aise paces. Po se noa o iai. Mali lava. O fulan famtalanga la winga la tala le mele. Ele o mena winga la tala. Ele va le leo ni tona famtalanga fa pea. Ioi. Awa ele se tia fu leo. Awa me fa penei. So nei Australia, o Samoa. O ye processes leo. El tangata le watu file na statement of claim pe fai sautangi. Et collecto mai leo ia information. File la to analysis o le mta upu ona ole le crime scene. Sa ili. Pato a olole le mai muri. Ina ua faise la tau whae unga. Ua maua mama tutu le suspect. Le tangata le suspect. Ona olola ia charge. Ma whae ini morianga. Ele wha pete el watu lo malau story le. Wha pene el watu lo pasika i vai atu. Tutu lo lunga leo olo. Pe ai. Tala foa. Ele va le a pena o whae atu. Ele va le a le komisina ma le matanga luen na o leo. Tala foa. Mai nui. Ioi. Ia. Umalo la le mea la le sila me mtau tia wa umale na le aso le wa fa me le sia so na sto no atu le na ia ave la na telefoni wa ta ofi le la na telefoni ia alu wala ia fa mtalanga o mai lo le mea le fa pe wa to mai le sia na telefoni le to mai lo le ata wa ole me mo ole ata le na fa me na to sau le lo na sau e lo su ele ala pa me ale su ele me e no foi le ala malana fa matalanga ele va ai mo ale ala o mo me telefo le fa ngol tala tangata pa me alu atu ale fale vale le taimi le alu atu vai tu Land Cruiser lan si liva la tu mai ia fesilia tu ai po le Land Cruiser le tono lan telefoni fa mai sa ala tala telefo ele ai se Land Cruiser lan si liva le ala Lei ma se Land Cruiser lan si liva le ala. O le Land Cruiser le to lu le ala, e lanu luli. O le fatu le ala. O le SUV fa le o le Land Cruiser lan luli. O le loli le na le ala, e lan moana. O le double cab lan moanga le Land Cruiser le ala. Wa leva na wa o le na fa tau atu ye ale ala Land Cruiser le lan luli. O te moli mau foi la le Land Cruiser le lanu moana. E le lanu si liva. E le ai se Land Cruiser le ala. Ila si la mele tua la foi loila. Ele ai se Land Cruiser lan si liva le ala ia. Ma le wa fai le nei tala ma wa e fape. Ia ole sila me wal watu nei la ela tu suele ala. Fa me wal watu le fale vai tu fast step wal watu lo iluna fa lo no tu la pe tal no matanga te pa ule leo ale tu so ile tamai. Ele vai mo mo ala. Wale fa me sa vali matanga te e tale me le lima e fulfulu al fatfato nei mautala olo no ina i ele iva ai mo ia i tangata e swafa ia ala ai umai foto e faila na famatalang muli fai mai waleva na vai ala waleva na masani ia limongi ole no la lenta o limongi fa me waleva na latu le tengi le tai le tangata ino ia e sau e fai mai sa masani na vai na ia limongi i metal drugs waleva na latu fai me malimongi metal drugs ale fai lantala i le taimi le na lo e fale o limon. Fai mai. E sa vali matangata e ono na winga i ngon famtalanga. Ele va ai mo ia limon. Ale te fai mul lantala. Fai me wa leva na vai a limon yaso yo. Ele fale o e sau e po i tangata lenta. Ai sa. To le foa. Pero no vai atu. Ia, o te fa no la vai tangata i e tal tonu ai. Ioi. Ia ya te uia wa usi tangata pe wa uma na fai la to conclusions pace e pace pe fa vai luno le fie le uso ya sunga le fai puli moi ona tangata fa le situ e pe wa abele la to le fie ya le ala ma me pe wa tonu ya ma tam fai le me le e tal tonu le story le mai al me ia la wititilo o tangata la vai e fai lo ma fa ma tu le o ngatonu
tasi al vai atu me fa me le atu le foa Ioi. o lava tu le foa pe la ia fa so nai points na po nai me na la i no tilo ye ele foi isi me no tono fa mau i la o le pesidi fina lea modio o le pesidi mua e fia tua tu le taridia o le pesidi ina wa tupu le faravlavi o a mea sa fai wa le fai mai le sa fai la fa numi male afine o le kuangangi o longo ko lua o le pesidi do mea sa fai temina o ai ngai loa kupu faravlavi e sirkulanga la ia ide le afina le mafofau o le rida o se o le mele feila fam talanga pe foringa mai o le kalas kamo sempe e sa kusi mo se kanga ka finga le e vai le mafofau ya o le vinga na lo tanga ka ke ia la se va le tato loa pe pelo ia fa maunia pe ave fam snonga o le mela nei, o le whaaleanga ina, e whina le o le ala le pule, po le whiunga fo le hero. E media ia, le ena wha interviewinga ia, matalia fo mo le o mene o fisa whasala lau. E mauti noa ia sao lau li poti, ia sao lau li poti e whai. O le mela le wa tupu mai te mine ia mulio. O lea wa avere li poti ala vanga le tu sai fo in mali moli mawa le tali idea. Ai le o sue pe moni. Pe sue pe moni ia mea na sau no ai le tali ia sem. O le mea tonu ana sa le ma fo in fel. Le la wa batu lunga fa tata no lunga lato pokalame. Ai sa tau na sue lato ia mauti noa. O lea wa lato whaiana ngar venga leo. Matolia vo ia mista to lua ia na tu la to swafa e dunga tato pokalame ave lo fiso leo. E o mai temi nei o te le tau tala iai e fasa. Se longa wa mai ki lia leo. E ftam faile no tau tala iai. Ai ma faina o tau tala iai. Iai, ai den faina fa la wiloa. Langa se longa mai ki lia mai leo. Mai de ko fa peloa. E le ai to le fo e se ia no so vole fam nama le atunu e se final a fa blavela ele mai se kelia mai ole ile ia tia ia le mai foi se kelia foi na le fam maunia mai fam fai don tau tala tato pokalame me fa pena al pokalame na dia o le ola to fasal la ua mende me atonu ala le apply tu la fono o mo tau fa leanga tusa le aunga wha moe le whainga meret. Tātia ia se ma le avet wham sinonga. O le aunga moni al wha moe le, o le wha le anganga o le whiunga le. Le whina, ma le tua inga whina le o lalpuri. Ai le i paia se suenga. O le ana o te manatu taita ia, wai te lea mea tato te loai pelo le tari lea. O mea uma ia wai, sa tau whaina sue le lei. Po o lele sen, por mea o sam la fia e sel ke mi le tala no mai ai o mea mai e tala no mai sem e to tu ya to te na ya na tala ya fai pe foringa mes tangata o la na te fa matala ina se tala se tangata na fai ati ati ye e mo na tupu lol fala lave sa taulona vili o fala mai ma vili leo a fala lave e le ai o nata te lo ai le ke le o pepelo le ai a tato se e menona i le tau whaaleanga le wafai nei wafai na le tō tele o tangata. Le na le muni mau ape le sunga le asiata le New Zealand. Na whai alan sa nanga ia Sam, wa e sa oni e whaisina onga mea iana e sa unoai. Wa e ni o mori mau. Ai a whai nei nane mea se uma mea iana whai Sam, a le wafai na tangata mata walea ia. Longa wina, ka kawanga pa ursa mala i lau whasalau ia. Sa le kakaua ngā lako a leo tinga, ia se mea whapenei, e tupu. Anoa whainga tangata. O le ana tato vai nei, i wale sau pe musi tenima tatanoa mai le talenga ia lerepule. O tere tangata ua whainga la to mafofau, i le melea, ona matautia o miria ia le whas.
Midi la fasa. Me tonu le ta o le alofa. O le alofa. E tasi tangata afia. Awa afia o matangata. Ai sea. Nangol mele nei o fina ngol HPP man fast le fai. Wa fai na uma. Eu e tangata fina le fa pesole. O ai na mai me e dunga. Na mai e fasa lavia. Ya. Te le lola yai po ba do ai ngai dunga le observer. Ya le wanga ai ya le hero e sula fasa lavia. Wa asula fasa lavia. Kasier ka nga kay fainga la ko bawa si mapsanga. Nga sen. Nongo vinga la. O le fai mai a sem i le pui ngau sem. E ka kau nga o e mai sem. E moni mau mo la ko wale la su nge le hala. Nongo vinga la. O le sa ale finga le mo dio. Sol la le amilianga e tuli loina. Na la fa peta tu. A le la fa nong ba la fa sa lau le. Ya. Le va no le leia le o mai loa. O mai lo e mai tō mau. E mai la tō mo di mau o sem. E na mai leo le case lea. A peo tu langa na mo dio. O te manatu. E le tele sa whamtalanga. Le ua mara malama. Wala valo wha malumanga. Ma le wha malumanga le whiunga le professor a whale son nasi. Ta mai professor. Ya. O siona nis lea e. Ma siona tolua. La wana o ninga le whare insinia. Whare insinia lea a le fai mai. E le ai e le whinga rengai le li o Sam i whare sinia. Pau mea nang kau mai. Ka silva yaso ngai loa i Sam. Ai ngā oia whare sinia. O le ana foi ai le o mana malama la o fionga na futalenga mo dio. Te le ai le mana malama o le ai. E o mai si vale i o Sam o le whare pisa o lai sa whare pui ngoi. Ia le ai o mai si vale i kusi mai lunga fa mai o lai sa o Sam. Awa kako ke a foi, kako ke fa o fia ia limong. Ala me ko wai la le video asiata pe awe sa o se. Le ai. E o mai le ia ma fai mai sa o se. E sa o e o ai si mai le. A fui menga. Lango si mai le. A fui menga no fe to o le o Sam ia o te fa to sina o le tama le man. Me finga le mai ia mangu mai lango ia sunga ia Sam. Le winga na whamtalanga modio. O lea lawa tatou wo o mai i le. O lea le aim o lea mena whai. O le whale anganga o le pālota. Ma le whale anganga o finale o le hero ia raipule. Ia waia. O lea wa mai e le atua lea vanoa. Lea vanoa la lea. Mai lo siusu ele matau pule. Wa ele mawhaina alo leo. Nanga lewa tau swafa nai leo. Tau swafa o tupai. Ya, wha mai e le ka uare ngomo mua o tupai. E nai, i loa o manava e tangata ia tupai e whenga ngai leo. Le wha mai ni whatu la au le aru e vai le. Oi so, nonga winga kau mai ai. I fōringa mai o le vāo. O le moni maua asem. I pe e wakau leanga i ngai leo. E nang winga na kakawanga mai leo e. Makwa mai whawhon makau pūrea. I ngai leo aneo le sao, po ai le na maliu, ai le, mela le kako umai ia le whio soi me dunga. Si ong sai, le whukua amaka, le whukua maliu mai mori o ka ke vave ma kofika. Ong sai, kako mai fo i. Ole tangata le na whama itean mea lea. Tama leo ka ngauli, la auli. Ole tangata na le whai al mea lea, le na amataina al mea lea. A peo nau whai atu. O lan po kalame le na whai lea solulu. Ma nino lava lan tala le na whai. Lima maa sina talwaina lua tuel tama le anai. Tusa o la auli le na amata le mea lea. Alawe lo le lei lava la auli. O le aso so o ai po las whalaile. E whio soia tuaia na tama i New Zealand a mai lunga sang. O le lei lava la auli. O le mea lea atoa le o le mea len whawhau. I mea lea. O le fo. O la uia foi tiptilo le mea atoa. E pei o lai ave le whaasea sea mi leo. O bo ona i tua le whapeo na ia sa informant. Stangata vai le alue. E pei spy i leo i tangata i e soltu la fono i sambo.
muli ala na interview wa fa alino na le mali ma le fia le va ingo na ia ma tu ngo na ia le motel ma le batua santupe la we tilo tambale o tangata le malona credibility ele stand lana muli lan tala len fai wa o toina tangata fa pene ele o to pole pe fa pui pe sa fafo o na mala mana o Samuel ia mo santupe pe sa Samuel we faise tala se po tala pelo ele o to pole pe lo kangai wa le tato tilo atu ile history o tangata o le matua tele la vol fale ton o toina tangata lane ele po pole pe pelo pe ele po pole foi peto ana i tonu loka ave loka listol masina so wa o masani alu tonu sa fafo o le pe o le mele to le fo ale pe ave lava lona fai tionga ile leo ona le vai nona pe la le se mele tupu mai I le mele fia le sunga le Samuel ile leo tau lola ia a batu lo mele alu watu lo tu le mele sta mole ala awa o te loa wa leva na ta o le ala na ta upu le sta male o ai fo sta male na mali I vai te o te lola wa leva na fa fautu al tamale le mele o le asa we fa tupu se tala a vista na tala fa tupu o le mele alu mo ala au no pena alu ala au le mana o se tupe ia la tupe pelo ila au le nei ia wa o le tilo tu ia to ngata ia si tato tilo la to ngata fia la au le alu tal noie o pango ta se vai tanga tel tal noie ta mai tel tal noie mata tonu ia o le winga na la fam talanga vele le mele o la au le na fa na mele winga la tau lana sau pe tali mea wa le fuwa wa le ngata le mea lea vai la le mea wa umana fai ta vale ato e sau tu malesi mea ona le na fa osot na ye alwe fai se me se tu inga le se fa o se fa o limba pe fa sioti e sunga li minsta ya la ulima olo a mai la so ta ino tala fa mai na luatu e mai sana iva se la avra tu e vatu na ye li monile iva se la yang ai Pama le se lawe awne pisa le mele tabal. Ato fesili atu le muli mui tua inga le ile mele fa me ola nga ile fanga. Ko fesili ko le mal kamalo. Ola ala le ifa se lawe ngava. Ola ifa se lawe ngava ko ya we kelwe. Ala fa me ola we nga ile la ele pu e mai sia ko le la au. Ele pu e mai penga ele mai penga va ko li mongi nga ye se fanga. Ave kele ole pe pelo le como le story le nga sa mo le sfale le ali to le afo. Ole makwa makakia ka ke vai e kwala makanga le kalango merkanga ka ke loa kwa it's just a waste of time to lefo ai te lango na lava lo te fano no I tangata la ia le wali e fa ia le mele wala mele ole mele va fa fawanga ia lela lela wo atu I mala wali e fa la to le ki ole wali e le ufo so I mai mala ko le ki onge ka ke le ropo fe ngai kanga kai la so to lefo na ia la ko le ki o ka fe so mai ngai la vai lunga ngo ku le fast Pakula sa vea wa levanga fasa lau le radio Samoa wa leva funa ia le radio Samoa isi ia wali ia isi ia fe ola ia o fe so mai ngai lunga malea kamala ia le wo mai drum up le mea fa me ia Sam ona o la to wa intention ia fai se me tu wa istamo ia le uso ia le ala la te loa ele ise mo yo nei mea o mea e premeditated e plan e lei fa fa le mea fe so ia lo mala media ia tutu lo mala ma fa te le la valam ta upu to la fo ya te avula o mo foi na o so ta ia lela ma tu alu sa o su le proclame le New Zealand le li le la sfala le evelengo le li le o po le o foi lena a mai luna ta le o al proclame te yo la au o le te lo le ia ele ia ngai me la so to le fo nei Blue TV ma ngai mau me fenga ia o fenga ia ko fe so mai ngai af ko kasi pe lo ka usanga ingo kula au kula fast wal ka me kiki le fa ia mele o le ke yo la au o le ke mala ma umba mele wa ngai kong ke ngai fa mi ki afu mal ke ngai fa le loko le le len kusia le loko al fast le loko vo le emblem al fast le fa il Blue TV da o ke fa la au le fa sa la wa o me umalangi kasi al kako kilo ki to le fo ele e ku valea ngai kongo ma tangata fa e tu lo da tonu tilo le sa o ye mele to vai atu fa fonga anga se tatu tunu ai ate ula o matua mana ia mele o fa ela matua e lava se tu la fono tono New Zealand
matua ta pe la vale wali ia ia ja ule lo fa la lo te so ni atu pe la wali ia fa ia le mele wa la te lo le leia le afianga e o isi tama le o sempe a mai lunga ai o mai fonga to ya fa ina isi tama le ale pa wan mele fia la wali ia fa fia la tu supporters tanga te ia fa no longo tu la tu po kalami ma fa fa nei mea ma fa ia tu inga ia ile sunga i le li fa pule ia le ala ai matuale ai ma se mo i to le fo ata to tilo foi la i tangata nei tangata nei faia fa sala longa nei ne wali ia i media outlets ia e pe lango ina ia la out wa jita wa ia la out dileta ua i forsa fa pitu wa e sia fa pitu o le winga la tala o tangata nei o le matua fa le tonu ala va to history Maliela. Ia fa sala longa nei aka ko kalango la ko history ia le matua fa le tonu te musuna fa ya tu fa le ia alla to mele fai ona to le fa tu pua le tu le afi ma fa tu pua le fa besi tangata a mai ni me mo ola ulu ila le to la fo e la utama ilu ile fa tu tangata ma ne le fast ya mai mata me la la uli le le la ut awa ano fia mele fai mai ya ta to na lu tu kamale na ia ma ano fia mele fe tala le ta tu te to nuina ale tato lo tangata ila au se vai tangata hang around nei matala noi o criminals ka ia ka ngo ia ma fia alu ai ele makau kia le lawa pe o fai tio na yo tatu tangata wa ave fai tio nga na ile leo ele ai o le sa fai nga luenga leo pe no fai atu process pe nei e sa ili le lei ma ba ai le famtalanga ma analyze ba ai acto lava le evidence ma le background le me ona fato fai lo le la to fai po ai pe mo i mene ale me na telefo ma lo o tu langa ia telefo le la wo fai atu tangata nei te tonu le mel nei la uli ma le wali umma ia le media ia ole la batu la lu ya mai le la batu la bak sa o la lu walau kai lo I know la fesi de sila le ia ele Atua le tato matai sisi ele ai ma sa fianga le ala le mele he has nothing absolutely nothing eu le mele fai mai nei la uli le fa so me la uli fe mewa e tau fua e pe e fa ole o ti ana ia ma si install ma sta mo le la ke o ka o fua olo yo ro kalanga de ka fa ya na me na ka o fua olo yo e pa se fua si uso ya olo kulo wa olo fa mai olo wa olo kala mo is ka mo olo o la tinu la wali umanga la ma so ta ia la ka fua olo ka unga ia afa unga ia le kala ngoi pangkama ma kala ngoi kanga kangi ka unga ia no inga la ko fe ya sam afa i kala ngoi ia sam ma kanga abisi kupe ya sam ma kama ia ma medias ma kama ka unga ia ka fua olo pe le me nga le fa ko le fo ai ole winga la kala ole mela le fa tu punela uli fa pe wo ma fu fa ole o tiana ia o sam fo le na na fa ile ala me fa no inga la ko fe ya sam ngonga mo mau sam ku so sam le nga ala ko mo mau ya le ala le nga le ngo kere kam ako er fo sam ko a ver fa nga la ko ai ko la fo le makuale ai ese connection ole mele makuale ai se connection sa ta foi lan fa ta umenga ye lunga le number plate kai ma po ele manga me nga mai number plate lan number plate ka umel number plate ya ka ko lo me ko nga kala me ye fai makua au ko le fo nga le lu so le ngai ko nga me winga la kala ile media le le wali ki ya mal lako outlet le media outlet le fe fo au kilang why have they scooped so low they must be so desperate qual é yang ila ko news makwa desperate eu é mais ninguém panca coloca fa fiesta lá é mais um lá ai local nga oi makwa ko nga me eu ko le foi ka kala fa ia mas ka ko ka fa ngol ale nga ia pangoka fa le la sa pepelo la e po se coupe scama va le ya ale wa mai ai ngol they gone so low ya mai ngol la ko kalami si fa ko ke le viewers fa la ko kalami
o ngol fe ika lava nga ya le ala I. yo fola fa ngol fe sidi le leo asiaka le me fa nga wala fa fe sidi va le ka ngoi makwa fa nga fe sidi e sumu ya to stand in the middle usa o ngakong panga sa o fe sidi ai ka ke lo ko yang fe sidi la bo sauri kali o la o ia acceptinga kalia ku sa lo ngo kalia inga kali wa mai e kamale o Samuel o winga ngalo kala tele foi kanga kaya o le foi la mo ko ama ngai la va me ale ala le o fai le oria absa o fa le kula fong ke le afianga kula fong on the criminal side in New Zealand paso kai lo ia abe sa o la va ia me shut down no po kala mengi mo ko aki apolo ala va tele fo wale anga la o le sila me a tele fo yo te itano toi o le ta o batula lu ya amaya de lu le la ba ku la uli la uli o la wali malava ye fai news ma so sesi la va ka ngel fast I'm going to put my money where my mouth is I'm going to say this again to le fo okay. I'm going to put my money where my mouth is mai atu fa fonga ana mai asita to tunu la tu la tu pele mele yelo ngutu mo ma fofa ola abatu la se la wafe la wafe le tu pele la tua tau la sesi ola wali umma ye possession fast a mai masang se la wafe tu fa tasi le mala se la wafe alu lo la sa ilingol mele wo mali alu sa ilingol mele ai fa maunia le mele ya le ala puli wo mali a pela se la wafe ai asau e pepelo o avela to se la wafe mas siaki le telefone tengo fielo con su sangi siaki faka kia kuru Paun mea le fete mana o yo swa for hitu saula kangaka e ai sang se la wafe ava kum la se la wafe ave le loia ku le loia ai fa alu la so engon mele pe la se siaki wale wa bak le lui ai la se siaki wale ngot po pisangi ole ala o sam ole ala ai la se siaki le wa bak lu ya murio mari se la wafe ave mala se la wafe ku como loia ku se penga counter loia sau su engon mele ai le fa maungia wala wo uma su enga leo le ai ma se me fa maungia me ngi ele ke o ma fanga me release leo lungo la observa lenga sa lungo la observa ma release leo ele a fia le ile maliu si yalo le na maliu le se a fia ngole ala ale la ko mai ala vale ngai ka kiki ngai pa ngoka ba tu fa fonga nga si tatotu ko mai la ko fai ni fa fau ni kala mangi ale ka ke lo ko kala pe pelo ka ke lo ko ele connect very vague very inconsistent my kai ila we foi kilo le mela o ngela se famisi ngonga e fa ku ko stand ai ku ele ia facility ya la le meo ia lo ngai vai ko e kangi am ko fa ko ese mai ele ai mani li ia e makwa it's just a waste of time to the fore e pelo mena le fa ya tu ia le wa batu la lu a mai sau sesi tali mai sesi lu ile wa batu mo e langi ko waki o mai sau se tangata mai se la wafe batu mala se la wafe faile ka ko peki po e malo walo ke lo ya uia le ma se afia ngole ala o me fa fa mo me nei to le fo pe ole malo ya enu paki me mol peki me sidio de yerika ko se la wafe ya se vai le peki se la wafe la fasa ye fio so me dunga ya no fa me molio ai e so faku ya o ngi me de se la wafe ai peki ya no ngomina yo ai va fena pe ke wo peki mai la o ke ngia e se funu kanga kai se la wafe wa me nga lo fa ku iko le fo e tapo la lunga ka ko ku le ke ma sau ses le kangaka le fo la ba lu ile di fa la ule sau we mai sanga se la wafe ma ka kia yi sau sa o me la fa mai sen yo mali ela ave la se la wafe malako sau ese se uma mengi sa ole ala ma lo la ko se la wafe mai ka ko pa ki al fa mo la ave sunga ya lauti ola wa ba ku la lu ya la uli ma ka uma ya ma media zia yo
Nalo mai le pinga le apeki a molio, se lau wafe ta la au se ta ria. Ia le rope ke wa mawanga le se lau wafe le kau kufai koe mu. Le rope ke wo o mai au le matua wa mai, papatai a molio. O te loa leo whaafonga o whaamariina foi le mamalo le au whaafonga o ta maa matina matua se whaasoa. Wa e tuina mai. Ia wa matua se lau pasasa le ia te matua. Ia i fule nganga mawalunga i le finale le tusai foi ma le tūlanga leo le video finale le na whai mai le. Ia o lewa ia tātou le kopi. Ia na download ta le kopi le teimi na umai le whatatanuanga la. Ia lawa i tono le Maota Samoa. Ia lawa whanongo whapeo to e tū laro le kopi na. Ia a lela, a lela le maua umai tātou kopi o whatatanuanga le. Ia e fsoswani e fo i le finawinga le whai nei. Ia o lesi mea whina le la ta vava ai whaale mawhau atu whina le. Ia pi fōringa mai wa whiu e tau ave nem tau pui leo leo. Ia le wa whahai nei leo leo. Ia wa tau le ami tonu i nei le ngalwenga leo leo. Ia mawhamatalanga umai na whai le tali ia sen. Matua whahai na ia leo leo matau masuafa leo leo. Ia o te le loa nai le whetato wa pina leo le komisina leo leo. Ia o ia e ngawhai me uma, reo minga lai, a ia se mtau pongonga e halu lava komisina. Ia le pe fōringa mai, e le whiaro whani ia leo leo, e tusa mai pe awha pe fuafua le saunuanga lauri. Ta umari swafa le leo e aluai. Pe fōringa mai e leo ia se trust a le tato mista ia lauri. I leo leo. Le fwoi tato whalongo fwoi le saunuanga le sunga ia asiata. O ia na mua bili o le mista o whina leo i Samoa. Ai le whaia tatanuanga nei ma sunga ia sem. Ia o nei mea umalav. O te taritonu. E leo la tōni leo. A leo o mai fia wharinga wenga leo nunga ea. A leo la tōni leo. E sa manata ta ita ia o tangata nei la tō te malamalama le tūlafono. O le tūlafono o tangata whasalau mo leo. E le mawhai na e tā ua se swafa se tangata i nungo mene whasalaunga. E le mawhai foi, o na e tā ua se tangata e leo a fia a lawa e ngofo mata i lunga. O le lea te whanonglongo atu i saunuanga lea, whina le tustala lea. Nai whai meina i e mana malama i lana mtapu le whai, e o te whai atu. Ai longo mana malama. E leo mana malama i lana mtapu le na whai i sunga ia se. Ia e sawa le upu whina, e lea le poto le angal fia poko. E tanu na whai tata pokalame, e mua o tala noan tangata o te le masani ai. Au whanongo atu nawa e o ngā whainga, te le ma whaino tu ua i lunga ea. I le lunga i lata mawhauwhau, e leo ta ito o se leo. O ta ito tangata whasalau. Ia nena sue nei le mi o tono o le whasalau lea. Wa mtolia e mai nei leo iai, whina le whamanama po le ale. Le ala nganga o lo whasalau. O le mea ea lewo ki lia atu e mātou e lese mea e le whaungainga e mātou le kama lea sunga ia sem. A lewo whaunga o lunga o vinga e ka umeiwa e karikongi ia sem ki le karikongi o le mea tonu ia mātou le ngafa maringa venga. E te le na wala le whina le mea le atupu i le suit whasalau lea. Manisi mea, whamon lau sunga siata. A whai o video, au koe kua ilano. Ma nei asio tamu whainga, kupe ilunga. E ai ku roi lalo ke lelo masanomia ko e kasi lo fesidi e tele i tu ota tu maftanga a le fa ila fesidi mo lio fa mo mole fa fia foi na e malanga i Samoa mai toi foi mai o le ala vai e valo mai ia kai fa o fasa mai o le valo atu nei ia atu i Samoa fa fia na e malanga i Samoa mai toi foi mai le se me fa ia o i wala ngai ki sao. E le doe kai fau nanga lango fu New Zealand ma Australia kai fau ma inu. Inu, ia, e leise meo iai, o lea foi whalua whatolu na walu Samoa, leise meo pole nātua i ngā whamtalanga. O tātou whasoa, lea tātou te whasoa ta o lava ntaupu. E lo awhia lava pol kiki lau talnoa, le talnoa toi, o le talnoa sa o tu lava ntaupu. Ioi. E le o awhia se tangata, o le whalau talnoa, o leo te talnoa sa o lava ntaupu, ma o talanoa ngai tangata ia na amataina ntaupu. Ola la foi leo ta o lauli. Ola auli na matar me le. Mani. Ola auli na mai lungo le e, lungo le media la solulu lang por kalame la solulu mata ule ngole o sam. Ma le lo le leila vai lauli.
O le la au so fe so le wali ia le sfale le mai nunga kama le. I lato pokalami. A le whaka ngā whai mai. O le walu sa mi lunga le media. A le whaka alu sa mi lunga le media le sfale. A la so lulu len kalango ila au. O ila le makua kakeiloa kulapa me whawhau to le foa. Ai tam whai lawa whai se me unga ila wana i ale ala le i le sunga ale ala le mta upu le. O le ala vani me i ka ngaka i ale ala. E pe tu langa na pe o le lefia fia i ale ala. O atu lo masapora se i fafu. Ona tu langa whai le fa pe o le ala o se tangata pulkiki. Ele tu le angai, ele tu langa i le ta alonga fa pulkiki. E malo si tele le ala. He's very vocal. Le ala is always vocal, ma outspoken ma tulanga whapena. Pe tulanga na lau ia tilo. Le pe to te leitanga te le fia o le. Tangata i lango i ala auri. Ele fia na o ia le ala. Ia pe la kukusa ma le ala la mai lola me ale. Ma ta upule. Ma pe foi la o tal tonu ia. Ma te fai they made up their own mind. Se lo fai ala to fai unga. Ai le tilo le lei. I mea nei. Po feo ia le moi. Pe moi pe se. La tu lola ma tangata poto tu lelo nga tonu tilo ia le mele. Ta selva e la matanga ele se fa moni ango ne talanga fai ele. Ele sunga le Samuel. Per tu langa na to le fo a le mel na le ufa tu le wa batu la lu. I tangata umane. Saula se fai le lu le wa batu. O i lo ai le mo mel tangata e ta ton. Wale ta ton wa ia. E ma le ala mene. Le fo se sila mele tu. Le fo o mai lo wata. O saula to kai fau ia fai la ko fake pages ia. O mai lo wakam fai mai ma u ale nga fo nga wa wa ku ko ma. I mene o ngole e ma losi le loko le anga. Ma fai meo le ala elu yeisa. Talu no vai ale ala to le foa. La si sila mele tua. E le ula le ala sikaleti. E o sikaleti le ula le ala. E le tanu le ala i mea ia. Eu ve até tanu wala. O te le tango se maluana. I mea ia foa lau fasa aina ia. A te vai mea te Moi. O te alu le team, tolu whawhale vai o te tolengi, o te aile lei. I look after myself. O te le o stanga te whaia nei mea. O nei tua inga e whai mai. Te tua la pisi, ala winga lau tala. O kangakangi, an makua ki apo lo lavo lako mawhau. Kūlelo, a kaunga ku kūlelo ngā konga kilu. Po wheo i la mio tonu. Ai awale o wale mele whaia le wali ia. They're deceiving people's minds. Kusa lai deceive nei tangata. Fa se fa valea ma fa na tangata ona ale o tangata nei ai leo e ma fai ona e fa se ina ma fa o tangata ai le ma fai ona e fa se ina le ma fa o se ese o le tata mo tai sili langi le tua ne ma fai la se sila le tua le me moni ta sila bala te vai tu le wa vesi solo fa me fa se ko fano le protection o la me la o foi protection Kala me la pui sai mo lai leo sa mo e pui ase. Se me la lai leo sa mo. Pero le ngalo tala. O le komisina mo tanga luenga. Elo i tu i valea. Elo i tu i valea tono le tanga luenga. Leo fai tio nei ngai leo. A lai fai ngalo leo. Ele se me leo ma fai pe fai. Elo le ala nga fai le son tu da fome. O le so tu le leo le. A le fai me le ala. Umanga mai sem o le ala le wa pisa land cruiser ka uma land cruiser ele ai se land cruiser lang si vale ala to le fo ye yo e se land cruiser ka ko le ko la si la mele tua se land cruiser lang si vale ala ale va menga pu el number plate to ka vale la mo le mai number plate la me ole mai le ka lang number plate inu ka uma number plate se ko le fo Ole abre le fa mango ko se me vale le ya ela wa fa fonga foi tamama tina ya ole swa for o tato hiu ia longo vinga la ole ala ole amioton ia longo vinga ole la tato sa badi ole ala ole ola ia tau ya ole ala na wa u lava le ala ole ala ole amioton le la tato sa badi e finda le falim tapu le la fisi mun buri o le wa mana ia le oto ia lo ke ma fa mo aka ke wo so for the FBI o fa me sang sa da wa o ke kani mai se foi nam ta le mele la fai le ala le la fa ko kanga kangi fai le mele o le fai o kuskusinga ka fa le foi la na tupu ya ta ile uso le fai ngole wali la to FBI
Wa ko kongia kwa na tupe, wa ko kongia kwa tupe ya. Sei fa mat pela tal telefon. Na fai na tu singa. Onga mani ana tua inga te. Ama ko walu le ya ave le kot wa fiu. A venga la vel me ngatai. Na o la vel me ngatai, ma tu fa to ese mai. Io. Ma tongi tupe. E o vai la ye. Po le al fa ngata. Fa sa o tangata nei. Pe wala mele na fa ye le lia. Ya na tua inga ma tu singa le na fa ya te. Na ma tua o la vel me o ye. O. Ia o mana taimi nei. Ia o la efta mo ya isu tu pe tongi mai masina u. Ya le teno fonofu. Ia. Na we lan tu sfatu ese boma. Uma nam ta po le winga lo tala. O le mele fa tangata ia. Ma tua fa sa o fa sa o ngala vale fa ia fa sa. Ave tu la fon. E fo la ma na ia mele wa sa no observer. Inu no newspaper. E de wo fa ile ala. Anga sa o la vai sungu ile wori ia fa ia mele o le. Le fa ma ike ma. Ma kua fa ke lenge kala ma fa se ma fa na tangata nei me ale al tatu lu i tole fo e na ta ti atu la lu fa tai ila tangata nei fa ise aki o ma se la wa fe fa ma pek sa wo te e fa ma ni men o ma li ave ila se la wa sa we it's the other way around o ma li fo la e ma se la wa fe ma tu langa tu la fo ia fa fonga foi se tato tunu ia to al tai ele o loa ele va mo tato tel ton in tala o le fa longo lo tala va vero le oso ma me o fai ma la pai ma tel ton le ai there is always two sides to every story ia ma lo on ma simul monia fa feran meleu le wasa no me la udi wala matia no na soifua ma e de fa tali fo ileo mo le pui o na ia mata o to lingo de si ta to so fo ya o wa te lo si o le e ka ya o lo fa ya for me fingali de nga sa we su wa o de kolmu jonga o ka dia fo de su o fi fa ka ni sa de uso ia o le vinga o lo mtalanga o le na wa tu la mene wala matia le afina le fa mai nei wala matia ia le vota wala le la au malosi wa o te de loa pe loa e fina le sunga sam fa nga la au malosi wal me de fa pe fa ngofin fa nga ia o le fisidi na wa pa pe ata ita ia modio ala matia lo soifua e te alu do fiso leo e ka u yai ka mo yai le me mo tu ia o ngai sa lo le o pui oi ala wai lo deo ia i mele tu ana fa mele sunga ala vola matia lo na soifua au telefano mo ata ita mo ese si o fa se tala ia la uti wa uia o fa fia kara la udi fe mai o la fa puk ia ko ke o mai lo Samoa o le menga ka la makia vai de lo polan me la ki fa ia ke pero Samoa o me ko nga ka le la makia o le ola anda wa ke ia wa e mai fodak wala ma ya no winga la fa ya sem pe fodingo wa fe ya sem me tu wa fa nei me ke wa ko fe ya sem e wala ela so vai fa filosofia e fa un bata fa tata no nga modio wa pe fodinga mai wa de se so tato o fa ya se tala e sunga ya lauti na pawal mea o ele va pe e avelo ru e la ko ki do afi nga un fam singonga fa nga oi ana wa ke ia fa mai o fefe pawal tanga to lo te do ma o sen ma lo wala kala kai o pa un ka sen no mo pe ia o sen lo ko fa ia na kala fa o mai fuai tai lo ia la so sila ia pe ko fefe ka ma le ka sifi ora ma ko o fua pe o ke aka eu fai me ola matia na ola o itanga te fau ai ka o ko mas ka mo olo usa le mela lenga wa ko malingo olo i ko la wiki kilo ia e pese it's a political thing e pese me fa politiki vo ko so ko malingo olo ia pe fale le fa ke le lan kala pe fale le to make it sound really real te me mo le wa ko so ko malingo olo wala wa lo le la ko kilo ka le ko kan kong yang ia ko kilo ka fi wifi me var ko kilo ka nga ka le la ko so ku male ngos ka mo o ko mon mele
Ole foi a mo kulusi sunga ya olo ia le foi a mo sa. Ka fa malo sila nga mau a. I. Ale ka nga ngale aka olo mo lang skalekti de mene. Na po aka olo beso. Na po vidi foi olo va beso le la me la va ko olo mo yo me a se fa yo me. Ah. Se me la ka o fua una ko. Ole Mesilia. A maroia finale ya ila le puli. Ah, ye ko so mala uma olo. Ala o ko ya olo. Ah. E mai kai lima se fulwa fe me la uma la olo. Ah. E pesa ma ko pek. I. Ma ngai ala nga. Ah. Liai, le o ko suia. O se la wa mangai, se la wa fe mangai. Kai se la wa fe la wa. O me le ngai. Wa malo ya le ala mata pule. Ya mali e fu sunga ya o. Wa koso ko mangai ko kom. O in koso. Koso ko la vai la udi to tonu ya. O me la, ale ngalo kan. Ole me la lo fu la lo fasio. I. Ole me la mo wa. I. A fesili mo mbuanga. Ole me ala mo. Ala o ye fi fasio kia. Ale ma ko fo me ngai ko ko masangi me ngai yo I me ngai fa fo ku. Ele motive ke alo e fasio ki nga. Ke le vola ka ka ele makio ka ka i me ai o kengi o keng lands o me motives. O le sika ka fa pe ka ko fasio ki ka ka le ole ele se fulu milion mal bali. Ele se be. E va motive. E tasi al fesili le famasino. Lauri. O ai le na faia le whapea wa e fefe ai la koe fasioki oi. Ia, koe mawhawhau, koe kawan mawhawhau ia sep. O sep! Ere basis, ia. Ole winga la kala. Ole simbea e play ki leila au. Il ka longa por kiki. E play vele le emotions ma feelings o kanaka. Ma titilo. E pouco que la au le fai kala ma fai actions e play mai ai. E alo lofa koe kanaka. Pe mo moia koe loko raka e fa pemelo. O le wala matia la ola Samoa. Ya ka vai foi kanaka e ko mengi koe. Mai kalo fai ala au le mali toa. Kalo fai. Pi nga le fa ko singa koe ka malo lofa pe ngai. Makali kongo kuai. Koso mai lo mali ngos kamo olo kongo. E ka foi fa que ele me. Ele ai ma se si ofia. Ele no poi okay, okay, you know, I will never think Leala will ever think about anything like that. Ia mai la e mo ki ngoa o ka ngaka le mo koe fefe lauri. O se, wa foi la o pepelo o manga avia sem. Mai sem, ia lo fa mai. Mai sem, ia oi la kwa ia le sis. E no ngovinga. E ka kawanga nga loka mala o masempe o mal fam snonga ya okay lo fala skamo olo na mena loka ku fusi si ka so ya olo ke lo olo nga fa penga e lo fa ya ole ka olo mo ka lo for ka ba yo fai mai sem nga la nga lu ya la audi o ngo vai ku le ku ia la audi ole al mafu anga nga lu ya la audi ka u fa me ole sang kupe le la sang kupe ole nga me le se kupe e ke alu leo o leo o manga alu leo ale vai me wala nga alu ya la audi ele sang kupe fa ilanga ele se kupe manga mia ele manga mi se kupe pe alu ave sa kangi pe fa ulu sa fa makalanga po sa complain wa leo wa ave lang complain maso eso ele ele se fa ma ngianga nga me nga fai alu ai ka fa se mo le sang kupe o solo o ya la audi Emang ko fala ko nga kakali laud. Ya we vai like nga kakala ngoi. E kakala ngoi mo mo panka ka criminals. O solo e laudi. Fa vale laudi. Kali ko ngolo laudi. Vidi lo laudi leo lenga. E lo posan kam masang yer wakui. Awa umang fai so nga leo. Wa mai. Wa kilia lengo le ala le mena. E nga ka nga lenga fa mai. E iva afe ma me iva afe ta la lenga. Ala ke lo. Nga ola udi e whenua i makesh winga le adwe whaka wenga whangua le ngai whai whangua le ngadu ave e whenua i mga kupu whapenga o le me maungi a mali whamaungi a morio o lewa kaungu umai ka whakakananga le e ia lewa malamalama whui le tunu lewa ka kia ia lo ofa e ke peki le sila wafe so sesi lawa le fasa o whaafonga mai ia ma lewa o tu foi melpone mo vai
I lau tamau ainga. Ia oe ke sa whai nungo se 4 milion. Lau minga se vai inga lea mai i si. Lau minga na va pe ana vai. E se 4 pe milion a lea mai vai se 4 kangaka. Ia ona whapopo inga ai le lau ka mau ainga. Ai manga ia. O lewa ka kia mai lumai i malai. Wau ke loa e misi le FBI i wala. Kau su se me kongi oi. E a fōringa le devil. Ia ai ke loa. E toi mo mia foi o lewa yaso. Se yo la mga aven mata upu le tonu. Whapea mai leo. E le toi tala no ina mata upu lea. Se i whai mo mua whamsinonga. Ia tato whatatari le tūlanga na. Ai mo lea tu whaftai tele lava mo leo. E le ngata foi lea. Ia leo mato malam lama ni. E le astanga te sininga laka ia lauri. Nga o Sam. Ia lua. Lua koso koe maolo. Lungo inga koe laka e fui maskama olo i kongu ia lauri. Whekau ia kia olo. Whai olo. Ia, are whai sofu fuanga. Lua koso koe lauri kongu i le maka upu lea. Ia, le whai whakakari le kongu ia olo i waa ia nga. Nga mai o Amerika Samoa. Ia e, wauman le mawhatata nonga inu. Te loa, le la batu le avanoa lea mo leo. Ai whai ere leo to le fua whai ma whongatau mori a tamam tina ma tua umal pokalame Mrs. Volta mai tai Maota sunga ainu ma mori atuai le whaftai whamawina le whaftai lunga o penga tupai langi ia awa whuleanga i lunga tato pokalame whamanuia le tua ia te oe lau a whionga le whai pisinisi mo leo lau leo o i tu tau langi e tu mau pea e tu mau pea se o le whavau ia e vini le teimi e mumboso vanua e te whaa mo meolo faangai paanga uma lava fina lo talainga ia mai wo ma to tele lo fapenana famania me at oe lungo pentfai langi ia tato tama vai hela ia se tato programa ngai dunga mal faru lava ia faftai to la fo ia ma lo faftai ia ila o fionga ia fa pe fo ile lo fine po le sunga fo ia inu il tato fa so le ne fiafi ia no se mta upu foi taua o se mta upu foi o lo ngala lo ile ele si tata watu no ia e nga foi na batu sta tu pitola al tata le tata no sa o la vale issue tata te le tala no se tu langa fa por kiki o la futal no le tala no sa o la vale issue ia e nga foi mo le fa fonga nga si tata tu no ile mta upu ma le me moni ma le mea o iai le finagalo le atua o le mea moni le talanoa atu ai o te leu talanoa atu se mea sesē le tatou te ilo lelei atu lava o le matua sesē lava o le atuaiga ma le faamatalaga lena fai le uso le iluga i le asfalaili le tulaga faapena le fou taʻate atu le luʻi i lumamea le taʻate le luʻi ia o le matusao lava o ia iloa le moʻi ma le faamaoni tatou finau la le mea moʻi ua leo te fai atu tolefoa e lē o le faamasinoga le mea lenei ua uma ona fai suʻesuʻega leoleo ua uma maea finito a le lava e laga e tagata nei ona o le tamafai lava e ugaʻi le mataupu i se tama o isi uso e aleala ua uma suʻesuʻega leoleo ua kilia le inu o le ala ua uma foʻi matitilo uma leoleo i mea ia i faamatalaga ia le alii le agaluaku koe amai luga uma ua lua kausaga le gakaʻu ia gakalapepelo ega fafau ma agamea ia lopo le magao se kupe le galaiga alu ma ae nei po te le afoa ia vatu faftai mo lo avanoa ia faafogaaga sia tatou atunuu ia faamalulu atu pe afai ua iai se tala ua sala i le gana to le afoa upo sia tatou atunuu e poto lava le tautai ia ae sesē lana atu le ama e faamalulu atu ai se tatou atunuu to le afoa mainuu manuia tele ia laasaga o totoe o le tatou polokalame lenei afiafi faamanuia le atua ia faamanuia foʻi le atua i tamā ma tinā matutua o loo faafofoga mai i lenei afiafi to le afoa manuia tiute mafai valvai aso ia faamanuia le atua ia tatou uma o tatou aiga mai se foʻi o tatou galuega o tatou fanau ia aʻoaʻoga ma tulaga faapena faamanuia le atua ia tatou uma ia soifua ia mai manuia soifua ia ua fitu minute ua te ai lei tulae fitu isini au se talia maik ia mai se pese mo le atua e lofaaga le fetalaiga iā mo le oo ma le aiga alii ia me se foʻi le tapuaʻiga matua Maota Malawa. Maota
So maltasi minute ua te ai nei le itu lai fitu sini au sitalia. Le vi ingo le atua na saunia le au faipese e whakata mai i mangiangi pe ona o tau sila sila ma mai moa mai ai. Talua i lewa mafuta mai le company maaloa se LGTCR. Fitalenga le fonga mua le vai maunga tō whamutalo. Fitalenga i atuna i matia lau tō whafo tō Samoa. Fitalenga i hawa e lua lau tō whawhiu. Fitalenga i le awa mua. Ia pol fitalenga fo i hale ofo. Ai o le ao taumatau LGTCR. Wale whaalau iloa ino lan company maalosi i whaamanuianga ese ono anga waa ma whaamanuia inai. Le mamalu le atunu e olo lalam papa au i atunu i whafo ai meise lava i Samoa. E ala lele tulu i o pālenia nei ai ngā luas furtalanga i lunga ia maua whaamanuianga tau ngofi ele. Wala au mai, wala au atu tala noa le telefoni o GTCell. Ia alfa o ngai na fo i ona na upenga ta whailangi pe ona ia i nei vai tau. Ia ma le tele lava o nisi au nanga. Ia ole afitalai lava ia fitalai nga ia multalo. Le anganga whaaloalo multalo. Whawheloa i malo le soifua manuia. Malo le folawi langi maa. Malo le tautua i le atua i le ne ia sopa i ole alii. Ia alfa malo sili. Ia ono o lo tautua tonu umultalo. Ia, malo le soifua manuia i lau fionga le tausala. Lau tunga e nuu. Tai. Ia wala i ta malitoa. Mnatu le wa whaifo le ngā loa wa i po itoa le alii na koe uku whai ti seu. O le no whatula. Ia o le fo wa i seu whale mua wa tātou kukalame. Ia i le mea. Fiafi pataro patu le fionga ta pau pasina tuku le fionga atu le foa. Malo fo le tau atai. Tai da. Ia malo fo le folau. Pataro patu pa ia seu tātou tunu. Manato sa ma whainga. Ia ele atu se tau tala patama iai. Wa o pa ia mai le vavau e o le vavau. Ia ele mwhai anto i sui e seisi o le pa ia wa inga ma o latu tama. Tame poi mo latu wa inga. Te ngā pule ma tu mua i tu lau malataua ai ngā li tai marwa o tū. Ma pe whai tātou motu sa e a sua malwai panua. O mai tu langi sa ole masale o mua i tu au malataua ma lau nu sai lua i a pa pe whoi e le wa o tō mani whatui. O pula walele na au nā matasi i au atama no tele. Ia e matua al tūl pa i o lau whai ngā ruenga. Mo. Tōna whai o a tātou silifai i lo mo no e lo tua no. Ia ua maloa kua i lau o maua, le lofo le tua, mai te tonu poi ua maea o na tōli niu le tua oi le so, ma sula le lofo malanga le leo le tua, ia o lea wa tātu au lia mai poi, le nea fiafi ialo mo o lunga le lofo malanga le leo le sinsilese. Ia mātou whatalo whātu whai lo leo whai masui, o le tātou pulenga, ma tātou kompania titi sao, ia mātou te whapelo i tuai, il whakonga anga si o tātou tunu, ia mese lua wate lua nei te mau fiapi malanga whaaloalo. Malo fetalai, mutalo le whaafonga foi le maro le tinu. Ia wo o mwoi teimi tara noa i foi tamaiti al vai maunga e whaalau i loa tātou titi sao marosi. Ia langanga fia malanganga whaatai i leo whaafonga tu foi le maro le tinu. Ia i leo suifonga e mese foi le anganu masani. Ia wai o lava ia i ono o onga, ono lea, ono lo wana ma ia o mātou nei, e mese lau whaafonga le Maota sa movi inga le tua. Ia e mese lava, e se whila ngona pia tala no mai mutalo, pa tai e le lofa maleanga leo le tua. O le ngata titi sawa e pei, e se whilisi vaenga tau al pokalame, i o whapitoa lava mo tātou titi sawa. Ona iei whilato mea lofa e whetui na mai, i so tātou atunu. Ia maroso i fua malalangi e mamutalo. Ia, so i kumanuia, e lau pionga ele, ta pau pasina. Ia, ata li atu fo i le ta whatatanoanga. Ia, vai a kupe ua. Losi kapo inga le tunu uli tātou au. Ia, lea se va ai ei o lau sunga foi e tāle ngia foi tā longa. Ia, la so va ai e vai atu umi tamato e maro losi. Whaftai e to le poa, o tala malie na o neo sa, ia matua foi o tā longa e a mata nei le lua le waweau, le lua le waweau i tā monei, e o mai fol tā longa, e o wala te o le wha, o le wha, wala te le limo. E to te le aisi wa, e mata o te miho, lea e, o le sauninga nei taia, te leo ala isi le fia ko e sunga le wapenga.
ia na o te mai tātou i fo matalo ia wa ku se nga ua ke vai e kuale vai o la tapa ia ka e disko inga ka ko i fo mama moi no mo tu awa u te tia ia la tu to le fo o te tia la tu no manu malota to man Samoa ai este sawa chili le na ia wa to ia au me chili ai va il fa no i South America e o malo chili so Argentina so Uruguay ya pio au ia Argentina ma chili le ta tu te un fatas ya o wingo au maya ya o le ala uta alo o le makua ma ya au chili la taka yo le kulanga na le sai ta tu au o va e kula ka fa le tonu ta tu piwa ele o mautonu ho ele ima ko ka ka longo mo ia ona nga sili au ai ia matalonga pe wa ko fo ita mai la ngole ia mo mo le nga fa tai ia la nga fa tai le fo il final ko yo along pa na usu ta ku no ia me se fo la to lo al tua ia ser man ia to lo fo yo final le ia ngai vai ngo ia pensa no so nga fa ya o ngai na mai al talo e nei vai nga fi fa le al meta wa manu malo to no one bonus point yo ale tasile na vai nga ta wa le ngona ya le fi wa o se lauta usanga le la kapi Samoa pe to so po ya le no la a fa isa o fa tau no ngo tasiva lo fa na matai ia chili pe ya wa e tu to tasiva li moto no winga tau matua te isi ala ta to la kapi ia pole me langa wa e tu le no ia Argentina ma chili e to lo fo ia va la ele vai le sa e vai le vasa voi le foi ana ele no winga o isi tanga tai ta alo to no Argentina e fa inso so ma kwa mana ia la wa a chili ia fa tai fo le ta to pa ya onga ma pule ia me se tu ile wa tu Samoa sunga ya tio na fale ia manto tele ni si fo e sai ia ole first five fo ia laki fo le le o kikia le rifano to le fo ia ka pe wala pi yo o ka me ke le wala pi ia o pu ia ta to suale ai matuale ku si malana au volu ngale ka ho le fa to ina o ka ko au da mta yo na pa tai ese que vai ku ngel wa vea le ya se ai ngel o mo se mo di mata mata ia le la kapi ia nga na ke na ke le la kapi mo ia ele fa le ala na malo longa mara pa lo yo ia vai foi le o kalonga mo mar kalonga muli o kalonga ka uanga kalonga mo ia ka ko maro ia ka ko kalonga muli foi ka ko maro ia ne uma fa fifinga ka ko wa nga fa ia inga ngel ka ko ia wo de se la ko mbor farsa no vinga ko sa le ia mboi mal fa ngo fa ia ia era ngonga ma psua mangai me so ka ko de ka po inga de tunu ia va ko fo ia le fa malo le ka ko pokalame ngai el moto Samoa vinga le tua marta to titi sa i le sunga de fa ia onga ia ma psua ia mo le tulanga le fa fiafina le tunu ia o te talitonu lava e le avema mea fina le avi ese la to ma fau le ta ua ia la to le mission e o la venga le fu o ta to tunu wa fo fanga ta mo la langi i la kapi yungi ia pe tu langa na o ta fia e fesidi mo mo tu tato ia ta te leo fo ta po kalami wa ma tato fa le vai bonga na esi tato fa lo loia fia mi kapia ka mi fa lo lor ka ko tai to le mo ya o le tasi va nga esele ta wa vole o nei foi la fio le foi na fa il patau ia para vela le fa soli ai e vai este tasi ale amate ya sulai mota ia o le na ta to falo lo crack e sai i tamaringi ia fa pe foi el falolin ia i mototua ia va pe foi ia le tatua palolo minus i lunga i wawala o le tatua palolo le Victorine i lunga le ngai mangang ia o li vanga ta ua to le fo o le mela le ta o le fish and chips i la le manga tonu le mota e ai le fale le na o na ya fa ia na i sunga ia le taua na i te o le mantua le ia le
o le tapena ina fish and chip le nai na ia langa i pele whapanota le me lo ai o le mele ta o le felesi o le ia to e mau e fo mansara ya maoka ia kasi na vaenga voi le matauina le tulanga maurunga pe o le ese fo ial te le fo yo pale e lo ye fo le pale vai passe fa solo va pena ia o meio o pale ainga ia ia e tua ia ta tua la tunu alo manuia me uma manuia me uma lo pa solo fo il te le o kwanga e o fo il talonga wa uma vai aso talonga pileti le na pisiente lo pale vai monga va le fa la pia moi de ia le fo la wa mai ai ta longa ia te mitia ia mo le fo nga fa taile ele tanto au ia limta mai tai ole au vai monga el kolisi mo lunga vai monga ia le na tu tolu sine pos ia pe o tu langa le leile au tele ai si vai mo mo ia tu ia le wa ia o tala foi le ai stanga te ine ia o aso ia ele misi lunga le enga mai angi ma te lo va o le ni ai tai o te tes au vai te mi nei pelo no ya pia le api man pe maranga fa lo te le vo ku sa vai ke me o lau vai ma le sa ia nei ia o te doa lava ia wa umatwala ia lau vai ma umatwa mare au manga va o minga sa ngai mangyang si mene o fa ba ai ku nunga pe fa langi le sia pe le au ngai ko si vi se sa wa le ku o minga sa wa ko sa wa bua de ku nga fu le finale le kai se lau mikal kangaka. So, on mo ka sao no mingo o isala faire mai e ka mik sao multalo le nunga Facebook. Sao no anga to le po. Porque na va nga matauina le al tu langa mawalunga o tapenanga o le vai to le ko nei tu nei o le wa matapena ta tu au malanga i fe ko i tanonga Pacific Games matou te otu le sto na se ki fo ia ni si o matou o talo e malanga ai ma pelo e ma di si fa ia o no le wa filet o kai le e ko ma ia le mo ia na te betia mai sa va ia te lo pe mai o te lo la to e pa mo so ali ai al sulga le tu lang to o le sui mai le no o tafsara le vion le na mo mai la o tu si na to e sa mai sa pari so le kikilanga ka un kilo ia pe ai ala le ai ko ile le ole tamai ti wa le la mo fa pe to na mo ai wa ko resort se la ubita na mo ai le ia le sunga sa le mo le fa no lo ia mai ka ko voi ko mo ia ana polisi ana e tu lua ai e Derek le ko no ave ai tu tolu era ka peki le na jo na le ma ia pela na sa iloi o lo no ngo tanga te pito sa ala le wa le i se ku ale le ia bele ma ana ia o fa te ia foi ila ale mali ole sunga le fa sa lawe sunga kalenga to alo ia sio le pi fo le me vole ko ki lo ko le ko yo ai ya o malo fa to a fa yo le mata mai le sunga le nga tele ma vai ni mama langa ta ko wingi le ia ko mua ta ko wingi le ia wa wato no i te mia ia le il final ia e ia tala ko de e lo ai no malai tanga ta sa tapen ta pena mo le ko le nga fa tai ia me che ko ia na ia o pinga o sia nga sana tu se ko se jo le na mana ia ma pisenga ia ko to ka le mai ala ka mo ia a vele ma le fispo ia o nga ia ma koris ya o va to i disi mai ko va no ko disi ko ka marka me so ma nga ia peso tia pa ia le ngi se ka mo ia pila le ka lo ia nga maka lo le si le tia polisi ia o nya ki tupu ia ale pa pitai ia le li ko pai ka lo nga fele bo ile ka lo nga fele ia e so ani malo tu ko ani ska ko ia marka la mana nga pa lo malo ia te loa e si mete mana fa la widoa le la tau tapu krave mutalo pa tai mana tu la
anga tonu tapu kalame lo ka ko itele misio o kuanga ma misio tapu ko kalame mo ne fiafi ia mai eta falawiloa pe se so manuia neva ia so polo ta pena pea pa tai to le fo mo mo na so tu vai malu ko nga wa o tato wa pa fo nga se tato tunu e mai a lo tato wa falawiloa le vai so ko na ia ai mo mai lo mai unga wa mata tato wa promotion no una le wa fa ko tato promotion oh ai pa tai le tu le asta long puyalin mamalo le tu o tong pa yale e top up le luas futala le luas futala mala fo mo le po tu pe ai le manino luas futala Australia o le luas futala New Zealand tauna na la fo mai le credit le telefoni ta mo pa pe na ko ila le at po tu pe o tato fa la wiloa le fa nga solo terminate ia o no winga e te manu malo o tickets e te malanga i valele ia mar pocket money no winga a fa pe te manu malo e mau au tickets e loa e tasi mai i New Zealand tasi mai Australia a malanga la tore po o e te po ile wa i te swinga le wa i loa ele tato a titisa e malanga mai i New Zealand i Australia ai malanga mai foi ai manmano o le malanga mai Australia i New Zealand ia pa te ina la ai pa to a matala ia ke malanga inga ia te sema pa ingo to sanga ono le loa e ta to company to tele o mamalo le tu e fia malanga o ye ta to ai ngo le malanga i New Zealand Australia pa pena pa ilo ta to se ile e luas utala Australia pe luas utala New Zealand e la fo mai lo credit Samoa ta tu pom pa pena ko ia e la fo mai i le tanto wa ko atu po tupe po infa nga ile le tanto wa vanga ia le click X ia le Western Union le Viiga le mit mal tele vanga fa ina la fo mai se le e ma fa ia la na la fo sa mai i tanto te pom pero mo ta to lo vaya so con ella to vaya so la na ia tenire sa panga solo ta to pokalame ia ola to ia wa manu malo o lisi fa ko ponga o ta to wa pokalame na to la fo ele ngata ina mau ticket se lua no nga ta si ngata ava pe wa le malo e mai o ticket se lua ava pe wa e manu malo i Australia e mau ticket se lua o te lele ai ile valele o te alo i New Zealand ai mau ala mare afeta la Australia afeta la Australia a papela o le New Zealand ai manu maloko ia e mau ala o tiki se lua o te malanga i Australia mala o afeta la New Zealand afeta la New Zealand no winga wa e pare ni e sili al manuia o le foat man tanga lo apoi la fo mo se len tato vi tot la le o le vai so mo le na fa nga solo ai ia o le fo la wa mo mai tato so ia mo Australia o le numero le wa manu malo o le ono tasi fa tasi tolu fitu ono fa ono tolu ono tasi fa tasi tolu fitu ono fa ono tolu ia al numero sa mo le sa la fo mai ile top up o le fitu walu o fafa tolu fitu walu o fafa tolu e ala uma so tai tato ofisa e lua au tiki te maua ia male afeta la no inga e lua au tiki te maua te malanga i New Zealand male afeta la o le tato maketi i New Zealand ia le fo maua ia le numera o le ono fa lua fitu lua tolu fa tastasi ono fa lua fitu lua tolu fa tastasi ia male numero Samoa le sa lafo mai ai le top up o le fitu tolu lima valuiva lima valu fitu tolu lima valuiva lima valu le ala wa manu malo le suile ma New Zealand e lua ia ticket e malanga i Australia ma le afeta la New Zealand le afeta la ia pe o le tulanga le na o le ia ko i fa menino ia le wa manu malo ai tatu wa
tātou se i lena, ia, o se tūlanga le nā to le hoa, ai mai tūla wa malanga mo si fia tātou tunu, ai manu malo, o na puklo lea, ia, pi o le whai unga o te sema, Whai unga o te sema. E rai ko te lea niso tātou tunu, hoi lea, ia, o le malanga i whafo, ia, o isi fo iwa, lo iei mātua i Nusila, ia, po ia i Australia, ia, o le fo wa iei anisi o tātou tunu o malanga tu Australia, ia, se sui foi, wa le te ake tele malanga mai Samoa, e ma nei fo le malanga o le, mai nisi e tunu, ia, ina i Nusila i Australia, ia, o le fo wa iei, ma ua pena maua wa, le ua manu malo, le Warriors le, e le au ta, le le, ia, e atoi, foi nisi o tātou, a ina malanga whaaralo. Malo, se i toi whaasao mai lava mutaro me lea, ki iwa, mo le malama maanga le au whaafonga. Ko sa lavanga ngumela ia o malo, ka ngai mo ngumela Australia, ko sa la e lua ia ticket ngau amai, Ia. Ia. Le afetala. O e manu malo e totas. Ai lua o ticket se vatu, bani paina e malanga e oe, ia malo to lua, ia po e foi, ia ma se o lau kānau, o se se ai te whitwhiti, wa mantua e pule au tangata ia ele whaongaina. Ok. Ia ia mo tātou. Ia le vāre o mātou ma o tau nei Samoa, Ia, o le motil fia, o le vala, le o New Zealand ma Australia. Ia, leila, ia le rau mamna mati. Ia, manino ai mo tātou tunu, o le wa ia i kukuanga, e lo le malanga mai Samoa. Ia. O pio le wanga po i lea e mawhaiona malanga ai New Zealand i Australia. Pa pe nā po i Australia i New Zealand. Ila le langa le nā o lea e mātau atu ai. Ia e mawhaiona e malanga i New Zealand. A pa pe o le Australia. Ia a maua lau tiki le nawinga e te malanga i New Zealand. A pa pe o le New Zealand. Pai manu malo e te malanga i la i Australia. E te malanga i la i Australia. Ia pe o le tasila na vanga tau o le iai. Ia ai o te tonu o le e tau na vale le ia la passport me masani a o le teimi le nao le vao te sema ia mati o tau sangapou. Ia e te tau na whaonga i tātou tiketi e lua. Malo. Ia pe man malo. Mane ko le whai ungo le o tau sanga. Ia le whanga solo a i o tātou pukalame. Ia i vai asu te tasi. Mananga whaaloto le fo. Malo, ia, le alau manino na matalvai, whaatase ma le awhi ta la, o le pina le ese me ma tato pailonga ia, a mutalo, whaftai tele e sere maanga ia, ia mania fo i vai rango kau kaka ko Samoa, mania laku New Zealand ko sau i se i orke me kau ngofia i kako, o le la tuta le si, ia, sau no ese si mete ma whapopola ta sa se, Lei whaftai wai pia ngagan nā tole fo. E le afita la pe malanga mai Samoa. Pe tau malau koke mane a mista tō matai. Ia pia mane fo malanga i New Zealand. Sui fo lau vai. Kongua. Sui fo lau vai ia. A me se fo i nei a ingo lo i New Zealand. Ia o nā fo i mua leva no. E wa pena fo i la ia. Ia Australia. A nai mawalta ia fe e whaonga. Mawalta e whaonga. Ia. E le fo le na, maranga whaarau pura fo. Ia, la ta atu ta kwede masan, ia mana ia sau i Australia, a lafo le awhi Samoa, ia ta kwede masan i nei vaiasu? Taito le poa, ia, o le tulanga le iai, o le tātu a app masan, ia le mai titu sau, ia, e tā ua tau whai a po i lea e download, ia, o na fiti ai lea, o nai tele lawa tātu plans nai lunga, ia, i le ngate leo le, peo lusu tasi, e mauen lusu tasi ki ka pai, e whai ana wili fua i tono fitu aso, ia i lisi telefoni, ia pe lafo i whai autustusia, ia le fo i e mana wanoa vo lea e anga ia e wili atu i atu numa mau, wili atu i atu numa mau, ia e nisi fo i o wanga, o le lai mau o moi tono tātu plane na, alo o tele mano noa i nisi o wanga, i le ngate tātu atu titi sao lo iai, ia e mawhai ana manino a peo tu langa ale na o le matawina. Ia o tō telo niso le tunu o lo whaangaina i o tātou au nanga. Ia ona o le internet i tutu sao ale Samoa ko le po. Ia o le temele nei. Ia o le nganga fo i lea mo tātou tau mawhai ia maua lea wanoa.
wa o tele foi matou pou e nisi o pou yo fa o popo ia ina ia loa ai wa o tele ia tangata fa ngaina tatu o nang ia po tasina vai ngata ua tasina vai ngata ia mo tato malanga fa lo ya ta se mai i tato Sky TV fa mon montano Malo paftai ia o pe o le tato Sky TV o le mai te miale nei o le o ta longa fo ia a la kapi ia le ko pa nga to le te nei o le sia vanga ta o tato ta longa liki le wa ia look forward fo ia le malo le tu ia me se fo yo ni se lo ta lo le au le Warriors ia le ko la a ga ia tu na Brisbane ia fa pe fo ta longa le a Stormers le me pone ma tato le au Panther ia pe ala le liki to le fo e le se fo na pi el Sky TV ai sa lo ta longa vo ia le Ocean Roots ia ma nei vo le wo ilo na to ina e se fu le tum le o tanga tai Australia ta longa le con ke ta wa pe o le nga Sky TV to le fo mo tato tamantina matua la tu te loa ke le fo yo lista longa yo manto tato ia pe o la kapia o la kapia le pusu ia si ma fa so wa pena ai mo la le Sky TV e mo la va no ai matamatai ana le vadu su viva tala vadu su ma viva tala ia fa pifo ia o le nga le na mo te mi nei tato tuno le ia le fa ilo ai te tongi lo Sky TV ia wale faina lafo mai lau tupe lua suta la Australia no winga wa tau la tale valuiva bo ya faia lo malo Sky TV malanga fa lo ya ta to se ya tu tato GPS fa montano Partai GPS ia ole tulanga le ya lo tato GPS ole faio nei lo ai po filmelo anga ia ta bali po filmelo anga ia ta bali ia tasila na vanga olena maua nei lunga o penga tawailangi e yele ta vale na ole te vane le fa ponga ngare tunu o se tulang ole se tofe na pa uai mo suluai tu la o ni to patan ala ngana le GPS to le fo o GPS le fa na pel telefon a fa pe ola o le ta vale manga iwa o se tua male awala e mo fai nei loa i lo wai nga nei polo kai ta va tinana le sa ye tonu ta vale ia alo no winga wa o fiu la tu ai nga e pata ia ole mela na wa nga ta tu GPS to le fo e o fo test camera e fai nei loa tu e ta tu ai nga i tu ta lo fa ta tu ta vale lai e pa ulia i oi e nei no uia ia na i lo le nga mo vini so so Pio tasila na vanga ta o tato GPS o le tato device slide. Ia me se fu tato text camera se fa ia nei lo po pele meno anga ia mana ka lo. Malo ata te se e tu tato Atua tupe. Ia me fa ia na tadi mai ia ele tina ia so vale a fala va au fa mon mole la ona na pesidi fa mon mole fo se pesidi a temultalo. Po le lua tickets ia o le return fa mon mole mal fa lava. Paftai ia o le tulanga le nato le fo ia te loai e ta wa o le tiki le na ia o le ai mata watu te mile nei ia ala ato i fasili fo i le tato fisa e paule mele le o manino ia le ala o mau le o tala tu le vanga le na o mai e lua return ticket na dai le lua ko tai ko mo fasili pa manino atili o no le fa tau mai ai pe le vanga le na lua tatu return tickets ia male afeta la na mole tangata le na manumalo tangata le na manumalo ia e tu lu malanga ai no winga pulea oe ava pele te malanga ia tu sema ia po ia ai tau le fa nga ile vao te sema mamat o le lua tu malanga ia te loa le wa manino fisidia tina ia falava a final so vale falava ia tato se atu tato at tupe fa mon mole pa taito le ko ia o le tau o tato at tupe ia pela tulanga le ta siva na taua ala fo mai la los futa la Australia pero sila mai to mamau ia o le wanga va tato promotion le ile o lo fanga solo te mil nei
ai o le tūlanga le leito le foa o le vave ona whaonga ma ia maua le teimile nei. Wai whai ana lafo mai nei maua nei e te le whaatare te tala le whale tai au. Pe te usu tai au, pe te usu le pasi e te alo tala mana tuku. E lafo a nei maua nei e whai na tongi e lau cash power e whai whai na i tango lafo nei iniso a inga o la iei whale lave o lo iei whai o loa whai ana tongi e loa lau a le pili ia po iniso whatau. Ia o tasi lana vaenga tā ua tātou atu po tupi. Ia pe whai na whai loa i tūlanga le sa iei. Ia o le ua ia ile atu po tupi whai lea a se tasi o tinale sa le iloa mai e le vai asto o tona iatu. Ia o te iloa a mai lo ilunga lo pe whai langa i tahata timi sa ili ai. O te mafau whau o tātou atu po tupi to le poa. Ia o tā uale tau loto vāne whai whako angare atu mo. E tau longo a e mo ia e pe le o alu ia se fa mama ai fa to ai loa ta o le mela ina ua le loa la lau atu tupi mo ia ko le e te pe o le ti vo le na tiki le polo lima so po anga le pasa la mo lo uma e ko so atu longo mala wa le se me ia e fa pe na vo la e lo la o le ti vo le tiki le po ai le loa la suru wa fe le tono la wato ia po te foi tupe te le voile ia te va ku to le fo ai sa le me mo ini mata ai le mo le ia wa le pena mo wa te le me te le ia wa le lo ia ona fata mala ia le ia le tau longo pe mo le ma na ia le fa yo la ko tupe e ma na ia nga ia ile fo le tato wa palo lo tu sa e foi na stara I lungo le foi lá ia na uma na lo do ai tile ia na lo o le stara ai te foi ma tato o tu se fe la tu pena le lo le telefone te fai le telefone mai sempre ia vai tato le security o le lunga e me foi na lo na o ia pinta la ina ia tato o tu pe maranga fa lo ia le wata se atu roi tātou whale o loa, whamole multaro, e mese ia tātou I whale o loa o le olo e apor, whamole. Whātai te le whoa, ia tō te la nisi o le malana tinu o le whoi wa whai malanga mai, nisi whoi o ainga le wato e ngai atu, ma toi whoi atu rui tēne, e mese ai nai ni paso, ia ai pe o le latu tala lea, o latu whoi lea mau ta ua le ngai mai, o le tūtau matau, le pito I luma, na e tātou official ti sao, e tātou official na ia I whoi nai ngai e whai tau sintat, ia pe me whai whoi on whātau e sau telefoni, e ia whoi mo ofisili ma tūlanga lo iai, ia me whai ana mātou sosoni, ia tūlo e tātou official I vai tele, o vai mea, ia wa pe whoi a kunga lei, o I whoi savalalo, ia al pe lo official tuana I le plasta savalalo, ia o le nai paiona e ngai ai I nei o savai o le tātou ofisa I le maketi Salonga pa pe foi tātou tu Frankie I Salonga ia a le tele a vaenga le tunu e te alwatu lo le sign foi le titu sai no mo ia o nale sa e loa ina ia le tele o vaenga foi na e fe top up o tasi le vaenga na mori melanga pa tai this is for ina malanga mai fafo ia ile te wila ia me sa la le vanga le sa wai mai le misa mo o le ala wa to fo ia to le to sala Samoa o to Australia le ia to le fo ai pe o tana le ni se o la ko o so se me la to te o ia e se le mana yo service le no ia pe ko ia eu ta to pa lo na vile tasi no to le pa pe le o Samoa o le vili le ono lima pitu lua ia ma oi fa pe le te so tai mai pa maranga pa lo ia leo ta o tu le vaenga mulmuli ta pa soa le tato titi sao ia mai se tala po wa martato lava hotel wa ave mai tala I nungo whamatalanga o tato hotel whamamulmutano pa taito le foa o le tulanga le na tato lava hotel sa matu le solulu I se foi fontanga ia ta penanga po I mo talonga ia Pasifika
ia o tele ai o tangata wa o le meta o tole foa o le whaakutai po i le mamalo le tunu ia ona le amana i po le tātu a paltani malo mātou te atu le pōle na wa tumu ia taawale tua tumu po le paltani malo e ola e le tofi po i le whai e po le tifia nai ia nai po i la i la ofi na mātou ola e aveni so mātou ai ngā na malanga mai Australia la i wai ngana tai nai i taso ia e umai fo ia pato ala to lo leila e paiasi na maulu mo le unanga ata tu ala mo tau ia e me se foi tau matanga ia mal to tele la le mamalu le tunu le e pa vai na ta to potu ma tu langa lo yai man to foi la fi so le na to le fo ele se tom na lo ra botu wa al botu ai no sa tu vai e tel botu foi e paiasi na tai tasi pe ia e umai fo ma wala ma no e mata ia ele pe o va pe o mai e tato lavo tava pe mai se malie tama potina e mana mir tong il tato so ele fa pe na tala me uma mele ta o le lavo ta ia lavo me uma ele no pe mal fa so ane to e pe la nga na to le po ia o te loa lewa tata no mai le tini o fa mo moi ang fia mana nga fa tai ia vele leo tole foi fai mafonga tamaitai al Maota sunga ia inu ia me se foi ale pa ia silasi o la fa fonga o tato Maota sa movi ngole Atua ia lo fa soa mai ia multalo ia wa fule longo pueli ino tato atunu ina me alofa e me se foi me alofa fo ia le va ma toni Australia ma New Zealand ia e se le leo titisao ono le leo fautua la oftalenga multalo ia la pepe ma Kristu ia me la to lo fa pena no fa foina le tato titi sa le tu Samoa le nga fia nga fa tai fo le Viiga le Atua ia no le fa mtalanga fa manuia le Atua multalo i tu langa umal o nanga pe na fa pe le sa e me se foi tu langa mautofi lo enga duai to tono le kalesia fa to ia manu me se foi so tato no pele vai ala me se foi fa le vai bonga to e mato te loa i do funga ina mai o le amatanga o tato fule ia fa penana fungia le Atua ia fa tumu pea o le nganga ia le nganga pa ia wa foi te tau tono le kalesia me se lava pe tu le foi ia wa foi pa ia a inga mutupu mai o tato i tu malo me se foi tu malo e fio Samoa lo e swafa matai ai o mato wa ia mafo ia te o multalo ia vatu lava na nganga o le whamanuia whatupuina pe le Atua lo marosi pui lo wola ia me se foi tape te penana foi mo ngā venga le aso tai au whamanuia foi le tausi a mesi no fualo ia mato tala lea ai se me o pa uta whatatananga lai maua ia lo avanoa ia ai me se foi ia te whato wha mai foi le lasi o lau whafonga mutaro ma whao lava Whaftai ona to le wa i penua le whatan soalinga tau nanga matanofia lau fionga tapau pasina to le poa tai rap ia na tuko le toe ta mao sa matu kom telanga la su tonu la ul fo o le nganga foi le tasi se luai poi ta vane el fatto nga su tatu tunu toi momoli atu le nga pa tai pa ia tu tu tatu tunu me se foi le langa mai tatu compatia ti tsao ia i tele waanga ia me se foi pe amalanga mai sa mo nei ia o mato lava na pa manatu ia na se foi pa i tau al nai to pa ma pautanga ia me se foi le tulanga lo ia ile fa mai no tatu au nanga mo moana mato mo moli langa pa tai pa ia au sina i tamam pina matua me se le lava lo to tele o nisul tatu tunu lo malanga atu ia sa ili ni manuia ia ma fa nga mai tatu a tele au nanga la ko mai se le ni la ko tupe mani so wan mato mo moli langa pa tai pa wale na mato to pa manatu tatu promotion o ne foi vai aso o le pa solo lua su ta la Australia top up ta mo nei pe la ko mai tatu atu po tupe ia na vanoa le e te manu malo le sei ia e te malanga i New Zealand e te malanga i New Zealand e lua tickets ia return ia fares e pai ona maua ia ona e malanga i le mala wafeta la o le poke mani na pape na foi tatu le mamalo so tatu tunu i New Zealand ai manu malo e foi ona e malanga i Australia pape na foi ona mo ia tickets le na lua
te malanga ai ma toi foi mai ia ma mau ai fo ile aku ta la pocket money ia ai ta tu le vai a so ia mo nisi fo io tātou results. Ia, pata ile maleleo la upionga ta pa pasina, le nganga lava lea ma te memori nga patai lo va se lua. Ia la nga e kolita la upionga nga e malanga. Ia la upionga ko le ta pa au. Ia la foi te ulangi mainga. Ia me se fo le ku mala ana ia memori nga patai mo le ko ia lo pa nga le upionga to sala. So ia pa ia wala in sa mani to ia no pole tua ia mai langi le to pa ma le pautanga ia me se long puia li ia ma tau tuai so ta tu no e so se faiva ma stiu te ma to te aswa faiva ma du poenga pa ia pa ko anga so ta tu no a pa ko e se pati po se o po wala vale ia lo fa ne to ma pa ma ngalo le o no pa to wa ia tai tonga ia e le fia ngai le matapia ma le mana ia ia le vai o ma le tele tato pulenga ma le tato compania ki sao talo soi fuole vai a spo to no e manu ia mo le foi alo pa anga tato pokalame ele au sunga le foi aonga ma tato awal ma Samoa manu ia tele lo to ala faiva ia ai le o tato pokalame mo vai a spo anete mo le piapi paso ia So foi a mutalo. Toi vanu minute o Natale o le itulai valu isini au se talia. Tato pokalame na mal fetalenga ya mutalo. Mori fa malo mal fa aftai mo ilato malava o e o lango ina tato titi salmanos. E ala le tulu yo paleni o na ya inga ile. Telefoni o titi sal ia afai foi ele o mawaselaki ia se ile mo umangiva. Ia me siri fo i maltaua o le lango ino al tato titisia ia malo fatu ai fo ina ia inga i Samoa i le tangata so i fuanga o lo ia nei ia me se tato fianga ia i pea mal fitalenga ia mutalo ia sa uma ia wale fa ala wilo al titisia Mike ia me se pese nai mori atoelo faanga mo fitalenga ia mutalo le tausi male a ingali ia me se opa anga malava al titisia. Tuina atu le titi sao se wanoa e te manu maloa i se malanga mo tangata e tōrua. E iai fo i male awhe tāla tupe wha mea alofa. Pai ngō whire ne lafo lama o se luas fulu tāla taupa pe sini atu i le international app. Website po le money transfer i le clickings. Yo a inga maua i le Pasifika. Mo so wanoa e te malanga fua i New Zealand i whailonga i vai aso taitasi. Pa popo i male awhe tāla tino i tupe. Lafo nei loa se taupa po se tupe whamamoli o na mauailea o le wanoa o le holiday for two. E iai ai inga wha i tō.
Toi lua minu te o Natalia o le tu lai valu isini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langina le au whaipese e whakasa mai me Android i lalo le poleanga a le taitainga a le sisunga i le toe ina ia si me ona tae fulfeletua me se le mawalunga le ekalesia e whakasa i me Android. Ma lo lava fo i le mafuta mai le mamalo se tatou watunuu ia o lea i tamu whai atu le tatou wala au mo le ala le pule mo le tatou hero ia ma fo i lana por kalame maasani o le neia fiafi ia mo le sila fia le malo le tatou watunuu ia a whai o le ali e maua se tatou so ta inga ma le afionga i le li whai pule ia o le fionga i le li whai pule ia o lo ia i fo ia nei wha noanga fo ia ona o le tua a ia o le li whai pule ia talo ai lea ua mafuta mai tatou hero le anganga wha aloalo i wha whilo ai i le hero le tatou porkalame le fionga i le li whai pule o le itu malo whale ata numero tolu talainga i hale ala le pule rimoni a iafi malo lava le soifua manuia malo le fo lawilangi maa malo fo i le tautua atu no ia mai se lava tautua i le atua e ala i kalesia ala tua tapua inga ala wa fionga le li whai pule whale tua male a inga li o le atu fo ia alo whaanga i le mawai mo o e hero malo se fua ia tatou patpati Tatou patpule ne fia ai de te sau no mai da o fionga le hero ia mato mo foi tala fa sala tua ia wa fe moi le faina malanga le tama ia le manatu mawalunga pe mato te o iai pe mato te le o iai e le ave mamea e usi ele sa o lo va so mato fa matalanga e mato te pai foi le vai o tama pe o talainga na papa ia pe lua foi lua po lua o la ngo yuli te manatu se va ngau fe talai Yesu ia o hero a muia e whanondoa. A wai wha whanawhanei la tau. Te nganga maulunga lama mana nganga whaftai, maua tātou mawhtanga, o le te lunga te mi whaingatā, e reise sio tātou, ia lala fwoi lea mātou te whawheroa e tupea, e rea vea lea matulanga la tātou vai ai, o oi o tangata whātua tua e lea tua. Lea mātou te whaftai ei, ni mawhaina e fia mo tātou po kalame. Ia re umi whaisi tātou po kalame. Ona o lea watu tonu lava i le tūlanga onga o mene o porkiki. Le ala fo i lea mātou te whaftai ai, lau o fionga le hero ia. Sau no mai mwhawhiroa i mai mamaru le tunu, tō tere lava le tunu o whatetale lau o fionga le hero. malo whaftai to le fua lau fionga whaasina me se foi ia le tau sala o le tātou po kalama ia inu ia aso whapene aso lava tātou tāpena ia i le olanga Maria lava a wai wa tātou ola ma tātou mautinoa. Ia ele whai mō tātou uro langa nei. Ia, e fo tūlanga o iai. Ia e langona alwhaftai le tua o tu afule e soi fua tama. Maria lava. Ia, maliu nei au toi masina atolo n valsu fit tau sanga. Maria lava. Ia, alfia si toi ina. Ia, si alua mamlamana ma fau. Tangata fo i ola fia ma ola whatuatua le tua. Ele la holia sa na yan ma fau tat por kalama. Ya peta yani. Ya tal tono ta wono me fesa tala. Ona ole mau amatalanga o lungo ea. Ya ai ele fa pe fo tal tono final fo so tama o levan ma futa. Au nei tu mate malanga ma le tinala ngala stona. Malanga tu sila. Ya sile ma fanau. Ya peta yani. Ya wa tal tono mele o va venalu sto ino na so no fo mai. Ke wanga tu au chalu tasi e one way te malanga ai ona ole tūlanga ole o so tama te va sau ia pita ia ne ia aftai le tu viero na lofai le me lofai e matul fanau ia o se tama le ia o se tama fatu tua ia el fatu na ia to ina e matul fanau manui ai ia le tuero no langa molon soifua ia aftai ia alu foi malfile mu ia ia alu malfisia ia ai aftai foi fe alfa mai se mo tuna mai el tele o paanga mo woma na ia inga mai fa ngona ia lo tele male ma fanfana
ia ile tua fo malo se mato tama pelina ia ai le tu el tato ngaluenga Ngāli e lava. ile tafia ai le tato ngaluenga lo fatino pea tel tono lo or fi fo ia mal tulango iai ia me o tu ai nei mo fina wai ona loto foi le mo fina ngalo ai tu se me tel tono iai au tu elo ese ai ia e tu ma fa maoni pa fe lo tel tono ngale au te fe mo wai ma furtuai se me yelo tal tonunga a yelo su tal tonunga se me a fe na wa ina tu langa ma tal tonu le fa maoni e manuia sa mo sa tua e tu mau e na au e te se e al tu lang fi le amale fa fta ile so i fo se ma tu tama ya mu fo ma tu tele ni tu sanga ma tu ma futai ya talo mo na nga ya ai after tele malole so i fo al nava ya so yon fa mo tute e o tato auria malfifia lei vai as fou e foi lava ina a le tau lau fa mo tato palota ia ele se me fa mai tato tato savalina ei wai pe ala fa malu sau sa ave pe ele e si mato tai mal tato vai anga fu nei io nei no fo vole vana le ia tato vole vana ese pe fa malu sau le ai tato tai pe ia o le anga i fina pe mo le anga i luma o le mele anga iai e matou wa ai i fonotanga to mi a komiti sa matou iai o ka se mana ia matango fie to tele mala matua mala fa yupu sa iai ia ai o le mehola leu fa maunia la vo telo palo te fa tino nei ia o le malosi o le tupe le mele wi ta lo fa ia Samoa o a matua fa tau wal palo tau fa pupula fu ia au mai maka ia ai vai ia tatu on sai pe tatu wa vai ili tulanga o yaile fasolonga wai le ngata o mene ia o alato ngayo inga ye fai lungo le media o social media e fa upunga ma mea lato te faia o mea malava e tamu fai fa se mau fo tanga te palota alato ngayo inga ye fai ia e tatu te le fa no ai wala sfoilian fa manato las fa no las faleili ia o mea le tatu te elu ye pe tatu ne ia uni tatu tato fina o pea wa Samoa o tulanga le yeso tato tunu ia o matua te le al fale ton o vai al tanga le male aso e ngalo ia te ia le mele tula mai ia le lumana i Samoa le nga i lumana o le tsainga tana o a mon tanga tsa o le tinga ina ma ola le se tupe ma ola mativa e va tu ale tupe nei talia loa o fa se el ma fo fa a se ma ho fa ele pole ai tai ao po le me tu poi la hu ko oi ke mi ngai ma kilo mo tele tala a wo mar ku pe nga va ki ai ai ka ko on sai pe le nga ilu mo nei me ta tu va ai tu ai ia e se ale tai mil nei tau sanga e sol tai mil nei i la tau sanga ta tu ni mata i le nga ilu mai me tu le mai me tu mai e awa ta tu va ai nei ia fa nga tal tu lango ia o matua pisa le laro langi marunga social media i nei tangata pasara lau ma nei tala la tu te fai au te matua o wofo o le tulaga lea matatalo ai foi ma le fiuga te siti au la fau o sau no lo fiuga le hiu ia ona ofisidi e tulaga lea ia e manai e lava e lua mea na o taʻua le fiuga le te siti o tatou manu mālō o le toe foʻi o le toʻatolu le fai le faiga palota o tatou manu mālō le fai o le ami o tonu ia te fai mai le te siti e tau e tonu mea to le foa watu o le ala e fai mai e tonu o le o toe foʻi vaga le koe kufa kupe wa koe faakele kupe ia ua lava mea na e tonu o laua koe gau ai a lako koe gau ai a lako ia koe kufa kupe le kumalo ia le goanigala ua tapo pei le kumalo e le gaka kufaga kupe muamua ia le ua koe kufa ako ia o auaga la mai le aga mai e akogu na e pei e faapea latou malo le ai e le silafaga a le atua ia o le aku al pikuli ia le matua foi la tatou suia na o nei tauvaga o tagata o lani leili la tamaoaiga moi e le o pole latou ia pe malo palota pea na ua fina
o tau le tunu o la tō fia mai tau tua. Spena o mai, o na la tō tala tonu, e tū i leita pipi. Ia mana tō wae panga tio Samoa le wei lalo o le penga malo fōle ni. Ma la tō whalai mai e tau wā. I le anu se la tō tupe whātau i tangata. Mo i le de. E o e tala noa ma tau i o la tō le fio mai e. A o e mo tangata wei le ngau pe malo, e lai o lai e solonga lea no ni o langa wai e le fie fie o la mga o kupengis. Mo i le de. Yo e. Pena o si sui e ni. Le fie Ia e le stulanga. Mo i le de. Le fie ia fina le tato sui le fionga le rifo mai. Ia Dr. Leusa, telefona seri, fa pena foi na fie foi ia le talenga ia tu amaramu. Ia fa pena foi ia le sunga ia ulu. Ia o tangata e le ia ile tama ainga man mea lofa le tua. E le popole a lato, pa wal mea iai. E le watu o lato suafa o e na fina wina le amio tonu. O le amio tonu la, o le fai o le mea saa. Ia le ala wa maloro vaanga lea. Ia wa maloro fai atu langa. Fui le masa neana o pese ia so o maloro fungero o whainga le angsala. Ia o te noa o le tūlanga o manu malo wai. E le tele se tā whātatanonga tūlanga na o le ewa manino. Wa toa fo le tahi i le tāpua inga. Sa ave whanau whama whananga e awa fo i ta mamati nā mātua. E le ese me wa whaino tātou. O si o tātou wa lango o e whina mo le amio tonu i le leisi a tātou tunu. E a whai atu lava lai ora kou i e whaimena. Ia tātou tatalo e le uma. Ia e seki a tātou i e. E le o ena se whaina mea. Ia a lewa tu lai mai le fesilitele. Ia. O i tu malora nei. Ia o mailo e o te whai fo i. Ia i po whela le 2 milionga leanga fola e. E le sunga ale na te whautua i nai le. Whautua i nai e le tamaita i palimia. Ia o nai mea whina le tātou te tirutila. Mata pena mo le lua suma le ono. Se mai na tūnanga lea lau whiongan hero. Vai le te le tātou te minang le te pisi. Se mai na ina o sino saunuanga lava. Wa lewa o mana matou. Polea e dunga le ea ia le. I mata upu ele yo o mai lau whiongan hero. Ia o lewa matou whina le polea ma le whiongan professor ia Dr. Fualo. Ia wa pe foi business ia Molio Andrew. Ia ma in maune. I lewa o mamatou. A whapea. Se fsiri pe wa oe ongana mata upu. O lea matou wawa ai atu dunga o penga tawhailangi. Ia e. Lea matou wawa ai atu. Ia o lewa te doa lewa whaio ngai o inga. A wa fo i le whale anga inga o lau suafa. E media. E media ia ma le sunga ia lauri. Wa ne mata upu. Wa malama ma le tatanuang. Wa malama. O se mata upu wa pasi mai leo e le toe. A lewa mai a mai lunga le media. Ia e mwhaina e whamautu mai ma sinio wha amala maunga fo i te mamaru le tunu. O lewa mato i loa, ia le asisi mea tato wolo e awir vaanga le whamsinonga. Lewa maua le wanoa. Alo whaftai tole fua. Tatonu tasile mta upua le no lo tele tsau le fiafine li tatau tatal noa. O le te matau o le po le asutofi. Le whaini mato pinko hoi masani ale hita pipi na ia mato tina. Ni tai le petesa. Ia e te o tal no mai tangata. E le video le lafo mai o whatanoanga i New Zealand. Mata upu nei. A o lumana i la le video le na tal no mawhele tangata ia te au le. I le video le a ili whatanoanga la uli le whape ai sana whamtalanga. O i mo le mau roa tia te ia. O lo fau nisi e wha o leo tia la o maolo. Pe se i whape na le whainga o le mata upu. Tato e foi le titi e tua to le foa mai nu. Man tua foi la tala le fai atu pe tato tano. O te le fai tio i nai o tato tangata. Tangata ye nei ma tangata ye nai ma se tangata ye fafu. A tangata lava ia le ma fu ai le anga o mene. O lau fai niusia le au fai por kalama ye fafu. Le fa fe so mai dunga ngafi. Mo. Ia malaudi. Ala uli e kokas. E da tau nei o le whaia. Malisi mea leo wha maoni o e sero musu e whalitala nei o tatangata. A leo ulo nei. O le to tele o nei o tatangata e tusa le lea lato maho fau le tamalea pangotale o sam.
Malie lava. E po ai le ngo. Wa ngal ka kusara nga ho fa mar kama kiki dia. E ka kongu ia. Io. Tal toni ia. E se le matanga o le mele o foi lo to wan matal no ne mar o mai observa na fi matu tal no. Wa lo fa ma wofo. Wofo la to I nei me fai. Wa foi le me fai la ko on fai fa sa lo fa pe. Bo ina le. Wala ki le le yal me o yala ko man la ko spe pe fa sa lo fa pe ni. Malie lava. Wa o tu la fono fa aulo. O le mele tu stala. O le fa mauninga. Le vato se mau fa ai mai se me fa pe nei. Wa tu ai fo ina stangata. E se le matanga nei me o le mau lalo le mele wo ye. A solo mua mai tai tai le malo, solo mua tama yo laudi. Malie lava. Ka ngi wo ka loka mai fa pui pui. Bo ina le. Ma lau fai ma wa o le fa longo pe so ngakei le linga wa siaka le fafo. Malie lava. Le Blue TV. Ia mal ainga ngoi le o savea ka fa le o ka le TV ngi pongi la le o kilo. Il ka ai ngoi le o savea. Le ka no so ai pe. Io. Ma le ko san muri melni. Bo ina le. O ke ko so ke se longa ke vai akua ka pungi ia le kiongi. Mania lava. Ale ave mako nga ilo ye ngi malo ye sila. Po le alo pisile fa mo la sfi fiel makama. Fa kasi ma mengi. Malie lava. Fa kasi ma menei ko lua nga mala. O fea se mingsika. E ka un kaula mua ia o nga ku se o fa se kalifa umar ka upolo ki nga ia inga msi ai nga skam kikida. Malie lava. E kaula so mua o ia ka el miska o nga fa se foto fi kaulingi. Ai le mfai. Ne fa longo winga o le nga ke loa me ku mengi. Mo ina. Ta fa nga ke lo fa se nga dunga. O fa se me fa me wala ku ia. Ale me ka un fa ia ka un ho le limol kamale ave fa pui ave o le fa leo. Kana ngo mal miska leo. Mo fai su fuanga le mele. Mo ina. Fai ngo fie ia. Fai ngo fie. Ale fa mai ia ngo fo le kolu masinga fa mai se leo e po ai fa se private investigation. Ngo fo ami leo sa la karango. Ele fa pengal fa ngo processo me fa peni. A wala me. O ia o le miska malo. Le kai me fa longo se me fa pe. Vili ave le ofisa leo. Pe vili sa o miska ile se miska. Amangi leo loka ku kama ia fai fa punga le pe me va ku kama le mo maule I le nga ke lo me ava ku nga ai o ngofo kolo ai le mafai o nga le si fia le mele fai fia le mele fai ia kafo pe le afi meni le la wo nga ia tsa ia o lo ongo me o komurfua o ka long fai fu fanga ye bo ne ia o ka long fai fu fanga la kala lo se ke le a pango ka po le ka vai male le ang fai le kala o se me po elingo ke le po ngata ngata pa me foi le elingo le kali ko social media pe ko vai foi sa kali no Facebook ele me mo so kai mi ke kali ngi ka o ka ngaka ia fa ang kong ngaka ia ka piksidi nga leang Malie la. Wa le mena le no fa ngi lo winga o ka ai la ku pida pe la ku polo pe la ku wai fa fo nga ia live wo mo le van le wo piki up ai la ku ska fa pe o le pasi nga la ko le ala so ska mi kida makari kong wa ia o le ese mar ke mi o le ka fa nga la ku uia se ku lo sa mo mo ka program ile ka fa nga vangeli Bo ina le. Nei. La kwa foi mai ai mumo ki pe ngai ngo. Bo ina le. Le menga le wele maua lalo le we ka ko. Bo ina le. Ele nga wenga le fai la uli makaka ngi. Le fa vale o tato watunu. Fa vale o ngai ka ngaka. E ma fa o ya. Bo ina le. Mai ifo ya. O pe la uli se la kwa. Malie lava. O ama kua kau le langi ngi ya mio kau fa leanga ia ma mio pala ile fa ki apolo Io. Me le ka ole ivo na vai la e fiu l'observa nga fe kurkuli o fe l'observa kurkuli fiu l'observa kurkuli se kala faia ai se ele fi fa sa kala l'observa lo ma wai Malie. ai alu fe nga pokalamba nga ma Malaysia nga oinga ka puala le ia Amerika ia Malaysia nga oinga Harry
la vea ia ma okay ia e fia foi lá com calama kakanga oi nga si kuru Samoa fia fa le nga oi umur ai Samoa fia fa longo kakanga oi kaka fai me pio fai me leanga bo ina de pea la o fai aku mo kele ko fo ingi no kele ko fo il mengi ala mo kwa su el menga kai me langa ale me leanga la ko fai mai le makanga fa se mo fo tangata e me uma yang la ko fai ko o ke ofo o ke mo ofo to le fo ma mai no ole wo uma le vem pa e po la ya ale wo ole il pikia al vesili la o feo ile kengi la o na mo le su el kengi o le tala nei na mai e leo ya cha o to le fo mai no wang ma o mo ko lo pa pe mai fam kalanga e ye kanga kai o leva nga o la udi ma fa pe kala ia sala ko inga ka o leva nga o fengo fam kalanga ia fa longo i pinka o loko o i o ka malo mo ko lo o tala ia nga mai ya cha o mela o kupu o fai o fefe fingi fam kalanga ia ko lo sala leo o fefe le fingi sola le fingi me o le lava pelo a ka ofi ngale ngal ka le ko kasi le lo po le ala le fe ka le wale fe mai ko lu la al fisili la mo men ka su e fa ngano ma fa e fisili o fe la ye ka le la mo le su ka ngala ko lu o ngai ma lu sila ngaba al mela ka nga mai ko lu ka nga ko lu fisili o le ai umai o sola le fingi o musu kala ia mai ka ngalo o musu ko ngal ko kasile solo le ala fa wa ko kasile le ala o mai mangingo le e kom singo le le mai mangingo ngafi mangeli pe pangele sa e makua pe pelo ele fa maungia kala nga fai e convict le ele pankale ele fa maungia ele fa le bo ina de e vai e me le fai bo ina ai le ma fai lava le ka mo fai o la uli makakangi fa mengi inga e pe ya lo fa me kaka ma lava pa pe o ia le o fo kaka o ile ai ile ma o ma ko fa nga me la uli fengo fi ke nga me o me le nga so kula fo me nga mo ke ma e fa ia ia mo ron ka wi me ka nga sa o le ma lo lava e oi ile fa ia ma ko se ka wi o ia fa ia le ko ron ka wi nga me va le ma me pio ma na me ia fa ngi o ma ko le nga le ko nga me fa ka le nga le tunu nga me fa bo ina de la e fa fi va ele li ma ai meni a o me fa maungi le ka ke malo le malo le chapipi ma la mai mo ke le pole me ko le mai ele pole oi mai le kai foi a ver ele ko isso que se vai colo le kai le kai ver oi la ngala si la fia le ko la ko loko me le anga i fi fa ma la le vanga ya ko le pa lo vai colo le vanga ko le pa ho ko le pa lo vai colo ma le chapipi ai mangi me ngo fai ai mangi me pa wal me le fai ole ko le tu tono fa vai ma me la iki ngi le au malo kai lu che me ka un fai au si me ai nga me fai mo ina de nga me fai ale o manga ngi lu vai ko ma sa fai pule mal sa wa me ole ko ai la kale ke o lu ngat la ke le mo ma la la ke le mo io la nga le anga le intention ele anga le nga le nga mo mengi bo ina de io le o fa longo ngai le kala sala ko le pe me ngofo ko kulia kengele pule ngele mi start tina ta mai tai se ga ko fa kali po la se kala mengi wa ko mo me kengele kala mengi me se milionga le yengi e ta to fa ta o tal kengele ali ta mai tai le pule ngai se ga ko va pe mo kala e so okay le pule ole officio dinamo ta mai ta ole mela le maha o kamungi la uli ia ku mau le vai ai Samoa ku mau vai Samoa ia mau ai pe la komi fai me ai fai ka ka ia fa fola fai news ia mau la ko kupe mali ia mau la ko fia iloa o fia iloa fia ngi wali
I mea pepelo, ma mea whaasori kula fongo, whiangi wali tangata nei, so e lako i mea whaki apon. Alo whai lako i unga o neo i e. Ai lako ke le lole ti ngā o tangata i e whai lako mea. Ai mese fo ia singeka me kiki, ma shonga ainga. Wa politicize, wa wha apolo kiki, e vaenga ngei, ia le malio singeka me kiki. Mali e lalo. O le mea whakaile kua, sa iai lo manatu le amatanga i no ta umalmele. Ia wa hoke whai pulengi, sa o fia ho, o ke mafu, o ke kalangoa wha mawhanga i siungari. E pe e whai maise si awo ke alu iai. Awa e ho o mai lea so, o te lei whilo ha i e si tina lea ma le ainga lea. Awa o ke, ai anga o alu iai. Ma ngu fo i whawhi kala lau ki whai. Mali e lalo. Whawhi kala lau ki whai. O mai lea so, o te lei, ma futa po te vai po tala noa i si tina ma lo nai. Au le tangata le ma kifaka so kai wa le keini ska mo ku au. Sta ma lea mai oi fasko. Le ngaru palok. Ya ele ta pipi. Ska ma tala noa skole. O le ma kwa pe pelong i kala fai le il pule. Ai le mele ko po le ma fai ona tu ona na mo se unga le mele. O nga le solo mo me ko fai pule ngi fai. O fea i alfisilia te o lua ma fa fo me samo. Fea o ye la uli. Fea ngai la uli man kai minga fasili ele anga ko ngol parliament. Ko man ko fo nga o magni. Na fasili ele ana to no parliament. Le ala me o le fa o mal fai so o so enga. E chama le an maliu I vai tele le ta o e fai pule. O le maut. La me o le fa o. La me ngale ku o la uli fa sankala kai mi le. Le ai ma se kala nga ngai. La se ko ngol parliament. Al mele ngalenga fasili le anga. I le kula o feo fa ye langa o le sa ka oia o le ka umalako o le mastala le ma sa kala le a foi la o vai ye ni kom singa o le sa ma o ye mo to lu ma singa luai inga ko sa fam talang fo ia ko no pelenka ka no foi no fa tre mo o sa wa kom singa o le le la pule le ya se ka o se me ocupo e o a fa inga o ni me ka le tala no fa ia la fa kuanga fa ia a fa ile ai fa sa fa sa la no fa la o tele langa ole fa ma fa inga langa e moni komsina ele mo fa ka o fia le langa ole le lopo ai tonu na fia ele mo fa langa ka puni er case ele mo fa ai ole me tonu fa ia fa sa la nga wa uma na su e ma to po ele a fia ele ai ma se sio wa fa e o le ma e ngolanga ole u fa ma nia le mea sa ia le pole 2.5 lave ia matou mo tula o mo pena o ma ka le la fa me fa sa longa le ko sa mo observa por verso que ngi por lo vas ka wai le sa fa sa longa sa mo observa como singo le mo ngi se fa inga ole me la nga ale wo so me la uli fa me ma ka la ngi ma meni la me o leva fa me ko ma singo ia ia fa su la me o leva ele ka nga le fa meni le wo ka valea mai mo le como singo le ka feng ma leo o ia o ke leo loa po le ase fina ngalo ministero leo temine ngai me ko le mai a wo ka ka fa su fo ngal mengi mo su e mar ka ma leo sa me loka wa nga mai loka e ka uma sa me mengi wa mo ka fa pele ka ke loa se e nga la ko leo loka me ka uma ka fa ka la me fa wo ka la ngo loka mar ke mingi tango ro kamai ia ele fa apea telefona ino o ka ka va o soka hika ingemi wa le si le fia le ko meu ai wa ka un fa se fu fuanga mautu o le visa le ma ko ngi le afia ele mengi fa se ka le mengi mai e ma ko mo ke le ma ro se longa ma ko mai kula fongo ile le kiole a le fa sa longa le kamale o siaka ma ile ai nga oile o sa vea ai le o ka o ke langa ngofo ka o ngor langa po kalambe no ka o ngor po kalambe le la wa sa o le o lua mai ngo sa o lo le fi ni ka o ko mongi fa ma o o le ka ingo sole ta ino ni tanga ta su e mea ma su e lanu ma fiangi wali me pepelo ma mea ingosia me ka uvalea
Pengi o masangi mo ka pipelo ai nga oi me fa pene. Bo i de. Ia, ale mela nga si ka ko fai la po fefa i mengi. Bo i de. Ma kai mi o mai Samoa lokalo. Bo i de. Me nga ka fai esi ya ko fai foi me fai nga ka kan kai o mai. Na ma ko ka pe nga me kai mi o mai Samoa. Charge lo. Mai ole foi la le la ave pe ave kula fo in usila. Mai fengo fie la ave in usila. Su nga in usila lo ia nga in usila. Fengo fie ku nga. Ale fai ia kulanga i kankangi fai pe la komengi. Bo i de. Okay, o fole. Ole mele ti ngai lo loto mo ofo. I fa ngai ngo ma ko so ela ko me ma fa vale ai ngai ka ko le ko ngi. Ma lie lava ma vale ya Fa me. vale ai. Ma ya le va fa mai ka ata fa mai si ka ko fas. O fasa. Ta lo fa la uli. Ai mai mau lo so i fu o ka ngoi. Po ai fia fa si o kia le oki. Ai ka ngoi. Era ke amai mo am pa un fa mo samo. Bo i de. O i fi nga mea. Bo i de. I fi nga mea. O le me sidina taua. Me sidina taua. O lea wai te fai atu e fai ia finale ia show mafo faunga tu sa wa o lea e tua ia ne tangata nei. A o mātou. Ia sa fai na mātou po kalame le nau fai atu e nu. O le makua po poko ngai kangaka. Menu e po poko ia. E vai ai na fai tato po kalame le tai au la so tofi. Ia ai a uli sau ia video le vaenga lea. Ai lai lo le tato po kalame le fiafi. Ia po se kako po kalame le asu faleile. Ai sau a koa le malosi le asu faleile. Ia sa o sa i lava. Se i o le skongai. Ia le nanga mako ngā le rua tu le asu tonai. Ia le foi fua mon mako ngā venga manifitalenga ia modio. Ia le te o mai lunga o oe. O le o mona mato pole polea le. O ave ele lu ia modio. Ia la wa ave le lu ia modio. Le lu ia modio lo ave. Ia o la udi. Matanga ta uma ia le ma media pepelo. Mana o media. Se la wafe tala. A modio la tu o tu luma le loia. A mai se tau se la wafe. Ai ave famsnonga. A malo ia finale ia le ala le pule le hero. E maua a ul la tu se la wafe tala. Se la wafe tala. Ai a malo la tu. Ia ave la tu se la wafe. O le lu ina na modio o lo fata tia luma le. I luma la tu. Ia. Pa malulua tu. Ale mea momo. Ale mea momo. Kai ai se uso modio a mese ka por kalama. Ale mea momo. Monto foi la lui foi molio o ma lui molio mai fa sera fusuanga sera fai pele fu lele. I le mai la ultima ma o kamale o. O foi kamale la lo nga le si fo linga. Le la lo i Adelaide. La me. Le nga lui molio e. E sa le fai le mai sera ma la uli ho. Ena ele manga o pala ai. Pala ai. Ya le la lui kupe aku. Ia o le fa fea kupe. O le kala mai eliska ko suinga ngale ne mata no le wo nga yonga lo ia kasu. Mo ko ki mo lo ia. Pe yengi la ko aseka. O su wele ho le. E ki ko lo ia. Ele ai mangi mea. Ngala. E mai maru kai me su wele ngi kupe le ngi fale le ngi aseka le ngi mea. Nga o fu pa ko vange lava le mela la ia. Ale mela la ke lo fa mulio. Ang fa pe mulio ka ko pe kis ful kala. Pe lima kala. E o pe fenga mai fo le fiska ko se pe. Ia nga ko pe ke le fa nga ko pe le ka ke lo uma lava nga fa ke mulio. Ia mai mau nun taimi wai ka ke lo fa le usoi nga me. Ele ai se kupe. Ele kupe ka ngi. E fa kai nga fa ila la lu ia. Awa ka nga ngi. Nga pa wale. Nga kala ngor ke fo ngi fa me ele ngi me o ia. Nanga le ia isi. Ai mai se ala i le kio ia le blue wave male. Ole si le kio le ka kala ile le ilo sabia. La ko nga ka mai luma wale la mga ka ko fa sanga ngi ka kai. O le mo fa kalanga mo ko ku dalo le video le le ile o asiak. Ya le mo manga
nga umanga mi ko de kako. Le lo ya kako video. Ya. Le kako video ke ofo. Le me o ko e ku ai lalo. Nga kongo. Afo yo le. Ole mele to le fa kai e te to team to le fo mo ka ko yang alue. Ele ka fingo video ye langa le o la ko kia le uva ngi ai. Ka nga fa ye fa sa la ko ku ilalo. Ai alu kale ka. Ai fa kai le ka ko mo me nga le fa kai le wa ma to tano ma ta lo ye nei. Ma le o la ko mo fo ia video o me nei. Ya ele se me pole le o mo fa mo mo. Taida. E ama le video le ringa ngao. O sa vea. Sa au fa pe ka kai le le o onga. Ele ka o fa ia kalama, ma ka o mo ngo ngo mengi. Ya le mo mele sa o ele mo mele fa punga fo le mo mele anga tanga fia ola. Anga wa malaya ola. Ya le ngala. E ola fua wo. Le. Pa ingo so le. Tu langa le ia fina le dio savia. O le mai wai ka mik fio. Anga me anga malaya o mala. Le la ke va ai e le akao le ka venga le smiko. Le wo opu e mai ai fai mai ai ki de ka ka nganga finga le. Ya ai le do. Ora ko nga la pipi e ka ka fio. E vai. Le okay. Pe tu langa na ia. Le so so e ngai. Ya. Ole o kai me mo ke pa le mingi so so uma ku pe fa lu media mai fafo. Le mai fa sala la ko be ngai. Media ia fast. Le promoting al fast fafo. Eu querem fa nga ngai por kala me fa sa mongi. Sa le masanga. Fa nga po ia media sa mo nga ka karo nga lu ngai sa mo. Ale eu querem au mai va ngai mai fafo fa long ko ngi ku per malo. Ku per ma ko ngi ya malo taxpayers. Ke le ku pe ko ngi ka kan. If you wala ko malakio la wa fio ngiro. If you wala ko malakio e pesta ka ko. Kasi ka ko ai las. La que ma foi o fio ya tato ale al mele fa pi me pi o ye fa ngi le wa fi wala ngai o pi o lengo fo e ka la fu media e fa ma mai role la ko ngi fa nga ko pe la ko ma ko ngi la fo ngi e ko ngi la ko pi ki ke le mai fa ngai ma fa nga lu nga fa me ngi nga mai le fa sa la fa fe o le ko ke le mo fa sa la ngi mo ka mai ngi ai mai nga la ko kama nga ave ko pe la ko ngi mo le la mo ksari e mo ke mo ga uma me nei mo ele e la ko fa i dinga la o mai usila fa fe wa ngi fia se la wafe ko pe la ko ule an wai ma tonas ko mai me alo fa mai fa fole alu mengi ale ngo for ke lo ka le ka ko le ko ale fa nga ai fi mai ka kai mai fa fo la nga e fi pe fa valea ka kai fa mo ele ai ngo ka lo fa so le tato tunu yo so le o te mana tua te mina na mai le lua fams nonga ma le fionga le te sili ne fa pe mai le wa fa maunia le contempt of court ya le someone la me America sau mai ne Australia sau New Zealand ele na o vet on sai se yo mai te me fa ma mai foi le moto Samoa Viiga le tua ele na fa na ma tu le ai ua sau le fams nonga o fa maunia le tau tara sawa ale ala ma le fio te sili la sa la ta ua le sa e so di fa vai so tu la fon fo se wo la be fa wa e sa no o ele asia kiti au matangi so se la fam a fa yo le ngoanga o ka mama ro ki ngama ro ko ru ma na fa nga ia o pe ai ko wi ngoanga a wa le fi manga o ai ia o ai ko papa le haina ka una fa se ngore o le menga ai no ia makala o sia ki pengi ma ko se mo e ko ya fa ia le ali mo ko tu no fa fo a no le tu siaki a wa fa no mai o makale fa me no mo ko ya lu do e ma ave ki do boy na maka o le winga no fa mtananga fina le lo fiona hiu le o siaki ni telefone mai o siaki ku sa masa ngai aru le finu lo ko angelo ko ru e pola ya ia fa pe fo ila ma le uru fe ele le o se mani a fua ia po for mai le le
Mena na musu e fai mongi ngoa fapenga. Ya famanu to ia. Fasu ro kulo uru ingangel pul fale sengang. Ya se mani ha pua. Ya famanu le to ya oi. Ka wa makwai ka eva ika ngakal malo le ku wakari kongul pangka. Ya. Ngoi so. Okay, ofon ngai mamalo ngia ku e saure pangka fa se. Matali foi no o le talana apila ko oi to te mana oi ya Yesu po to te manga o ponka ya fe tu le no sala ma ke manga o ya pana pole a longo vinga o la manga o ya se ya le sino ya e mai o na ngolango se me e fina le la to tanto nunga ale la ave fam snonga me monia mal fam maoni ya fa maruru foi au fa fonga e nga você ser você nga leu me tangata nei vai a telefone file bu ora você na a telefone el menalia final te fa matu fam talanga langa nga fia menanga fa tai ila o fiong hero ele hasi simba na fa fonga to se meta o ta wai de Yesu e ai fatasi ne foi fatasi tatu fatata noanga de ne ya fia o memonia o e te sau noa mai lava ma e fetalai mai le fa fonga le mamalo le tunu e to alava e to ala e le ai se le fama talanga o se me mata fama langa le tele o mata fisidi pe le na ave ya morio o mana na fama na morio analyze o mana va ya le atadi ya se ya o le ala o to fti na i lava ya ana fama talanga o te le to fo ile tua ale nganga fulina ona von levanta talo le tunu mo nem taupu e leo le avanoa le rua mai le tua e ave lo tangata ne wale ma tau me fina matu tala no atu fo ia te oe lisi fo te mina fa apea mai a matou o le whalave lave le fai mai leo le se mea a le lawa wa te i nei leo wa le ngata le whale anga inga o lawa fionga le hero o le whale anga o leo yoe i eisa pe fo ringa mai e manga kolu le case lea wa uma tua tau vale ala vai le fionga tai leo ma le lato au sue ta mai ma le suafa tupai ta lo fai tupai isia tupai te masani le ai wa ta uma suafa i lunga teofo le mafo ma le mea na tau na fai au ke mo kwa ave ale lui le miskalo leo ma kom sino leo o la ua kongo mai la ua e mo ila le ua mai fasa la ngal komsina leo fasa la men newspaper ma ave lunga le social media ya fasa la ngal komsina leo e le ai si la ko ka ko nga ya e le fa ma ngia ma wol kamale pankale ma o le ka o sa idi mai lok a o como sa idi le miskale me le linga ka mo sul miskale ave kula fong ya la uli ya i mengi ma ya ma la fai le kiongi langa o pe o karango se le ma ia se sinei ka a wala fa ma ia ka ngi ka o ngole o la auli ma la media le la kongi ai wa o kala ia fa tangat a le sa udungal motovi inga manungo sa mo observer ma newsline me ia ka ko kana ma ia mo la pisi wai o le mea sa udungal sa mo observer ma me newsline su e mo le source wa fa sala wese me marca ko por kala mele a me ia fai ka ia le meu que foi levar le vai o ne tu no so le ka ke mo ka o pu vale ai o ko yiki la ko lo ka la o ka ke mo o ka wa pasi ma le ofo le mele wo ye mo inde o ka ke pe o ke ye fie me le mele il vai o ka le a man ko fo le fai me nga fai so nga ku pe iska so nga ku pe va ko e pe fan daily e fai ele e so fai e ko ngi no yeso so e mengi o longo vinga ka kele a fo e vo ka fa no ku ngi o fai fo ise ku pe e so ngi asa ma vai ya ka ma o la fo ku pe wal menga o ngol menga le so ngi o ma so ku pe e ave sa ele le case ma o ma se kama le mali ko awle ele se ele ngai le a fo ringa manki le sa la loi ya relate se ko lo Samoa ale foi la ufa ya ku ngai mengi no ko so inkupe e ko fai fo ia ni so nga kupe fai ngai mea fa ki aporo
a si ba fo o mea fa ki apolo ai e fai ka ngi ma ko a maru rua ko ka ko fa fonga ngi fi i ka ko fa mtalanga ma o si ho se leo o le mali Ioi. o le o pasi ma male wa o le kulanga wa o fa o so ita fa o so ingo ino me ye fa ye tanga tani le ya lo fa le ko fa vale ngi ka ma vaku makalia lo inga o ka ya sa wo si tangata fa fo sanga ye fa makala wa pe sanga video yo fo ye mo ide Kalo ai le kilo i me ka o ngi lo so me ngi pa se sol makwa inga le malanga me ngi sila le fa ile aso se matama ya ka ya fe mon kupu ngi sila one way le sa wo le mai ai ya fe mon kupu ngi sila one way sa wo ile ko ke ngi sila ya samo man la ko vale le ke pa se le ko ke fe ngo visa ngai ka o mo kwa polonga ka fe ngo ngi me o visa ke mingi mo ide kwa polonga si we apalai a me sanga ka le ngi computer o le ngi le fenga la ko fe ngi me o mo kwa ke le ka fe o lolo pa se for ka o fe ngo ngami o visa ngi ke mingi mo ide ai ma se fa ma venga le se nga lu venga ma lo ngi fe foi me ngo mai fa le ngo su ka usanga ma fa ngi me fa manga ku ai ma fa ile ai ma se me ko le fo ma ngu fa ma venga le tunu Kulo wala wa fionga le hero. A oele reo pena ti ma wala social la fanga. Ia o pe ya o sem le ai valea. Le lo fo ipe ke nga o fo i o ia pe o sem. Ha ko fo inga o kanga o ia la ke la ngola ngoinga sem. Nga o kanga ka pe lo fo i la ke la ngola ngoinga ka mai kikile. Ia fa ko ka mai kikile e fa pui ali a ko kari kongu ia. Ia si de pena. Ia. Ia o sa ele ki ngana mea. Ioi. Pere no ke kanga ka polane me I kai la o fionga le I fai pule. Ma kwa kele kanga kai fei kai ya o la ma fuanga. Ola na fei kai ya tangata ya finale ya the hero tatu pokalame. Ona na te mo ina me alofa Yesu. O le tau tarasao. Te mantua foi a fina Yesu mo le farsa yo. E fa pe na Yesu, e fa pe for the hero. E la te minko fa atasi lava, ai tau tala sa o lava. E mena, pela na e nanga oe, vai pe do wika. Ia kia uia, kia lo fai nanga lai ki ngā. La nang ki ngā, o ngā loa fa mautino al pōne, e pe pelo umma mena la tō whaia. Ia le la tato wōr fa msinonga. Le le yo o tun mato fa mtalanga, le nganga fia lava I lau o fionga le hero. O le Maota Samoa I ngole tualai tua oe, ia wa lava me o le whamasnonga, ia o le whaafunga atu ma malu o le atunu. Wa lewa a mese te mi whakata, wa lewa te rene mata upu, ma lua whilu sumata. O lua whilu sumata. Le nganga fia, e lese na mata upu na lau fionga le hero, o mata upu uma tatu uma. Ia ala I loa le atunu, I whainga le media rene, ia le wa vea le mata upu nei e tau wala atu I le tua ia o lau fionga le hero. Ma a wala wa mauan mapusanga le tunu. Ia, ka ko walu lo iai. Alu ma le a koe iai. Po New Zealand, po Samoa, alu lo iai. Wa o I. O le tato te loa le te leo le whale tonu le atunu. Ona o media nei. Mantua fo le media nei o le li o whawhetai. Wa o te le tau o se tule epa. Wa le sang pepa sao whai. Ia o te le loa fo ipe, wa le sang pepa o fingate. O le li ngā waftai, wa manga o whai atu I lunga le ea. Le whafunga le awhe mawhia le atunu. O leia tia ua ngā aka o ngā onga o ngā mea valea. Le whai lunga o penga tu whai langi ta mai ta. Le leia tia. Le nā ne mo o mai teimine, au whaafunga mai whaftai. E ar whaakasi ar ke me kasi. Le ke me o maa whai wholanga. A lo te wa ai atu. Le lawa. Ia leia tia. Longa winga. Ia wai re whatpui pui. Ia ai leo wa kawai ko leaka. E ave se kilo I long ko lua, malanga whangau. Ma mor tangata whasara lau. Mio balea. E whapena foi le sunga ia sabea leo ke la uara ngoi. O le makua ngoi. Hele le pe whape ngoi si kakas ko kasi. Ia,
O le foi o te mawanga kulou ama. E laenga ke fia kofo. Ko i ke o whamakala aku isi mea siri aku ngā lunga o ia. Langa iei foi mea kukupu i o ngā māku ai lunga aku. Kere kau kala iai. A i o ngā kau kala iai. O iai. Siri iai. Nā mua ngaka i re ri. Ai au whamakalanga isi mea lunga aku. Iai. Nei, o ke o eskem. Nanga loke ai anong kau whaaranga ia kia. Ia, sau no mai. E whaftai ai. O fo ke fai ke le ai o ke alofa ngai o uso mo ko fa fingi mo ke mafuka ngi. Ya, le lango mai me fai ke alofa ye si va nga le la koro ko ngi. Me fa nga le nga fai ke la makanga. A ke mingi, ya. Le ai la le kaun ko e kulo fa nga inga ma. E ai la le maria nga me fai ma. Iyo Ile e kai ma o le ka o mo ngo. Ya, ke le ko fa ka fai fo. Il tanga tale. Ya maleri le wasiak. Malanga media. Wanga ku e fai makana wanga. O fai e wale le. E fia filia o fai e la kala o mo e le anga la men fofu. Ai fa tai le to ko mo suia o ke fai at kala. O makana wale maloia. Wa o me anga ko e fai. Anga pu e mai o fai ro le ofi. E ai fa kai fo i wa ko e pule lo loto e le tua. Ma musu ma fa ko anga loia. Au e kana o ye le la su. Ka nga su. Le la ko la fia ye. Ele ai fa i o ope ke le va ai fa pe o mo kono anga le ma o sa lunga media ya ele hi fa longo ya kala fi fa i go fa ya ku lunga i langa media le nga fi pe nga o mele ele so falegi ai fa tai ele bu su ya fo ele ele nga ngole tua e ma ole ko ka ma ele vela le wa le ka ul mele ia e mas foi la fo kwanga lo ia awo ngi ko kana ngoi se la uri ma ko muso pe nga kana ngoto le fo mai no o ke le ko yan so pe mi se media wala va ka ko la e la va ta to la ko mi ngi ko mi mo ma wo fiu an me moni wa ma ko fiu la va ka ko por kala fa fe tai e to lu tai da wa ve o lu ma la leo ka ko va fa fai e ko la iki ai fa ma ongi ma ai ma lo sil me moni oi de le ala ka ko kam fai ya me ka me ngi wa nga fo me kupu mai wo komu fo ka lo fai e o fo ya ka nga ale nga fai niusia la ko lo ye wo mo for kai e oi mo kai minga ko alu e fa penga ka ko alu mo lo ye me ka fai ma o ka mo ku se ku ki ka ofi tanga nei nga ele ka ku fa wa le tantu fa wa le to fo ye u posto ino se manu le wa fai langi fo la ku le e pa ma le chapipi awar ku faua ka kangi awar tu faua na o le lei e fangu mai pe le fa mtalanga ya so uma le fa tuanga ma le la ka ko ru moku ye mengi fa fitai to le fo mal tata por kalam ye ko on sa ko fa malo sika ko ku fa ka sin mel fa ka sin mengi le wa amata mea ia le talenga ya morio ya o te lo ya tu mai ya finale tato nga lue fa tas ele ka ngo fia ia loia ia langa wa fia matato i le mata upu lea ia pe fa tu atu i lau fionga le hero ma le tato tamata itai ia takta tu le epa ia lea fia ile tu nu ai mesha lava ia le HRPP ma le vang fa fai ia le manatu ia tato tu luma le tua ka ko nga lu fa tas yo le ke ngafa ma fianga wa foi le tu wal malo ya show tua ya o tangata malama te mia nei lo tau tai mata pala te mi fa fitau de o te loa e tasi se lua pe tolu se media e se fu tasi media de ale vanga le fasa ya tato e tasi al tato media tato lo apena na fatas ya fa pe foi le fionga de monga tia po le fionga foi ya timon matua ya lo lang sua mai ya te ia sosoani vinale le tau fa malama ia le ro tato wo o ongo mea le ave tato su le la su tangata nei po kalame nei ia le po kalame le le faftai ne la o kilo lo ia o ke le ave nunga pe falang e kua ko lu mar tv le moto Samoa inga le tua se kilo mai long ko lu malang fanga pe kalfe ngai na mele fai nei ia ese va ai lava melo ngia ia fai ia o tavai ku pisi oki na mana ia mai so ka va ku o le pe wa vai dei ku vinga des miko
Na fa pe ana to ia le do. O la ko konguanga a mesa le li sa ve. Le di ngoi de. Ya e makalia o tangata le tua ia oe o le tangata le femenanga video o Sam o matua. Ya o tangata le na fai le li sa ia me valea ia. E like a vede smiko pe o nei kau mai ai menana. E de to foi tato yo e o le non ta wala le sua fani we ala utina le li sa vea. Le o te me fa o fa matala foi non ta mais tem. Na o fa kala foi le history o longo inga. Ya vai le o te mana malama. I le history o le ide o malon kama. E le. O le nga oi. Le ke mga ke o ke ni enu. Pela tu langa na fina le o te tara no trai. La ka ko wo ye. Ka ko wo ye. Like father like son. Yo le me la ngona fa no. Awai pe ona le o meni le mamlama tangata ni. Ia ka ke musu le ka ko por karama yo o mea yo ngai makua ma e wala savea fu me ma vele fu ai I mea nei fai ni tangata ia mo foi ka ko on sa ia le dei to le forma mai no mo nei te mi se la ngai makua ia mai ainga ranga le ko ke la ngonga I so ko rua me sa fa ngau lo ainga I mea e fai ki kaka ai pe on lo sa ngo o mo ko mu fu tangata ni mai ka ko kele ko foi mengi ia ka ko sa ia ke mingi mo ngai au ka ia ka fa ia pa ale ia le sa mala le ugol fa ia mo ko pa ka ngakangi tanga ni ia ka ko sa foi ka por kalama ele kusa por kalama la ele kusa le fele ma ko le oi por kalama la ala la pisila ele sia dia ka ko I o ke le fia kali fo ia la ko me mai lo social media danga le ko ma la lo ka matato I mea ia fai kinga ka fa pengi on sa ia lava ka ko ai fa kai kele lava to le fo ala fa ma lo sia ko ai mai le ki fia ya cha in mato tal no mala na yo uso mato fa fine mal mato ai ia le aso fia mal mato tama la ol ko in ko halu mal fia halu fo mar ka ko mul ma ko singa mika fo ia ma ko fa inga ma ko fa ngau ko langa ko sia la o mato ma se ia se mato tama ia mo le kwai fa tai le fia fita to tal noanga ma ulua me foi fa maru lu wala va le mamano le tato maftanga se upu foi wala vale ma ona o nei tu langa tu le mai ia to on sa ia foi ele fa ngo fie le vengo ave mato oi ma se tu pe nei me ma wa vea ia le malio sineta matiti se tu lo o fai malato me fia e su e la to tupe o fia ngi wali e ma su o fia loa ia e so I fu singi ka mikiki ma siona ainga fia ko ma o malo mai matato al mele wala ngona tele fa no ma le fia mai bo ka ka longa fai me nga kai me o ia awai o le me o foi loto so le ele vai o tangata Samoa ia tari tonu ia Kalo fai so le ni tangata Alo ke o folo no vinga ni tangata ele o ia onga le lo loku ele ave ma kongi upu o inga le lo ko ma hu fa lo koleanga ta fu ia ia al melna pe fol tato o la tala le fai so e o fa tasi lo fa vale valea ma lo toleanga se tu lo ia vole se fo kas ia uile o le me fa tai viele tu o rua mtato uma le usa molio ia mai la tu uma lo man lo se fina o pe walta tu ma le tato fina nga mo le amiton tai tato por kalama ia o tu lo mo fo mato lo to tele ma lo se fina o pe le a fo me o e fenga palo kala ki kula mai o tato te pole pe tato vale lo nga yo ile man le tu me uma tato te va ai le fa solo mai ya mene Ioi. Ia le vanoa e mai le tu na o se konea. Konea le se me tu ya. Tato vai me o I tangata ni. Ioi. Ai fa ftai tele lava to le forma in ul ne fiafi. Ba do. Tato felo ai pea. Te loa le wa. Ai o tele.
Ya, te loa i tu walta to maftanga i lau whiunga hero. Ya, mātou e whamori atu whoile ngā whaaftai. Ya, ele ngata i lau tā pena i le aso o seo tua a, e mātou te le tauivi atu e le a mātou te whawai atu. Tā penanga, waman tā penga aia i lau whiunga hero. Ya, wafu i aso te tele e whapenei. Ya, ai, wale tu ua lava le tūlanga. I lo manatu mai le atunu. E ai atonu an lava e kena ngona ina lava. Le mawhatia o le atunu. Le ngata tūlanga pangatia. Ia fuwo o iaia. Ia oe ma le ainga mes foi usumu tu whawhine le walau pa ia le atua. Ia ai le ai ma whai lava na e sau e te tali atu le atunu. O sai. Ia o le a foi a mai a le tūlanga. Ia al mele ilo mai ai o lo tā pena le atua. E lau tō wha la pule. Tu lau o tau lava ia, lau suafa matai, ia ono tu langa le mato fia wa o mai. Sa tō te le lava le whiri ma te apolo, ai longa te o mai. Ia alea lava e tā pena le tua. E pe tasi pe lua so saunoanga mo sau fitalainga, wa lava le ai mato. On mato vava ai atu, e le eia ma se meo sui al tātou maftanga. Ia, le wha apopo atuai, o le fo ia mato te ti ngā wha atasi ma lau a whiunga le hero, ia e tūlanga fo iai, ia te loa manuia malanga to ina. O lea nei me umalawa, o lewa fuin tā pena na malanga sā. Ia wā fuila na whelua iai morona ri o Yesu Keriso. Ia le parataiso pe o tātou au whātua. Ia tūlanga ne na, mo le fuil whawhetai a mani e tu foi. Wā te loa nei mea, e re whai ngōwhia, ia lalawa pala aila audi e laku rungo le observa. Ia me sa le newsline, wale newsline, pe o newsline na le lo wana mpauana ya mato mo le fo i o fesili kamo pio e le ka ya fo ka mikel vai bom e aru sa o la vai e le tangata ya le na mo manato ita ya e fa ya uma fo tamboli fo ai no me se fo tato maftanga mo moli atuale fa tai e fo le vi inga le tu ya manuia ta penanga wale asocio to lo fatele atu mo oe ia me se foi Sharon man no foalo me foi uso mutu fa fino no malanga atu ia ta pena fa atasi me le tua ia mo se Sofia ia me se foi ta po inga tu foi el moto Samoa ia fai uma to leo ia uma no leo wala wala fudi ia uma ni sile pi uma ni moto Samoa vi inga le tua fia va ai foi le tu no ia se sa fai tasi tu dunga le Opera House. Ia se fetau i matangata nei. Ia pio le talatu na ai pa uma marta to pokalapi se me te fi sa no ino. Ia. Sa no ia. Aftai ko le fo mai no le ai mo ilava le tulanga wo mai ia ai o tatou ia wola le fautanga ma fatu tu le tua. Mo ia le wala ma le tatou. Wale fautatu fo i maftanga ma lola. Dola atali man fi fianga tu mau ai pe tato le to fo il palpala to tato nga ile tua ya on me taua fa stai le tua o tele rona lo falta ma o tama ya to al masina ya novembro no marzo fitto sang ya wa lava max soiron soifua ola fia alu fia ya vi le tua lona lo fa mo na nga le ya fa stai fo mo tato no le mfantu o tato nga luenga dai da ele me fai tu olsta tu fina nga elanga e awangi le fa ia ma so ina ia ma fo fonga la so ia la to fa la Yesu ele asa me tupu oi e se me tupu le e tangata lo ola tatu lo ola fa tu tele foi me tatu te ui ai ma tatu tosto foi nei tatu ia langa o tili atu le tele o va venga na fa ele tu tatu ola lo me tupu mai mai le tai ona la ona fa vai pe fo I mene e ai atile na mano lo si fina o pe ai o longa yo ile nga le tua o le o tal fitau tonu al tai mine e ma mea yo tu le mai e o tau lo ma wala e tatu te o lo ma wia sisio fa tu la fono ina ia mo tu ai nei me tau na mau o tau lo na ave tu la fono o tau na fa muta me nei fai mo ide tau ya le nga fa tai fo ya te o lua lo to tele ya me se la to mo o la no ina le tato por kalama ma se foi le o so ya morio ya mai la to o ma so son mai ya fa tai fa malo
sila le tua me o mai le au le tua se me to tele pe to ti au me o ye le me tonu mal fa maoni fa ftai foi mo fa mai se o fa ma fana fa malo si au ia fa ftai tele ia te olua ia ai o tele ia fia fa manuia foi le so fu so to olua tai au ia lo nas fa nau ia e fa manuia fa ftai tasi nei tangata o lo o ftai ia i pe mfa tampu pu nga malu tau ona o lo utula i mai le malo ma me lo a faina ya mo lo ai ya vi ia le tu no lo tele ona ona sai ia no na ro fa foi ia fa maun ia e tu malo si lava e tamo fa ngol nei fa mo le fefe le so mo ia e fa stai tele foi so to rum sa fa nau ia ma se ia lo na so fuata o lia mar fia te fa popo ni sta usanga steli ia o tangata sa ria mo ngā luenga maso fa pe nei to le forma inu ele fa ngo fie me nei fa ngai mato au ami o ku le o langai ai o te lo fa ia ila to ni ia fa tai loto tele male o sa o ai pe ia o tal e pe ia o tato vala wina nei ia tato sa wala va me o mai fa sanga mai ia ma lu tau tu le mai mala pisi tu mai vane lava fa fonga mai ia me umana le ngalu ai tato ono sai a fina o pe a wale tato o no umar tato valawina ia ia ma ni tele ni me la valea pinale hero ia vale a fina de taele as fa na share it na ia au ana nei lo as fa na nei la sufito tema ia lo as fa na wa atoa nei la o limas fu mo leiva tausanga limas fu mo leiva tausanga lo as fa lo fai malo ke de wa kusi me disia di ide dung me tole fo you are my number one ia fa manuele tu e lo fitful ia o fa ia vole lei o ka lo kul valo fa ki adu ia valo fa manuele mai ele ia fa manuele tele le as fa na wa sharing mo le so taiao ia te doa ia ole a ka fa no piang le so dua e ko ona tato ve de ska pokane ia ka ve le as fa na lo tua ia fa me o so nuanga tato malu do ai tato pokane le ai la ia amanuia ho le tue e la ufiona fa sina lo sui fu ia na fa ia le tua mo aso fa peni ia ta le ni mutura ia le ai le tau sel wat talo ai fo ai le malosi ia manista usanga stele i tato fina ngo tu lai mai nei e fa manuia le tua lo sui fu ia mau lo malosi ia war tato por kalama ia mo se vol tau tu ina le tua so se fau mo se se wainga tai tele lava to le foa ele fiafi ia fo ai pele fi tele ya toi ia talo ho ya inu ia to anga fa fi oi ia manu ia tele ka to por kalama ia mas foi la tali ya mike ia male fa fo anga le fiafi ia fa tai tele lava ia manu ia tele nei po ia le lo fo le tua so foi ia lo fiona hero Wono minute o te ai nei le tu la iva I sini au Italia. Tato po kalame na male a fionga hero. Te le tai whauare. Ale vaenga le ua whaalawe lave mai tato po kalame. Ia wha malulu atu fo I te lo whaafsili. Na wato whaafonga atu I le saunoanga le hero. Ia o lea ua ave I le tu la fono. Lono winga. E matuale I lo ala le hero lea kamai kiki le pango ka nga o ye ngo ya sam me le kele fesili nga o mau ke lo au fasa e nga fesili ya penga ave se fanga penga I se me ala ko wala la me ye fuama o fesili ala uri kari kongu pe o ko ya sam la uri ya ole nga o sa ngo mele hero ya le wa ave tu la fono no winga ele lo ele hero ya la pis ya me yo te fataya finale NU ya la pule ya longa nganga le o menunga tato maftanga le te vai tu nunga mato senga pi ni mato ni mato manu so bali ya le tu vai tu ne dia de leia pui ngal mato senga ya tu ale leia pui ngal mato senga NU o le sau ar tanga tanga se sele tu le sau e fa o mai ai ya avel vado ya pe fu ila ole me maka I fale lele o te alta masoi ma lo si di kaukala I kiki
I au makara pingi makosepua. Oi sole. Ia ere mora mak fasengan folding apa pena inu. Ia mai se pese mo le toelo faanga i le fionga le hero. Sai fo i matato po kalami nei po. Ia me se fo i le ono sa i paanga uman Maota Samoa o Viiga le Atua. Samoa ile polonga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoaeheta pipi Natalio pua puanga ile taufa afuluina lema ao Sofia faiva oletai tuila malie malo, malie o afa afetai. No soi fua tau tua mo Samoa uelo alo atau sanga. O e ole toe iuta ia upu faio Samoa maile amatanga. E wila va inifita, uava e manua ile no foa mama upea olango ole awa ole atuana teta itaina eino alava ole tauta ipoto ia solo uloua etawi maile langi lo uso ifua tautua le heita pipi alo ia yo faiva Tamali wa emasani ya ilava ia tasio le roto mafaamu amua peale atua ole a upengana ete taua I ole taua omoli atule faafetai imini sita ele taufa ailo aina awa engangana ongaluenga teleatina ese uamanuiai Samoa watumapu aita ua imotu uma ole Pasifika suifa ipule uma ole heita pipi Saotau moselumana imanuia ele papu asenatau oloto afu ile palapala esila maile atua iloto tautinga Samoa tula imai se itato tali sapai manuia oio lima awale melea aevi ia ile matai lo finanga lo fa atau sala ya mali ese ito ese usila sila le heita pipi eta utailo tatosa le heita pipi alo ia yo faiva ia
ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tapipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua Malo lava ia whaalua keaula mo le sa pea foi elva ai toi lolo malo le sa mai le malo sa tātou atunu va iau ma va welese ia malo ia al totele ia o lea lava ai pisa lava i lunga o le tātou apio fōringa ia ai malo whaafitai na wasfunu ma le 5 minute wa te ai le itu la i vai sini au sitalia taduai le wa mafuta mai le ata noa te sa i lunga o le tātou afitosi le nganga whaalohano whawhiloa i lau awhionga le ata noa te sa Crichton ma lo lava le soifua manuia ma lo fo ile ono sa i nei tū lao le tae au ia te otou ata noa ia e whamena fo i ono whatalo whatu i le nei vaenga o le fiafi lau sunga o nu ia e tēnā ne fo i lau awhionga to le afoa le sunga ia mai ia e mese fo i le peia maurunga ia o le au whaafonga mai le nei vaenga o le pō i nai o tātou tamama tina mātutua ia le ngata i le i o tupu mai o le tātou o tunu ia whaletua matausi sa oao ia malosi o le tātou o tunu i so sa tafa o le nei ke lope ia mātou te whatalo whātu mai sa mo nei ia i le nefo i vaenga o le taeao ia e tonu ia wa whaamani no fo ia le whaafonga mai le tātou o tunu i le nei vaenga o le fiafi au nanga lau sunga ai no ula o fionga to le fo ia malo la vale o no sa i le nei fo i teimi o le fiafi ma le nei fo i po i sa mo nei ia mi se fo ia te o tō nai nei vaenga o le fiafi ai no to le fo malo la vale au ona tai le tau tua i le nei vaenga o le po Malo foi le sa noa tata noa te sa ia danga ngai ia fa malo tu lava e le ama o mai u ne mate nofo ia pe o lava ia le ate alu yo i finale o le Maota le te sili ia sau i le pea e melo o fio el te sa ia koe alu yo i lo Maota ia ona le ia ona tatu ina lava ia fa pena fo le tunu e ui lava na lewa le pōi Samoa ma nei whai amatou e whatari tali atu lava la te iloa le lei e sena lofa o lato ia lawa whionga le atatanoa te sa ia o lato a lofa ia to e le whai mai atanoa ia mai lo tato tala fau ia lofa atu a lewa le pōi Samoa ia pe atu sa masofina ngalo pe ia ma nei e hoi nā tonu whakaia ko le afoa ia ma nei fo na tonu ala to ka fonga mai lo i nai tātou telefou faintu fantasia ia wa foi le nei vaenga o le tātou porkalame ma nei foi taeao ia o tātou telefou ia o le nei foi taeao ia e au ina tu lea ia i le lango mai i le sunga ia Mitty Edwards ma o nalo i Melepone i au Satalia Paula Banks Masina Lay Burton i Christchurch i New Zealand fangu la misa in Melepone au Satalia ma le fionga ia walai Felice Ioane mo nalo i Honolulu i Hawaii. Ua whaatonu ina nei le whaamisnonga o whanua masuafa whaamisnonga o tāosanga le tō wha au tanga vaia upa e toi fo ilo nā fioanga le ana whaatula i seina mai ai ona o le fia o ali ima whaipule i le fesili ngia so ma le tuu fesili peo au tanga vaia upa i whono tanga le noo i le whaonga ina o seleni ma le fausia ina o ofisa e wha mautu iai le ofisa o le poloketi ta miliona tā la
ale tu malo palota o le fionga ia au tanga vaia na whaatasi malana whanau ina ua whaia le whai unga le fionga ma sa ave ai loa ia le mataupu i le whaamasinonga mō sona i loilonga ma le whai unga. E manatu nisi o mtai o le fionga o whale hasi ui le tu malo ana lofi numele lua o le leo ngana ai o le lato whaipule le fionga ia whasola ai a pulu tuinga mala i le whamatui nā tu o le lato miliona kāla o le poroketi mō le ati na e o le itu malo e o mai nei e pe o mai fo i mea so e le ia i lava se peilo i ngā le itu malo o le di whaipule e whaamala mala mai le pe whaasoa ina o le seleni mō ati na e le itu malo e tali tonu foi ia telefou sa tau mawhai se whono tanga le fioanga e whaatala no ai ia le matau petai e li io o na ua whaataunuina na whaataunuina ia le whono ma o lo fuafua e toe usuia le whono tanga i se teimia lo toe mamao o lo tuli pea lava se isi fo i tūlanga whapea i se isi fo i whaipule o le whatuatua i le tua Samoa tasi e talitonu fo i le tū malo o uma fo i ona tala i tua e le whaipule i le seleni mo le atina e ai o lea ua tau whailo na whaleolo i pia ia ai le itoe o i le tū malo e whaamala mai nai i le whaasoina o le nātou seleni o ia mataupu e lua ua tau o na ave le tū la pono e nuu mai tū malo le anga o tupe whaitele nei a le atunu e te tau o na awhia iai le malo e whaatontonu le lei ia lona whaavonga ina ma le whaavasenga ina i se talo sanga telefo ma se tati foi o risi nia i le mataupu tau i le whaonga ina o tupe whaitele a le tunu na ia sauno ai e ta tau o na whaamauti noa e le malo o malu pui a le aveina o tupe a le malo ina ia mauti noa a whaasoa a tawina ia ave le au pa inga e mana o mia ma ia whaali ai foi e ta tau o na o se komiti ma seini to tolu pe to fa e saonga le mo ai fo ila ma le seleni ai le to tasi na sainia fa le le mtanga wenga le malo ai inga sa o ma tala fiangai ia lona ave le itua o seleni itua ale tunu e to tolu ni ali i fa matua tangata sa tu la i le fa unga le vai aso i mo lianga fa so tu la pono i se teini titi e na o le iwa tausanga le matua e tali tonu leo o le nei anga sala sa fa tino e i la tau nei i lea teini titi na mataina lea i le tausanga i lua afe se furu se i o ane lava i le tausanga i lua afe se furu ma le tonu o i la tau o lo moria o ni te mafa amatua tangata e tolua ma le atali e tolu se furu tausanga le matua o seisi fo i po se grandson a seisi ta mamatua whaalia e leo o me o le tausanga nei na whatoa a whaudu atua i le tangi e whaatitau i le amataupu o lo te ena e nei ta maa e tōlua o la ua mōrianga au le vitalevou o lo tālia le whaamisinonga i sana loia e tūla i moia o le masina o mati o le lua pe lua wha o le amatai o na ilo e le fionga ia ni va matatua tanganoa ia le amataupu o hasala ina nei e le whaamisinonga whai tūmalo le tumaitai o tau whengau iai pōra ia o le fioanga o vavau ma mala e malu lona tau whaasaseina o ni tiwisi na malanga mai papo e asia mai Samoa ma ia pepero inai ia tangata tuisi o ia e whainga duanga i le whaitali malo le sea breeze ma o ia na duate whatali ma momori na uai i le whaitali malo e mas e se pulu tonu masina fa pali pui nai e le fionga ania va mata tua tangaloa ai fa to a mata ona tudi no fa salanga
I le aso sfuru lima o ke topa o le tausanga nei, se ia ora lea tamaitai i lana pepe o roo ia tau aveina i le temi nei. Na whato a mata leo na turi lana whasalanga o le nei a tau na tula i mai i le tausanga i lua fisa furuiva. A o toa sea mai e le tunu le li pule o le sea breeze malona pale tua sa iai na niti soli tu la pono pia le akamaitai a o toe sere li pule malona palitua ma o nei soli tu la pono o lo tau whaasese na pia whaatasi ma le soli ngā tu la pono lea ua mōli ai nei ia le akamaitai ma ua whaasalai nei. Tala whaaiu manu malo le manu Samoa i lana tālonga ma le aua Chile i le vaveao nei i ai whaasutasi le manu Samoa ai se furu ai o Chile e a fiai ma le se furu wha ai a le susunga e a Christian lea li whano se alo Samoa mai au se tālia o ai o le tālonga i le apa mua e se furu iwa Samoa i le se furu o Chile o le urua i tālonga le nei a le manu Samoa o ana tālonga uma mo le ipo le langi rua pelua tonu. Lea o lo o whātauina nei i le lau mua palani i Paris a o whanga solo pea le tālonga o le ipu o le lalolangi o nei tausanga. O tātou tala nau tū whātasia wa fo i le whāponga mai i Samoa i le nei whaenga o le ko tai le whāponga mai tātou toi wheiloa i se whāponga o telefo i le asolua o lo ilu matu ai i minguia lawa whai ngā mano ronga o le nei po ia me se foi i le ala whai ma le ala usu foi i whi au mga luenga o le nei foi wā i aso ua atato o iai whaso i foi ia Malo whaftai lawa fionga le ata noa te sa Crichton mo tātou talafo o le nei fiafi ia whamalo whaftai mo le longo pui ali ina le mamalo le atunuu i mea o te tupu le atupu tau te tupu i maisi o tātou atunuu whaperepele o Samoa tau iena i anga le leile atua maua pea lo soifua malolo ina ata noa te sa tātou te mafutai a wale longo pui ali ina o le mamalo le atunuu i talafo mai Samoa ia manuia fo i whainga malolonga nei po i lawa fionga mane whalitua male no fuahalo tātou toi whiloa i tātou po kalami le asolua ia matatala mai ai fo i so tāo fin mata upu wa alu le ia fiafi o mātou i mata upu le mori mau pepelo al pangta ia o tali tonu ai to atele le mamalo le atu no ia ai ata noa pe i se sime te toi fia sau noa ia ai tātou toi wheiloa ia i le sa ata noa o i le aso lua ata noa ia whaftai lava ai no ule ne hoi vaenga o le fiafi ai ua mai atu ia lau poi pito la au le nei vaenga o le po ia uo mai hoi le teimi tātou te whama vai ai ia moonga na watu ia tālusia ia mau se malo longa to file mo i le nei foi po tātou toi whenua i le langi e mama ma le soi fua maua ia i le porkalame i le tae ao o le aso lua o le vai so nei ai mo ma to le fo ia manu te leina fufuanga o tutoi o le nei o fiafi ma le pa umaina o le tātou porkalame tātou toi whenua i se te mio i luma ia i le nei foi po tāna sanga tu ia te o isi upu le tāna te ngai lau ka ponga mai Samoa lafo inu ule ai ngā. Ai mu te leina le tātou tunu i le rei vai ngol. O, pa soifua ia. Soifua ia ata no te sa. Ia, le manua le atunu o tātou po kalame nā mo nei po. Ina ua tula i mai tātou taimi. Luas fu malfitu minu te o te aile i tula iwa. I sini au se tālia, whamalulu fo i le whaafonga anga Samoa, a whai fo i wai e se ngana ua le tauta mali i lau whaafonga mai, whale o le atua lo whina ngaloe, ma ngalo ai le au au nanga le maut Samoa vi ingo le atua, ia e ringi a ngelu fo i ia le maut Samoa fo i. Ia e whamalulu atu lava i lau whaafonga anga. Manuia whai ngā malulu ngon nei po. Tātou toi wheilua i tātou pokalame le. Ma leifua mai i le tae ao le aso lua. Pe apu le alofa le atu e momoli atu i autou soifua. Maso mātou wola.
Ia ai manuia whai ngā malolonga, mai le Maota Samoa Viiga o le atua I sini o se talia.